O te whaatala whātu le nganga whaaloalo i le maleifo mai o le atinuu. I whanunga mātango fie wa tātou le mai ai le nei aso fau. O le aso lua le nei, o le aso sefulu ma le wha o le māsino te sema lua afe lua sefulu ma le tasi. Tā lofa lava o le siufonga le nei o le laumua e Wellingtone. Le fo watoe amtalia lana tautua o le nei aso. Ai alo maia i le tātou sauninga lotu o le nei tai au. O le a taita ia lea le sunga i le whaafengainga. Pasta Isaako Siusta, le kalesia whaapoptonga a le atua, sa moa i taua, usimaia le whaafonga. Le sua foi Yesu Kiriso lo tātou wali whaola. O te toi whaatalo whātua i fōi le nei tae au. Ala whai mai ala ia i whanunga le lei mai le atua so i fua. O le wana lima taita ina lo tātou wola i le nei tae au fōu. E whasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo ufisoa soani. O lo ufisoa soani mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. O le a tātou ti tālo. Lo mātou o tua sirisiri e se. Wa fia tele o mātou loto le ali ie. Ina wa mawhai o na mātou to e ala whai mai le ali ie i se tae au fou. Se tae au whaamanuianga o se aso fou e whao popo i le soifua ma le ola o lau whanau i so se atunu, so se ngangana i so se lanu. Whapea foi le tapua inga au auna. Inga ngana ese lo mātou matai. Whamanuia mai la wo fio i ate i mātou le nei tae au. Mātou titu inatu fo i la wo fio lo vi inga. Ile nei aso lo mātou watua. La mātou talo lea li ie. E awala i le whātua tua i le suafa o Yesu Kiriso lo ta mātou wali i malo mātou whaola. Wa mātou talo atua i nei. Amene. Ma meni. Le atatu vi atu i le atua ilo na vi inga wa saunia.
mo nga o ta whafonga mai ai nisi o a fionga pa ia lo tātou watua. O le au whaita wina. Tu se mātai o lona mata upu e lua sifulu. Whai upu e lua sifulu marwha se ia o le lua sifulu marwalu. O te whaita wina. Whafonga. Wa whalongo ai le tō sifulu. O na ti ngā i lea o lātou loto i lea uso e tō lua. A ua wala au atu Yesu ia te i lātou ua whape atu lea o ia. Wa o tō iloa o ali o nu ese. Wa li tai i lātou. O e ua sili foi. Ua pule ia te i lātou. Ai le whapea o tō. O se fia sili ia te o tō. Ia whai o ia mā o tō au auna. O se fia mua mua foi o ia te o tō. Ia whai o ia mā o tō tautua. E pei o le atali o le tangata. E le isau ia ina ia au na mai tangata ia te ia. A ia au na atu ia. Ma fua ina atu lo na ola. E whai matongi ola. E sui ia i tangata i tō tele. Tātou te whaftai i le atua soi fua. Ina ua manatu mai ma a fio mai ma na saunia le whaolatanga mo i tātou. E ui lava o ia na whaia i tātou ilo na whātusa pa ia. O ia foi o le tupu ma le ali o ali. Awa a fio mai o ia e whaia se whātaita inga le lei mo i tātou le lalolangi atoa. O e ua saunia mo le ola e whawavau. O le olanga au auna. A o e sauni foi o tiute mo whaiva e masania i le aso ma le aso. I le alofa ma le anga le lei o lo tātou watua. Ia whai tā ua matangata au auna. E peilava o le soifuanga o lo tātou watunu. Tulou. Whamangalo se leo po se upo e sala i le ngangana. Tātou e apo mamalu. E apo i pule. Tātou te fia mua i mea uma. Ai tātou te le fia ola au auna. O le upo sa moa, le tātou ngangana ua whaangangana i nai i tātou e le atua. O le ala i le pule o le tautua. A o lea ua soa ni mai le anganga o le atua ia te i tātou. Lo watu nu ue ma e malama i la tātou ngangana. Ia whai tā ua matangata au auna. Ai fia mawalunga i le malo le atua. Whai oe ma au auna i tangata umalawa. Mai lava i le tamaititi se ia o i se silo na matua. E te tau lava o na whai tātou ma au auna. E pei foi o le finangalo le atua na ia whetalai mai ai. A le pei tātou o tamaiti. Tātou te le maua foi lona manuia i le ola e whaavavau. E tā ua la le o langa au auna. A e sauni atu i ngā luenga mau whaiva e masani ai. A tonu e le iai le pule i so staimi. E le iai lo taitai. E le iai lo matai. A tu umaira ngā luenga tātou te ngā lulue ai. Tātou whaia male wha maoni. Whaia male ato atoa. Whai mo tātou loto ato atoa. O i tātou lava o tangata au auna. Wa tuina mai a te tātou. Le ngā luenga tātou te whaia. Anga le leile atua. Fesoa ni atu lo na nganga paia. A mai alo na finangalo e tuina i tonu o tātou loto. Ina ia tātou iloa o na pūlea o tātou loto. Ia tātou iloa whai o tātou tiute male wha maoni. O tātou o langa o i tātou o tangata tautua. I whale whai ngā luenga. O pisinisi, o whea lava ngā luenga wa tō whiai i tātou. Anga lele i atu le atua masanga whamanui atu. Whamanuia foi le atua i tāpua inga. Ana au na mo lātou wharetua i so se whata whai taulanga. Ta mātua tina mātua au na mālolo mo lātou wharetua. Ia anga lele i atu lo tātou watua sirisiri ese. Ia sanga whamanuia i au whai walo whirima i le nei tai au. Fesoasoani atu lo na nganga pa ia lo tātou fesoasoani. Tātou te tauto o lua, ma ia tātou te mauai,
lona file mu. Ia alofangia i le atua, ia sanga whaamanuia i la o tō whaafunganga, matiu te whai le ne yaso, o le atatou te talo. Momori atu le anganga whaaftai tele ia te oelo mātou watua. I whaataita inga le lei, ia la fua ua umona e whaata oto le ali ie mai au malelenga ola mau feta la inga mamana. E tatau ona ola ai le tangata na e whaia i lo lava whaatusa. Na e a fio mai le ali ie, na e tu ua lo no fuali. Na e tu ua le ali ie, o laua fionga o le tupu o tupu ma le ali i o ali. O le sili sili ese, o sili sili ese. O le faipule o faipule. A wai e fio mai ma wai e whaia le ngā ruenga le au auna. Wai e whaasili le tangata na e whaia le ali ie. A wai e whaasino mai a te mātou. Le awala e te tau o na mātou wola ai. Le a sauni foi le ali ie lau whanau le nei aso. O au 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 na tama, o au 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 na tina, o au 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 na tama le ali ie. E whaia ngā ruenga e masan iai. Le tūlanga o le tiu te le ali ie o le tangata tautua. Le tangata au auna. Whamanuia e lau o fio le ali ie. Ngā ruenga uma o le afaf. Fea ngai malau whanau le whitangofi o lātou lima le ali ie. Le sāwavari o lātou vai. Anga le leila o fio mai lavea ina. Pui pui alo lātou soifua mo lo lātou wola lo mātou tua. Tāpua inga au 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 nei so se fata whaitaulanga. Whamanuia e lau o fio lo mātou tua. Sanga whamanuia pēa le atua ele nei ofisa whasalalau. Iona tai ulu le ali ia iona tofi. Maona tūlanga tofi lo mātou matai. Ia iai pēa lo wanga le lei. Whamanuia le atuae. Ma iai pēa lau whaunga le atuae. I mea lo whaleo tele ina ai le li ie. Polo kalame a wā le li ie. Se manuia o mātou tangata lo mātou utua. Le ngata i le atuae so se whata whaitaulanga o lo whawhalele maluai au auna le atuae. Anga le lei fo i lea lava whaunga ma lea lava mana. Fe soa soa ni atu ia te i mātou tai tō tasi i lea tuai. La mātou te tālo i lau fio ai o mana o mia lau soa soani. Lau wha malo longa lo mātou utua. O lo soi fua oe o lo fia fio ai so se mea. Pa iatu pa iane pa ifo lea li ie. O e foi ua maua i whanoa noanga. O na le maanga mariu maleoti lo mātou utua. Lau wha mawhana whananga e mawhana whanai le atuai. E ave sei nai le au pōng sā. Ai whātu mawina le fia fia le atuai. A wā o le taunu unga leo lo mātou wola i le tino. A o lo o iai lo mātou wha moe moe. O le ola e whawawau. Saunia pēa i mātou i so staimi. I lea lava malanga o lo sau leali ie. E le leile o mai lo mātou atua. A ua mātou whaia lo finangaro ma mātou taria o Yesu Keriso. E whai mali i ma whaula. Nofo tupu la i o la ua fio i o mātou loto. O lo nofo ali i lea e whawawau. Whamanuia lo nu o Israelu malana whainga malo. Whamanuia o tangata nu lau tele leali ie. Tai o malo uma leali ie. Anga lelei mai whamanuia lo mātou atua. Tai o e kale sia ese lo mātou matai. Ko miti whafoe o mtanga alwenga. Anga lelei o e lo mātou atua. Mai whamanuia lo mātou matai. La mātou talo lea o whiangai fo i lau whanau leli ie. A mātou whanau ma a onga whai ungo le nei. Kuata lo mātou atua. Anga lele iatu le whanau lo mātou atua. Fua i le poto mane malama mai lau fio. Maua fo i le ola matau lo mātou atua. E whai ai i lātou malumana i lele ie. O ainga, o fio anga, whapea fo i lau ngā luenga. Wa e whiriwhiria mai wala awina i mātou tai tō tasi. Le ala mātou te talo lele ie. Tu mawatu ia te oele atua le tamā. Le alo, male anganga paia. O lovi inga e whawavau lava. Amene, ma amene. Ia whamanui atu le atua ono Yesu. Amene.
O le tātou sauni ngā lotu le nae pe o na whaafonga i le tātou tunu na sauni lea e le sunga i le whaafengainga Pastor Isaako Sister o le kalesia whaapoptonga a le atua Samoa i tau e Wellington. Ia mo le atua le whaaftei lava i lau sunga i le whaafengainga. Ia e tusai o le tātou sauni ngā lotu mo le upu wholo nei tai au. Ia e tō matau ina i fōilanga i ato le atunu i ngā luenga mawhai walo filim mo le nei aso. Mātou whaamni atu ia fuafuanga mga luenga o le awhenga iai whaaftei tele lava. Luas furu minuto te ai nei le tulai fitu o le sifonga la mue Wellington, ia la watu le viingo le atua, ia ona whanga solo i leo le tātou polkalame o le nei tai ao. Kia ora, good morning, tālofa lava. Fofonga o le laumua Tana e ai
Ata o le taia, si ufofona o le laumua, aso ngafua, i le aso foraile, i le fitu i le taia, ata o le taia. Oi, pokalame le ata le tai ao, ia ma le nei fo ia so fo ia le tua i lo to so i fu ma so mata wola
ia awa fo le tatou maftanga le yaso e ala mai le tautua le sifonga le mua ia mo le yaso to fa talo fa to le tatou tunu mo le fa fonga la to fo o mama to fo ona fa longo mai le tatou wala leo le frequency le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa pe fo i lunga le tatou app le Samo Capital Radio app ia fa talo fo i tatou pa anga yo mafuta mai le taimi i lunga le tatou Facebook mo lunga le tatou YouTube ia la fo wa ngalu atu mo le uso le tanga sila ia fa before ile uso ya mari fa valu ia wala fo ile tautuina no tatou tunu ule nei aso ia la mai le tautua se fonga la mo tala watu sila malo resu malo tasile le fa toto le taya o matungu fi fa talo fo sunga ya mari le fo tatou ngalu ia malo le on sa malo fo ile uso mai le taya no a mata ia mo ni fa tai o we la le man le aso se fa tai tu fa fo wina lo malosi malo me tanga fo le lotu le taya ia e fo le saufi e fil nga luenga e vai fo la le la mo le mo le fo linga ma e te vai e tatou woto mana tua taya o fo ie le tatou Samoa e tatou sua e fa puso taya le sa ia pi ata usu fo le taya po tal falva veo ta ne le e foi le fa puro sua vai tale di male va veo e na pe le ta fa el va veo fa penalti ti fa mai le taya pila na ta fa va veo ti mu ya malo la vale ta tonu e fa pena foi male fu mai o tato le taya ma to fi e fa talo fa toi le o fa ngal to fi le tu fe o yo tala le ya lo fa fatul ia fa le malu so fa ta fa taulang ya malo so fu manuia malo fo ile langi matafi fa ta lo fo ile pa ia malo tatu ta mountain ma tu to si angol tatu tunu ya le fo wa fa mai ma fa nu le ne tao ya malo lava le so fu manuia ya te to ya le lo tatu tunu le fo fu e fa ya tu tau fa un fa anga ruanga pe ona ya i tono company fa nga ruanga le malo ya ile ne fo fa un tau sanga ya malo lava le tau atai malo fa to malo on sai ya fa talo fa fo ile lo tato tunu la to le na fam fe am nga ruanga tau le ainga mai se fo ta pena ino fa nau ya se o la fa tato fa nau malo le on sa malo le tau ivi ya natu ya le wa to winu ma fa e ina lo to fai ya mai lava la matanga tau sanga se o mai fo ile nei fa iunga ya fa talo fa pem tapo ya tu mo longo atu le si fongo lo mo tasi on tes maltasi lungo Facebook ma lungo YouTube ya mai se tatu app talo fa lava malo wa tai ia fa talo fa fo ina ia inga fo ile nei fo ta yao ia wala mai fa mai fo ia awa ia fo intala fa no ia ni fo o pele ia inga wa wala fo ia tu fo ma tanga leo langa nei ono ma tanga ia ala malimo le oti malanga malimo le oti melea ia e mo ila fo le tatu program o le fia mo le ata le ta yao a mata inga luenga o le aso mo le aso ia le fai fo ona tu o le mato fa malo si atu ia male fa ma fanatu le tau tu nei ia ainga foi ia wa fa no ona o te to ese foi inisio ainga ia we pele ia te to ia ai el manatu ia o manuia uma le tata wa tinu la to foi o mafuta mai le nei taimi ia la le tau tu si fonga le mua ia ma lo so fo mio ma lo foi lange ma la to foi wa ia tu nga luenga le nei ta yao ia so se nga luenga lava le nga te tonu ni sila nei ia fa pe foi so se tinu o la lange ia tata o amata fia o le ana amata le tata tau tu le sauninga lotu ia lona winga fa pen tatu lotu tai au ia lona winga tau ona amata le le ia le tatu anga luenga ia il fia le nei aso ia e misi foi ia le mafuta ai matanga tono fa fainga luenga iuso anga lue ia o fela foi singa luenga o fa timu la foi le tau la mone Wellington ia le naturo sa ngale munu la wala fa auto le lau ta vale tau no mala manuia amata fia nga luenga ia matatu mafuta fia le nei aso ia le tau tuar si fonga le mua ia o le wa e ta ul vai nga le wa fa mausul tato tunu ngalwen ia o le nei temi tonu fa ngalwen pe le ta pena ia tonu fa ngalwen tal no tu si ia o ani fo ngal Christmas ma to san fo ia fa pena tal no anga ma fo le ma fa sua inga lo fa temi nei tonu fa ngalwen ia ai o le tu la lo ai al tato li tio pe o nei ta lungo le wala ma se ia le tu langa pe o nei fa inga ta vale ia e le mania se vai nga fa pe o le tupu mo se fa lave ia toyo ia i foi le tono lo to fa le ainga ale alo atu ia sfefia ia le foi tato te fa saoni mta pe fa longo po le ase fina ngalo le palmia
po le ale tūlanga o iei tatalaina o tātou le aso atai au. Ia po le ale tūlanga iei au kilani pe alu le lanu mumu pe tu mau pe le lanu mumu pe le alu lanu mori le tātou te iei. Ia me se fo yo tali ni tātou malo whinga solo i me au kilani, ia me se fo kale stik. Ia, mai le tau tue whea wa pesit wha mai. Ia, ia, malo, a taili wha maa whata mai le atinu, ia, o la atali tātou pese lea, ia o pese la fo o kisimasi, toi pauhani o le vai aso mle vasa fo, tātou le toi whaalong fo le ia i pese o kisimasi. Ia, ai o le o toi luas futasi minute, o na tā lea o le tū lai valu.
Kalova tai o le sio Maria le sunga ya tau fifa Sofia le tama sava ina mpese Krismasi ina uto se fulma 50 minuti ona ta leo le valu tala le tau mo ta tau Wellington mai tau watu le tulanga bara ile tau ta tau le yaso e faila vasti munga malosi ia ti munga inisio taimi ia fa pena fo ile aso ata yao e ti munga la fo ta tau Wellington ia ole mai tau watu ia fa pena fo ia le au telenga o New Zealand ato le yaso o le tele lava vaenga o le atunu le nei o le a uruai ti munga ma mafa fo ti munga i le so ma le aso atai au fa solo tu po le motu i saute e pe o le na pito lava i lalo le motu i saute le ma ya to le ale ava il mata le le so i tanine in makakolo ia ai ti munga la ia Christete le au o Christete ia on le sone le fa mawina ti au fo le ti munga le yaso fa solo tu pia tata o tinu e papa fa tili ne yaso le tata o tinu luas furfa le mafana fana o le vela le fa mawina i luas furma le valu o suva fiti e papa fa tili le so luas furu lima le mafana fana o le vela le fa mawina i tolu se fulu o ro tonga i Cook Island e langi le leile ne yaso luas furu ono le mafana fana o le vela le fa mawina e luas fulu ma le fitu ia ole pe ona ta ua le o telenga le talo le tau ni sila le ne yaso ia amata tu lava le motu i matu nei e faila vasi te telo ti munga le ne yaso ia ole a lolo vai fo inisio vaenga le ne tinu fa pe fo le motu i saute ole angoto i fo la le fiafia na nei i le toe valu minute le tu laiva i le fiafia na nei o so ele ole la le taiao i le luas furu minute toe luas furu minute le tu laiono le taiao o le malu lu le ea i Wellington se fulma le fa o polurua se fulma le ono apa hat se fulma le lima se fulma le ono ia lower hat Wainui mata se fulma le lima, Wellington nai whamawina se fulma le wha. O le mawhana whana o le ea le so, ia mo Wellington mo na nutua oi, ia e le wā o le se fulma le lima, ia ngā ia tūlunga i le lua se fulu. Ai mo le au whangota le nei aso, manuia lava whai ngā whaiva, ia e le mai tau atu e te tele ti munga le nei aso i Wellington, ia e fua lava e oi le tangata whangota pe saofia se whaiva, pe le tau nei Wellington, walu minute te ai le valu sua le tai le fiafena nei i le 2 minute te ai le lua ona toe pele o le tai i le pona nei i le afatonu lava le tila valu ia pele tai le nei Wellington te fa mai le fangota pele tai le nei i le valu minute te ai le valu ia ole tulanga na o le tai ia mo le talo le tau mo le nei aso Wellington ia fa pe fo inisio vaenga le nei atunu fa le fo sti mungo le nei aso ia fa pe la fa sa tu pe sa mo o le swinga le nei o le tātou tala le tupe pe whaona iai ia il nefo yaso ia marono fsuia inga. Tasi tala New Zealand mo le tupe Australia iwa sfurma le lua sene, tasi tala New Zealand maua le tupe Amerika e ono sfurma le ono sene, tasi tala New Zealand mo le tupe fiti e tala fast fulu sene, ma le tasi tala New Zealand maua le tupe Samoa tala fitu sfurma le tas sene, tala fitu tas sene. Manuia, la fuina o lo lofa malawanga le tātou aingan Samoa. Pamlianga soifua ma se whanau e whaamanato atu pele tātou imeli o lea se whanau at samoacapitalradio.co.nz ia pe awhia tau au maini a soifua mani a se whanau le tātou atinu. Iei tātou as whanau le ua taunu mai a tā ua ni tai au. Happy birthday, Priston, my dear. Happy days will come to you all year. If I had one wish, then it will be a happy day. Happy birthday to you from me. O whamolianga malo whaanga mo le aso whanau o Priston aso alofa, aso leota, sorry. O te whawhetai I louta mā o I le langi I rona alofa malana puipuinga ai maise la na whamaro longa mamana ia te oele atali ua mawhai ei ona e au lia mai le atoanga o lo se fulu tausanga I le aso. Ma tau te tatalo ia whamanuia oe e le atua ma ia pui oe mai mai o le tino ma ia wha o popo pea nisi tausanga se tele tātou te mafutai tō anga e tatalo. O lau telefoni lea e te lua fiso ta iai ma le atua I taimi uma. We love you so much, Priston. Ma tau te alo lofa tele mo oe, o lofa angana ma yo aunties, ma uncles, cousins from Australia,
Samoa ma New Zealand nei, Nena Lunga ma Papa Maepu, your little brother Malaki, your sister Avalon, ai whaasiri ai o mātua na whanawina mai oe. We love you, son, and we'll see you after school. Ia, whamanianga nā manuele aso soifua o Briston aso leota. Malova tai, ai mo le tusi faitau o le nei aso, mo le aso whanau, mo me le tusi e o sua lona mta upu mua lona whai upu iwa. O te lei whai atu ea i a te oe. Ia e wha malosi, maloto tele, aua e te fefe, aua e te matau. Aua o Yehova lo watua o lo i a te oe mea uma e te alu i ai. Yo sua mua o lona mta upu, yo sua lona mta upu mua lona whai upu iwa. O te lei whai atu ea i a te oe. Ia e wha malosi, maloto tele, aua e te fefe, aua e te matau. Aua o Yehova lo watua o lo i a te oe i mea uma e te alu i ai. Manu ia tele lava tō wa soifua, ia e meise le te maitai lea, ia po o le sitama lea, po o se isi le whanau, o waile suafa sili lai, o lea talii. Ia Briston, ia manu ia lava lo was whanau le nei aso. Pesel nei, ia mo utou. Mai
whātai o tala mena tupu tala whaasoro pita lo langi tausanga umawai. O le asore tausanga tasi lua valufitu, a o whianga iai le ai o St. Luisa i te tonu o Nevalani. Ma se lolo tele sa whafua se ia o na solo ia i lalo se tari ngalu, ma mali liwai le silia i le 5 se furu afe tangata. Ma o loo whaamawina i tala whaasoro pita lo langi o se lo longa winga ese lea. Ma e lona 5 i le whaatulanga ina o whaalavelave whaale nātura i whaale nātura te tele i te tono i le lalolangi. 5 se furu afe tangata na mali wai. O le so le tausanga e tasi 5 whaalua na suitulanga ai le princesse o Princess Mary Stewart i lona tamasa avea matupu ia James le 5. Ma avea ai Mary ma masiofo Skotilani ina ua whatoa ono tausanga lona matua. O le sore tausanga e tasi valu i wawha, na whai ai se tālonga kirikiti i le vau Australia ma Engelani, ma na manu malo ai Engelani i ai e tolu se lau wha se fulu ma le ono. Lono winga pei al tālonga pei al tālonga leo lo whanga saro le teimi nei le 5 aso, le Ashes, a Engelani ma Australia. O le sore le tausanga e lua afe ma le iwa, te whasau. Le sol tau sanga tasi iwa, tasi valu, na whai ai se pālota tele i tono Peritania, ma o le whai ngā pālota mua fo i lea sa whaatanga i nai le i tū pāo ta maitai o na pālota. Ma le sol tau sanga i lua afe ma le iwa, na aloa i ai le malo New Zealand, le fua Maori, po le tino rangatira tanga, ma na amata sisi nai le fua po le tanga vaya Maori i tawhatafa o le fua o New Zealand, i aso te tele po o se aso tāua, ia whaile ma whailonga wa aia, o le nofo le leo tangata New Zealand, ai maise tangata Maori, ue na mua nofo ia lau whanua o New Zealand. Ia lea tau te wa aia ia le fua Maori, fo ile le ia mo meo design fo ia Maori lato fua na, ia le sisi ai au tafo le fua New Zealand, pe aia ni whailonga ni whamana tunga te tele fo ia le malo New Zealand. Ia o nisi nao tala mena tupu le tala whaasoro pita lau langi tau sanga ua mawai, to mo fa ponga le taima sani le ua to 3 minute o na tale o le tula valu ya on fa fonga le tatu tala mai sa moa ya ma tala fo mai le si fonga o le la moa.
To e whaatala whātura mai moanga ma le whaafonga fo le tātua tunu nei fo ia so fau la sos fulfal neo le masino te sema ai usi mai le whaafonga o se whao poponga o tātua telefone sa moa. Ua whaamaunia mai le te whono le komiti o pui pui ngā whaavlave tup whaafosei anga whili tō mai manoshem leo ma le whauru lunga le tanga luenga le soifua malo loina le ausa Dr. Takia Naseri e to tasil tangata o le whainga malanga o le waalelele na malanga mei fiti le aso iwa o le masina nei. Ua whaamaunia o lo iai siama o le COVID-19 fulwiva. O le li ilus fulfata usanga le matua le na malanga ni Hawaii a ngai LA Amerika. Lele nei fiti, ma malanga whaatasi mai ma le au malanga le fiti i le aso iwa o le masina nei. Sau no le ausa? Tauno mai, le aso le tauno mai e sa whai umana ko testi me valili. Mai ele iese sina na fale tonu pe ele iese test Maria e Jamina se positive test e negative uma test e na tonu mai ya oro ana na fi da sefu ai usually I tonu mai test first day yam to fai dole I mean tolu was sorry tolu was na fila sugua ya test foi dia test la le tasi le di case na dia ai se di talavo lusu fata sa ya nei lo ai posti asa se nei also mai Hawaii na duranga ia Asia way fit ya le wo mai ni sa mo Ta ua leusa e ui ina ua whaamao niasia ma le whaamai o le COVID-19 fluiva i lea televou. Ai olo o iai se tūlanga e le whaapapule ina ailu tātua tunu. Ona ua maea o na whaia uma o na tui pui pui. Mai lea i foi ni a aunga tinga ina o alia e mai ai. O le tūlanga la iai e positive langa test. Sa to sa idi au idi na ua mai tonu le isolation i tonu whaimai. Ya ma fa mauti noi la positive ele ai mani au o fa e symptomatic o ma no si le ai se fever e ai ni au fa pe tingare u lu pe vai vai tino o tua tu wa a to le ona tui na ona fa ona tui ia le na tui mine o la ui tono tato isolation. Wale ngata i televou le to tasi sa ili linga soi fomano loina, mol mauti no le saunga le mo le antinu uma isi vaenga o le pasese, na sauno ai le usa. Le na tui mine o la ui tono tato isolation. Ana na mai ton se va vai tu, la fu fai contact tracing. Pasese ai tono valeli. Pa te inga va pe le ro fitu sa ai. E fai tau rosi i lua i lumatu, o rosi lua i tua mai, whape nai au tafa, pe a whape sa i tonu valeli. Nā nau so tai umai meo no iei pasi se nei mo rātou so. Ia mawhale tani mana o no iei, ai au tūranga ne iei. Ia, e leo iei se me whapole wali nai. O no mana si pēr nei ni au. Nā ho e whelwa ia. O umona fai on tui pui pui. O man mele mai tonu isolate mai istangata. Ia mawa ia. Nei. Na whamau nia mai whul tau whaleusa, o leisi to se lau tōrus fumal tonu le pasese o loo manuia uma, ai ele o mauti no mai le te mile nei, po le a tonu le tu ai ngā siama e whanau mai le COVID-19 fruiva, le ua whamau nia le televou. A o tā lia le aso e lau wele whaai ungo le whaamasi nongo i la ue to lua, ia Joseph Lafaele ma Viliamu Tuinga Mala, o i la ue ina mōlianga o le whaioni a wana tau whaasese, la te mauai tupe mai tangata, pe o na sila whio i la ue e le ia i le malanga le na le tau no, na se se i le malai wālele le silia le to lua se fulu i la tau na fuafue malanga i ngā luenga whaamai teimi,
Sa tape nei la ua ia, peitai e tau nuatu e le aise vaalele, mai le ai fo i se whainga malanga na fua mo le aso anga ia tunu i fafo. Peitai o le aso ana nafi, wa toe whaase e tue le isi mata au poe le fionga le whaamasino i a whipulea i Amperosa Roma, i le whaamasino nga whaai tu malo. Ono se isi mo lianga whaau popo, wa toi mo lia nei fo i la ua, le na ta ua reporte leo, e ono se lau lima se fulta lana whaamalea i la whaele matuinga mala, se tasio tina mai lea fio anga songi. E se fulma le tolu mo lianga o le whaio a wana tau whaasese, wa io eina nei e la ua e to lua, ma o lea na ta lia lea so e lau ina i le whaai unga, peitai, wa toe whaau popo atu fo i leisi mo lianga, e whaasanga i ai la ua. E tō tasi se ta mana malanga malona whalitua sa ili tōng fiti inti e lano por kalame le malo. Le ua wha mauni e mai al teitei whono le komite o pui ngo wha lawe tu wha fosei, anga Philly Shem leo. E le imanuia sa ili ngā tōng fiti e lea ta maa malona whalitua, e na ua maliu le tina. Pei ta ina ta ue anga Philly. O le ta maa lea ua toe wha foisia neilo na maa losi, e na ua maua isia mo le wha mai o le COVID-19 fruiva, a o iai to tono in tia. Peitai o lo tau mwhaile malo i se awala e toe whaafo i maiele ta mai Samoa. O no le whaafitau le poloko wa lele mawhainga malanga mai in tia i Singapore, le e ui mai fiti, o lo tau fia matapunia le temile nei. Ta ua foe anga Philly, wa silia le tau sangatalu na poloko le ta mai in tia, mai o lo ta lia le malo se teimi mua mawai se avanoa, e mawhai ona toe fo'i mai le anta mai Samoa, o le awha ia loa ma le whaatuai. E ui na o le ua wha amaune mai o le ofisa le wa ai tau a Samoa muli nuu, e iai se a whale ua ta amilo nei le Pasifika, pei tai le mai tau o le ofisa, o le ale a whai nai Samoa le ta avilinga le a wha. Pei tai e ui o le tala fia mo le antanu, ai o lo wha amautu pia ma wha a waula pta inga, ma pui nga masani le vai tau le nei o wha, ena ia utangia le antanu, le o lo tu ina mai pia le ofisa le vai tau i anso uma, a wala saunga le mua le antanu. Ai mai se la vai tape nanga mono whanga saune ia fianga o ti munga mamafa malolonga, ona o le ua iai tonu le antanu le vai tau a wha, e whai sina maale ale. Sau nole sui ofisa sili o le vaenga o le vai tau, a wha ese Dr. Lutelu tau ave, o lo wha a wau pea o na mata i tue le ofisa le vai tau talo le tau mo le antanu. Mai o lo whau tua i nai le mamalo le antanu. E asi matanga i ane le tu lau i lunga o pengta whailangi a le ofisa o le vai tau, mo talo le tau mai le teimi ma le teimi, ma so tei tasi. O tātou tala fawia mai Samoa, manuel ni yaso le tātou watunu. Whasoi foia. Tala flaval whaapoponga momoa tala fau mai le si o fonga le lau mo le nei tai ao. O le asos fulma le whao te se malua whelua tasi. O vaenga umalawa New Zealand vaanga na Northland o le anga i le lano moli le polokalame o moli whaailoilo mo le COVID-19 fuluiva i le toe tasi le minute le to lais fulma le lua i le vailuang o le pole aso tolu se fulu o te sema. O le a whaawa waipea Northland i le lanu mumu, o na ultulanga lo iaila la tau whai numero tangata ua mai ato i pui. E o maile so sa wo o ato le valu tasi pasene le numero tangata ua mai a umatu i pui Northland, e o lo iaila tunu ato i le valu iwa pasene. O au kilani mai tu malo o Taupo Marotorua Lakes o Kawerau, o Whakatane o Potiki i tu malo Gisborne, Wairoa, Rangitikei, Whanganui Marua Peho. O le anga i le lanu moli le aso tolu se fulu o te sema. Na whailoa le tamaita i bali mea Jacinda Ardern lea whaiunga ina ua mai ale fono le kāpeneta i le aso ana nafi. O le aso sifol malfito i Januari le isi loilonga mo le polokalame o moli whailoilo. O le COVID se fulu iwa, pea ma le whaafe tangata i fia mo umia tui pui ina ia mawhaio na ausia le iwa sifulu pasene o tangata i whaitu i mua.
Lea laiona tau fia pea Northland i le lanu mumu, pea na saunua Ardern, ai ei lava le taimianga i Northland i le lanu moli. O le aso tolo te sema, na nga i umai si vaenga o le motu i mātu i le lanu moli. Fa pea fo i le motu atua i saute o le lanu moli. E le ini tapula i le numera o ni potonga i tutono o ainga mafafo e te tala vaenga uma pe a fai e iele wha mauninga o tui pui pui po le pasi. E ui e iele vanisi vaenga wha tapula aina al fai numera e fua i le aiainga o le mita e tasi e wha vava mamau ai. E pe ono whanga whai tele i fale tusi ma vai ta ele. Ai a whai ele ma whai na wha aina le pasi i le lanu moli e wha tapula aina le numera to 5 iso o se wha tasinga. O le ale te talaina le awala o le transmission kali, au le iyo o le kerisimasi, e uisa una ina malosi ele la lau fila wa inga le waka kotahi. Ia kamupani o lo o whaakone karate mo le ngaluenga ina ia ausia le taimi. Sa ta ua le te fono le komiti i Sir Brian Roach e langona le whaanoa noa tele li whaatuwai o le ngaluenga. Sa o lato una ina malosi le ngaluenga ina ia mawhaio na te talaina i se taimi la tamai. Masafa manino to fo ile Wellington Gateway Partnership ma le CBB lo lato mana onga ina ia te tala aile ia oile ke visimasi. Talua ile telo fa afita auli ele ima fai ona fai ia ini fuafuanga o su enga e te tauna fa amalieina ma isi ngā luenga e aona fa amae aina wa lava lea e loai ele au sia le te talango le transmission gali au le ia oile ke visimasi. Mai leo fa ingo malienga e fase fulmalima. Sa tatauna o atu la sotolo te sema ua mae a e na ole se fulmale fito ua fa mae a ina. Lua se fuluono olo o fa anga solo pea. O le so lua se fulfito se te malua fe lua tasi. Sa fofo ina momo e te talaile a wala ina ua mae a se mali lianga mo se teimi fa au popo. Mani tawi e tutongi o nol fa atuwayo la ngā luenga talua il COVID-19 fuluiva ile lua fe lua fulu. Olo iele whaanaunga ina ia o atu le ese tau tau sanga lua whelua lua ua mae a ona tatala. Watu ina atu le pūlenga o tau si soifo i se komiti whaapito e ilo ina ngā yoinga mamionga whaatino ngā luenga le mata upe whaatatau i se tau si soifo i Dunedin sa ia whaasalalau ina ilunga o penga ta whailangi ni a mionga tau whaamata o e whaasanga i fō mai. Ma ila tau olo o au fia le whaatinonga tui pui o COVID-19 fuluiva. Ele tasis fa la potonga lo fa ia la tau su enga ina ua va ia le a tailunga o penga te whailangi o fa sila i le tau si soifua Dunedin se tau e fa sanga ia i la tau o lo o fa ia tui pui o le COVID-19 fuluiva masa ia fa ingoina fo i fo mai ma i la tau soifua maloloina o a wai le whaingo tui pui e fa apea o ni fili na ia ta awai fo ilo na itali tamai tai palimia o le ministal tali atu COVID-19 fuluiva ma le whaatonu sili rusai fua maloloina. Ina ia tau fia le whaio tui pui mō tamai te tai 5 a nga ile ta isfutasi tau sanga le mātutua. Sa wha maonia le leite o New Zealand whaapea o le tau si soifua o le tamai tai Lauren Bransgrove le sa awaini whaatasingo le Voices for Freedom wa sila fia le matanga luenga o soifua maloloina le mata upo. Masafa ilo e whaapea wa iei o lato wātunga lunga i lea tō langa wa no fusila fia fo iei leo o le ACC ma le Nursing Council i lea tō singa. E lua se lau hawhetala se tupea o whai o ni pōnesi o le a whaasafua i nātou pule ngā nu o Waikato mo le kebisimasi i a lato ave pasi. Mai tu samalta i hawhetala e mawale ave pasi to tasi e ngā lue tō mau. Na tā uele pule ngā nu o se fuafuanga i whaafetaia, māmana i ele ngā luenga ave pasi le taimi na tāpuni ele a ai o na olo COVID-19 fuluiva. O ia fautuanga sa awhia i se vaenga o tu o lalo, sa whaia le komiti o le Regional Connections Committee. Ele o whaingofi ele sa ilingoni ave pasi i a lava mo alatou au nanga i Waikato, ma o se whaafita auli, o lo oa awhieni usila atoa, pe o na tā ualitaita i whono le komiti Angela Strange. O le ama ua fo i tangata mātutua po le au penisiona, ni awa no mo feo inga e au no mani pāsese e whaalau tele atu i taimi e pi se feo inga po Peak Services, mai a mati i le tausanga a sau. Ele o manino tonu le awala uia nei le whao rupi e to saima whaamatalanga lo fisawa ai tau le asonga fua. O le taimi nei, o lo i le vaenga lua luna malosi, mai lata i ni ukale tonia,
na ta ua lau fisa wa ai tawa Australia o lo anga i tono tu lava rupi lungane o New Caledonia i le so a o le i whaawau le tu i saute sa sae e lata i New Zealand. O le walo anga lau fisa o le tau e o atu le vaenga tolu le malo si o le awha a o le ia awhiei New Caledonia o le asotofi le ua ta ua e anga ia nei rupi i saute sa sae e pasia le vaenga pito ilungo le moto i mātu o New Zealand. E le o manino po le ale la talata o rupi a New Zealand i lona ta'vilinga pe aanga i mai. E ta'alonga, e te tau i tangata lakapi i ka lapu makolisi o na iai ni alato whaamaoni ngō tui pui po vaccine passes. E mawhai ai o na ta'alo i tau vanga amatatu le tau sanga a sau. O le a whaatonunga po o le polo inga na whaasila ina i le iuni lakapi a New Zealand i le asoana nafi. I lalo le polo kalame whaatatia le maa lo ma ta'alonga a New Zealand. Mo le puipuinga mai le COVID-19 o whaatasinga i lalo o mo li whailoi le lanu mumu e le mawhaiona whaongai nei le pasi mo tui puipui mai whaatapula aina leo whainga o tangata i le to luas 5 i lalo le lanu mumu e le mawhaiona whaatino i ta'alonga auta i to as 5 o nei le whaongai nei le pasi o tui puipui o le COVID o se whaiunga ua langalango i nei uni whaitu malo e lua se 5 i le atunu o nisi ta iala mo le COVID-19 o le awha alaulo a tole iuni la kapia New Zealand i le amatanga o le tausanga a sau. E au fieita alonga au laiti matama matene e mai le 5 tausanga nga i le ta isa fulu tasi tausanga le mātutua. E manatu lupe soli ai Joseph Parker o le atoi wha atepa le lalo langi i a te ia. I le fusuanga lea ua sauni atu iai e toi whaia ilo la vama Derek Chisora i le aso saa. Ina ua le ato o tolu tūlanga le leo lana fusu i si whai pelenga ua mai atu. O le tai mōmole le ato e fo i pāka i le mai a fusu i le whai pelenga ma Chisora talu mai le masina o mea le fusu ang mōmua. Lea na manu malo i pāka i whai unga wha masino. Peitai o le mana onga o pāka i a manu malo e au noma le fisilingia i no lona malo si. I lea fusuanga o le isi mafuanga au tū o le toi whaafowina o le talitonunga o pāka o na ua umele taimi sāto leni ai a o lumana i le whaipelenga i lea so sā. Tala whauia ma le si ufonga le laumua mo le nei wahenga o le tae au. Malo fa tai fa fong mai le tunu wa mai a tatu telefon fa ponga mo mo le ni tai ao ya me se tatu tala mai sa mo fa ponga ni tai nei le tula iva ya me se foi ye to ina to tala mai sa mo ya to fa malo atu le tunu fa tai foi le mai mo mai fa talo fa foi ya to na lo e mafuta mai tono nga luenga o le ala foi se nga luenga na te nga lue ai ma fa nga mai le tau ne se fonga la mo ya fa talo fa tu tono fa le fa nga luenga ya talo fa si va nga le ya ilonga o taunu uni ngā luenga i whafo le tūlanga lelo i eili tau i tātou i New Zealand i eili ti munga lea pe ona mai fo i tātou talo le tau ia e whai a whai a si ti munga o le nei aso ia eili ti o fo i la a ti munga ma lolo vai ani se vai ngol nea tunu i ona le ilea wha lea o rupi ele ingo lea wha teni o rupi teni o rupi leo a mata ona whata milo mai whata milo mai ia o tau ane o vai tau o a wha ma matangi ia le ngata le Pasifika le masani o la vei tātou Samoa pei fo i ona le whanongo atu lea mai le tala tāse sa tātou tala mai Samoa ia o le fo i e walo i fo i a ni a wha fo i e ono a fie fo i a Pasifika ma le tātou tinu Tarsia wa le fai mai le tala le fai tātou fai tala fo Samoa o le fai mai o fia ia le au vaenga le vai tau e sanga le musa mo ai longa e matua le ala matangi e alo wate o toe liu le spito alo wate o toe liu le spito e mana e tapena pena i per tatu talsia tatu tatalo pe ia wone toe a fatia tatu tunu pe ona ia matangi mafa ia ai o sa telefone sa valina le taia o le tulanga le no ofisilia tu nei lau sunga le foi le o lu fo taia o fa pe o taia o le nei ro ma fo tatala le wala le tala tatu ya le mai lau tala ale mai lau tali foi mai wa ele o tala ya le lau to fa manino mai ele o fai tirsi umi tele ya le na tu e tala le al masina ne ta umi tatu telefon le na tu e tala setem ya na tolo mai le fa pe e to e tala ele o le Christmas ya le o mai ni telefon fa manino mai
le mfai ona tara Christmas ona ile imahea ia ngaluenga ile uma foi fai la wala o pe o whaalima e ana ia le te whaitau atu nei ia ele ai fōringa mai o tua whaali a le fia tatpore nu ia ta mai tai o ia le whalitua ia Anita Baker o tua whaali a le fia le tūlanga fo ile le te tāla ina ia wale a fia ia mo o tele na traffic ia ta vale a sila nei le fia ma le tai au ia tātou porua ia e fo ile fo ia o mai luma le tātou ofisa nei tai au ia wa kiu atua ia e mafua mai a i vaenga lea ia ai ona o le tele o vaenga uma fo ia mo le safety ia ma le si vaenga fo le ia sa ia le tangata ia ona o fo le o polo misi le malo na tau mai i le aso ma le masina e fo le tala ia na fo le tuli matai uma tangata ia le aso le la tala ia pe ia ne o mai ase tema o tolo mai i le masina nei ia le fo o le masina nei e fa pe tala le o Christmas ia sa fia uma tangata te fa i fo le ia tala ia ona fewa i lola ia wala fo ia i te Christmas ia le fo le fa tanuna e le fa ngo fia nga benga nei tangata ia pokala meina ma fo ina nga benga fa pe ai mai sei o le sa fai asi ma fati o tatou le fa ma pe o le si vaenga na le sa ta fai si fa tuai o nga luenga e wa le si vaenga sa ye o le tau fai su e tangata fai nga luenga i mo meu construction company ia o telefone le la to wa e sa u fai nga luenga i tai vaenga le ma fe ave mai na to tele nei tangata mai Asia Filipino le fai nga luenga i lungo awala e tau fai ngo con karate ia e pe ia ai ono wa leo nga tasi le tupe tele le na fai i ma tu fai tau piliona le tau awala ia fa tasi ai ma le taimi ia ma tu atu e ma fa mai ia o fa tasi vaenga ia ona tupuro la ia le teleo fa fitau di la le fi ta tupuro nu nei i porua ia tatou on sai on sai mo an me le ai ole o tai ai vaenga le ia vai taimi o le tau fa mamatangi ma sani ana afia il tatou tenu isa moi fa ungo tau sang ile fo tatou fa longo atu ia tatou sia ia one i a fia fo il tatou tenu i matangi malolosi fa ungo ni tau sanga ia ona tau le fo i male tulanga pe ona yel fa mai ia le tatou se taimi fo tatou no vaenga le fa mai le tatou mo isa mo wa le no vai atu nei ia ole aunga le nama le fa mo le na mata no ma marinate tai ia ole aunga na ma fa mo tai po ale na usua ia le parliament ia il lato fonte talo ia lo no winga le talo il fonte talo e talo si ai le tunu ia mai i matangi ma fa me se foi fa manuia le tunu i on tangata tai o le tunu se ia o lava ia tatu fa nau ma pui mai il fa mai ia le tau ma wa tu talo il fa mai ia ai ole aso fo le nei Samoa ia le fa pe fa tau tonga ia o ila tau fo ia man malo mai i foi le tu malo di mai sa e fitu ia sa ia le la e fa to i la to nei ia fa ta se foi la ia le mal to sui al fono fa i un to sang ia e tal no nei di sim ta po wale lo lu mol fa nga malo ia nei mal ta to tu usamo ai tal sia one ia fi tangi ma fa ia alfa mai foi na wa amatana na o atu ta to tu malo fa tai o lusu fa minuti o te ai nei le valu to fa talo fa tu ta to pa anga yo mafuta mai fa talo mo mai wo ma nei matu lo fa longo mai tonu ala ta to ala leo tasi ono tesi mal tasi fa mo fa pe foi la to mafuta mai lungo ta to YouTube mai lungo ta to Facebook le tai mal tai fa talo fa tu ya tau vao ana malo tau vao se o te mo fa mai tau vao fia mo tau mo e fa pe foi Erika mo ia tai mi nei ole o malu lu fo i mati munga lo vai fo inisio vaenga ia vai sanga le mulunga o wala le taimi feo iai ia wa fo i nga luenga ia le tatu tinu ia fatalo fatu fo i ia ila tau ia telefo pe se foti ia fa pe fo i ia Luisa Ayu telefo Luisa after tele lava ma after mai fanga fa lili langa liliu ia malo o Samil Sawake malo fa tai tele lava ma after mai fa pe fo i fu malo suisala ono fia ia male to tele o to ia o faia si vave le lunga tato ia au tele la to kom o fele le fatalo fa mai ia fatalo fo le sunga o kalango te lava oka ia fatalo fatu le sunga le fa au lango ia pai mau to finga
whaivalu le mafuta mai a pulu se aso sau vau ia naua ma alipa tomo naua mo le vatalo ia me se foi la mastone naua a vatan fela ma netu la tai au talo fatu ile se antele aliva tama yo tafa a o tama yenga luenga yo tafa fa o ile fenga luenga ia malo manuia lava nga luenga ia vai sa ngale mu fa ia se fa timu ma ma se ole wala ia le taimi ole a tato ia ni sile nei ia ma se foi nga luenga o fa nga solo ia ni se tato o tinu malo lava fa talo fatu fo ia sione mona tawilo io tawiloto ia talo fa sione taitele lava le mafta mai tato pese yang fa ngasolo ile tato pula minisio fa silanga ia si mal tato pese dia mai ata mai Whaasetasilanga, mawhtanga le uru moenga. Mapuane ia I vaosa o le li seu le pa ia o le mauta wa o lea ua au iluma le pona o lau afa whaasolo, le ua mata I nei I malo.
E o te tautala ai lo uawa tele ma le whaaloalo e whaatolo atuai i au pa ia mo mamalu sa moa e lau whaafonga anga tā puai. O te whaasila sila atuai o le au suia le fono mamalu o le neia fio anga o le uru moenga. O le pa ia i le toa iwa le whetalenga i le matua na tongi i le tō whaia alipia. A fio so o e malelangi, maalo o tu ia ana tā malelangi, o tu yoti, matau alo whai. Whapea i la ua na whai ngā, ma le mamalu tele ia te oe le tū mua. Le pa ia lava lea a wā a inga e whā na tausi e oe le uru moenga, ma la au na whausia le usonga ma ana na sa ese, ma le nofo a to'o whapea oe le urua i tū mua le uru moenga. O le a whātaunu ina le tātou whono whai o le nei tausanga i le maota o le whionga le taita i whono. Fast fulu Arahura Crescent i porirua i le 5 i le afiafi. Whamoe moe o le a tātou mafuta whaatasia i le aso ua atau whaina o na ono tātou whono whai ule nei o le nei tausanga. Mana tua mai le taitai a le ainga. Whaaftai tele o le laulau a whono ma le mafutanga li i mawhaipule o le urumoenga. Sainia le whailau tusi a le mafutanga le urumoenga. Malo whaftai o leisi wasilanga nei whunutanga le mafutanga whaifi au so whaatasi Wellingtone porirua Manhattan Valley. Ile ava tele ma le whaaloalo e wala au atuai le pa ia ma le malo le mafutanga whaifi au so whaatasi Wellingtone porirua Manhattan Valley. O le a whaatau nuina le tātou whunutanga le port ma o le tātou whunutanga muli fo i lea o le nei tausanga. I lea solua lo na winga o lea so, leo lea whaatau nuina le whunutanga lea i le tūlai se fulu i le tae au. I le kalesia whapoptonga Kerisiano Samoa i Mitchell Street i e puni Lower Hutt. Ma o lo te tala fo i le avanoa i so se whaafengai ngai fia awai ai e ma le whaalolo lava whaaftai o lo sainia e le laulau a whono. Ia pauna ona nisi whaasilanga le taimi, toi whaamalo atu, ia le whonutanga le mafutanga whiwhi au, o le so le tai au nei, i le tūlai se fulu, lona winga lea la afale, ua te la afale valu, ia o se fulu le tai au, ia le whonutanga lea, nai fo i te tala le avanoa i so se au na le tua, so se kalesia e fia awai le mafutanga lea, ia a Wellingtone porirua Manhattan Valley. O le ana mai nei tātou telefou. O le vailuanga o le pole vailuanga. To e tasi minute le tūlai se fulurua. Ia o le a mei e ilo vaenga o malava o New Zealand i le molila no moli. Se i vanga na ai i a Northland. E tū mau i pela tau le molila no mumu. Ono le tūlanga nei. E o mai le sale na umatu. Tara tua nafi. Na o le valu se fultasi tangata ua mai ala tau tuita ilua. O Northland. Ia, o le mafuanga la wa volele wa tuutua ia la tau le. Valu tasi ia pasene. Valu tasi pasene. Ono inga fai asi mau lalo le pasene o tangata. Eo. Wa vela le tāua mo le tūlang volele ngā lue whaatasi o pito nuu ma pure ngā nuu ma vaingwa pena e o e faitui. Ia, lela o umai tātou i lalo. Ia, o tātou leo le moli lanu moli. Ia, o kilani lela a ngai fu i la tau le moli lanu moli i le vailuanga. Toe vailuanga o le pōru le tau sang fau. E fōringa mai o lea e o le te ilo la mona i le sau o le tala foi lea le pāli. O le astolsefu. Astolsefu lea e a foi longa. Astolsefu lea e sui le suinga o tato uma. Ia. Yo le mela na le o foi lo lotu foi fape. O kilani le te le fa mai le la sui lanu mot. Ya pe o nofli. Ya le la pe foringa mai e tangia mai fa ingo le fa tau o tui. Fa tau ino tui. Ya mal tu langa foi le tato o tu ringo le iva su pasene le na mana o le te tai palmia mal fenga malo. Ya fa malo o tui ya tato uma lava. Ya wa le foi le vai son te nei ya le sa pisi foi tato ofisa. Le fa sala lau a wai atu i le vaenga ma le vaenga fa solo ngotui. Ya la wa si maria ya idunga le alo tato. Ya e tūlanga e pe ona iei ia le tātou a whasolongo tui. I rono winga la Wellingtone aia. Lea o ropo o se ea tu le iwa tasi pasene pe a. Ya se ese teimina mai leo wha maumaunga. Ya ai tonu i o tātou Pasifika leo mai. Wa lesi vanga mana ia pe no lutal noia nafi. Ia rwa vai atu fo i mos tangata matua. Ya a le tau la mua mai ei tonu whaingo o nei tui. Whain whatai taina. Mana ia te le sole. Ia pe o le winga na o vai whapea sole. Ia le la no o le foi sauni atu e whaile tatou. Le tatou pusta foi lea shot le tonu wa tatou lewa. Ia o tui le nai tawan whai. Vai lai mo ngai tangata o mātutua. Nai tua a mātutua ma mamtua tausi.
mo le toa ya le fai tui au tatou so le tuli ali se longa po e mai ali e fai tui ali e ta fai tui a vai la I tangata matu e o le o fai tui ma fai fata ta inga o le winga la le tala foi le mo la to ia tupulanga tala vo ma tata malolo si le e te ali tui a tiro la ma sila ia I le to inga soifua le au I vas fultau sanga nga I runga amu ia la to wa le o fai tau le wei te tonu le vale I vas fulma se lau tau sa ia ale la fai uma fai tu va to si awaila o fa fela fai le ia alo tu sa ma tu hai a tatu a fai tatu tu ia tau tiro le ngila o tile ia a le sita va tu se tala vo le o ka se mana le tino le fit a vale mo ili matua fe le mo fa fa tali pa le time ma ini le tu a va ila I fo le nei matua tau pe ia le se me tu pe ia le se me tu sa o na ole fa fete ma le tino le time ia fa talo fa tu sunga ala iPhone male male au so fo male to fa fine la ma futa mai I planet ia me se fo le au tau ole na alber fa vai tau fa vai time o malanga mai ia alo talo fa fo le so ia Mike tu maunga Mike ia o sa fia se favor lita ia vai si malemo ta sinna vaenga ta se tau no o ia ta fautuanga le au fa ngota ne as o lea e pa ua le timu ma le o lo wa fo tau ia mana tu fo o le o tato vai ale so o le fo le o pe o ngalu le fo le o sami ia fa te tato o fo le nau le il fingota ia le o tau si pele file mu ma tau si sang le mu ia na nei tau mau tato man tu langa o ni me tupa fo se ia talo fatfo le sunga semitone fa Sofia ia fa Sofia ia po fio tafa o la po fio nga lue ai ia o semitone ma fa Sofia le nai ma futa mai I America ia le ma futa mai ia a le fa talo fa mai fo I se la fa na le tamale o tio mal tamale o chromatic le a molia tamo fa tale na ia le fa tai le station ia va pe ia fa talo fo le fa ngal tato train station la to lo to tuina le atu ia I le vaenga o fo le o fe malanga inga ta fa ia tal to ma ia ai o le nei tau o le nei aso ma tu langa le o lo ile tau to New Zealand ia o le mai tau atu e fai asi ti munga ma lo vai fo inisio vaenga o le atu no fa manatu pe le saunga le mu lunga wala ia tatu tu la te vai time Christmas ia le ia le o tu Christmas ia lo ato ainga mo fo fia vai tau fa nga me alofa ma o fai tui fa ma lo se fai tui fai tatu tui le o le va so le Christmas vai so le Christmas o vai la ia te ono sa ia tu fai lo tui mo nei fai le lo tui lo na lu le sto vai so le lo ia Pol masina fo mantua awana ingalo ala pasi lau pasi ale lau vaccine pass le fa sa mo ta to le pasi awana ingalo o tau al vaenga na ile ne foi vai tau malo fe malanga inga tu print tu tono le ato ia ma tu foi tono le telefoni lua vaenga fe ave a misi desi ia lai lave mai desi ato ai lenga lo fa li e ma tu fa fo ia fa fi misa ila ia le tol I fa fo fa lo mo office fi ali ai te fo I o matua nau le to tele o tangata New Zealand wa tu ai ona tala le fe wa I fo le I tu ma lo tala le o ese mai ma o kilani ma vai wa pena mo leva na fi o tangata I si vai ngo New Zealand e ta fa o au le tu tawa ona tangata I o leva na fi nau e ta fa o ma o fai ma lo longa I si vai ngo New Zealand o mai ala tu tu lona lua tasina tau o le vaenga lena wa o foi tatala lena mai tatu tal fo mo samo pe on fa longo tu le so no ngal CEO o le so fo maloloin so le ia o le mef o tu langa fa ftai wo umon fai tu yo tamale ia lo winga le u ya tu ya wo I ya lu fiti ia lo to di samo ia talusia ia awane ne ya fia I la to ia sai tafano tamale ia ai ole te talo ia tato nei ne ia fata mo sa mo no ia siama ia no so tato tu ala fo mana ia te tonu la wala tala fo liva su pasene
ia tūlanga whaanga solonga o tui e o tātou tunu i Samoa. Yeah. La fo iei le faisa ia ma lesi fo i extra sinikale na amatai. Ia le wala tu le faisa. Ia e mane fo i pia mata mai ia tata mata tualai o i nunga tātou Facebook, ma tātou YouTube. Ia e ona lato mai tau ai la e lo tūlanga whainga tui. E lu i tau e fo i lato awane i. Fo i le whaatua tuai ma whaatutung tāhat whaatinonga o tui. O na tau nei e whaingo whiona. Na ona fia tūlanga o whaamai o no tūlanga o lato tino. Ma tau sanga e pe ona i lato soifua. Malo vaktai. Toi 2 minuta tale leiva. Just tātou pese. Malo lava le mafuta mai le tinu. O nia fo inga ruenga o whenga i mautou. Le lalo langina fa tali tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fa tali o a fea e sawai lauhani e kisi mai ma fa amanuia le kirisi masi Tatangi mai longo le kirisimasi Le lalo langina fa tali tali O ainga mawo mamai Ua feilo ai A ole nei lava o te fa tali O a fea e sawai lauhani E kisi mai ma fa amanuia Kirisimasi Le tua ua whana mai I le whale o manu Olu i tau te lelena Mo o e mau Tau taia e ia I le tau sanga fau Le wha asino manga uma mo I tatou Manuia le kirisimasi wala tau sanga fau Le tamaleana valo ia Elona ua le malo o ia Foi o le mesia Le mea lo fasili la valena Le taualunga o le me tausanga O Yesu O le pepe la fola fola Fia ia ma aleluia Le tamaleana malo ia Elona ua le malo o ia Foi o le mesia Le mea lo fasili la valena Mo e ma ui le nei tausanga O Yesu O le pepe la Fale o manu Olu i tau te lelena O e mau Tau taia e ia I le tau sanga fo Le wha asino manga uma mo I tatou Manuia le kirisimasi le tau sanga fo
Fianga mai le singa tau le pini ma longo le Krismasi, ia pes pena fo le Krismasi pe ona vai atu to e pawane o le vai aso ma le vai aso fo. Ia on tatou le to e fa longo fo le pes Krismasi le tau sanga ia to e fa malo atu le fa fo mai ma le mai. 15 minuti ona tale o le tula. E iva o le il tatou proklame le tula se fulu le tau nei. Ia o le proklame le vaenga le o le naku e nei tamariki. Le le ata no atu ai ia Sabina Casiano ia malfaltua ia vesi to ilolo. Le tula se fulu le tau nei le proklame na. Tato walo al Krismasi ia ma uniuni ta penanga fia mo ainga ma e mafutai ni foi vai tau. Ia ai le mapua tato tau longo tulanga o soifua malolo ina ma tulanga e tau ai ona tausia e tato ilea aso ma le aso. Ia o le ala foi na o tato o lalo ma tafa manatu. Ia i lato o le nafa ma tausingo nei matua. Ia tautua na lava ia nei tato matua tulanga o lato appointment for mai. Ia e mese foi o lato fuala au ma lato vaila ma lato vai e tau ona fainu temi sao ma temi talfengai. Ia ona fai foi de sta ma tanga talfengai mo lato. Ia wa lava lo lato soifua malolo ina lei fa tupuina e pelo lato malos. Ta ua foi na ruanga nei matua le fai mai lato talo le lava e pole fala ma ula le foi le si la wale tulanga e peona ye tapo inga ia mo tatou ne fenga luenga mese fa na ia o mo mana ia foi nei fa mrianga yo mo e pasi pitonu ule o kato le na lua se lau afeta la fa sa fu mo ave pasi ia ole le o se vaenga wa mana o yai maloto yai le foi le finangalo le pulenga no o kato e fa sa fu ai tu foi le o se la tu tali tu foi le fa sta yai foi nga luenga ave pasi le foi vaenga o New Zealand i Waikato le pitonu Waikato after ta islau ta ia fata la le pasi le la fa mo lato ponesi mana ia o tato o foi le vai tau o fai ponesi yo ele o ponesi foi le loto o fai ponesi foi le o tupe foi le o sa o e me alofa ia me alofa le na e foi le tau tele le ngaluenga na ia pasi le ngata foi Waikato ia o New Zealand to o lato lo maia tato fa salongo ba mantua e o lato nei o le foi feve ia ma ia le pa ia malo le tunu ia i tulanga o femalanga inga i lungo a wala ia o ngaluenga o fa taunga fa pena lava ese tangata ese foi o lato winga ia e fenga i pe malato ia ai pe ma eu foi mana i o fofanga Waikato ia pas mantua tatal no verso te nei ma ta o tulanga foi le o tauleni aveloti o tauleni aveloti le ala foi na toina na foi na piki le la pisi foi va le fa fonga le tunu e o tauleni aveloti le no winga o fa tu atanga male ia ai o pasi le o ia o tauleni foi ni pas ia ai pe foi alu su fitu tala i tongi li tu lai ma tu mana ia na tongi wa ia sunga pas ia ma tu langa o fa foi la to ponesi ia ma tu langa me alofa ia se mare foi mo se foi le se fa mama ven foi mo na ia pasi ele foi pitonu pitonu le o Waikato ia tau le foi la to foi le fenga luenga le lei male wa le fengo fi foi ninga luenga le pasi la si le fi le wa pasi fai o le faa fita uli o pase se isi o taimi. Ia o tangata fo le a mio le pulea se tu lo tono pas. Ai tangata pitchini fie ta sile o eu fie tina le ai. O mo al poneste le o fo ili fu o me alo for Christmas mo fa na mai. Ia o se vai nga mane na e vai se me nga fo ile. Fa tau le fa tu tono fa. Ia o mai ata mai ti fa pia me alo falian pode sentari le no mau mai pa tau se lauta la le lopo fio ni mo le si iva se lauta la ya le na ai ya fa il TV ya lo fa tu TV fo le tama fo screen la po fa tau le o tau mai al fa na o lum tu ma shit so se me alo fa pa fa no to me tile u ai pa u la no ta ya ka ya nai vai no pe nai a puti ma fa pele ia nai lo matua pe a fa ni me no mo mai de malo su tomale ainga tomale nei
le umata ma le masta ma sa nga le ante le tasi le tama le ola le tama le ya ma lo va tai o isi as fa na le te va tu le mai as fa na o pe le tau sang mai le te mai tai pol fal tu ya sunga o le as fa na o si ona tama yo mai sa fa toa o i sa tawa o ala i le toto mai le fi anga sa tawa ia o le faanga o faamilianga i mai lau na i siona to lua o sulu ia e fa pe fo ia le fanau ia manuia le soifu o tama ia mai le siana fanau ia o le fa fonga mai sa tawa ia o sa tawa i le tama le ainga ia o le au ki i New Zealand ia le fanau male ia le o sa tawa le fionga sa tawa le fionga ia malo ole o timu lava le nei aso mo laki le mola o vaona na fisole le mola vaona o walu atu loa na fite na vale alu le mola vaoi mane le tua era malo si mani tau ma tu ai fai sanga luenga foi le sanga luenga fainga ta ai te ua e moe malolo e te moti no ai tia le fo tua malo si aloti no mata no ma le fionga la wana le pataso pukalame o le atu fe vai le si vai aso mai limita upule me fai me tu mo le mafuanga lai ona fai me tu tangata ia o hala na fa pe fai me tu ele mo hala va na me foi le te tato me fai me tu tolo ia le la timu a timu nei timu ta timu le vaso ato e mo tu ale lo ata mai tu o va o me la we ia ai em fai foi na em fai na mo le va o timu isa mo la na wa fai na sa va le timu o tato te fia te sa va le timu se tu lo o le taunga sasa ngo fia na la ia wa tato wa na filosofia isa mo pe fa nga ia yang ese fo isi tu lo sa sa le fa tali se timu ia na lo le ta ele fa se sa sa le va ia ai sa sa le va sa mo va le man nei o la sa sa fo ile pe timu ai e umane le timu ngo to ale o to la fie pe ia le sa sa ina na o lunga le na alu le anga ese ai te loe e ala no fai atu fai na mo le valti fa ngai o fu molu le vanga e fa ngota na tu ya lo fu molu alu male moa te va longo tu le ai maso le ele mso mali ya ve vela sa atolo tino ia ma toso lo le moa mo no fi ma tu fo ina ala na fai el pa langi o fu molu mo le sami ia ele fai el pa langi se o fu molu e mo va o se matauti el tele ni matamataga se ainga o tafa pe vai mai ole mo va o tu o fu molu ia ai lilo ole a foi le ole metoti le faunga ole pui mai e su ara o mo mo va ia ya fai na lo fu molu o fai se fai ele o tomati va fora au mai va fora vai ya manuia dato tu no nga solonga ma fi au ma sanio ne yaso ai al sa ngale mulu wala wa fai asi ma se ole wala le taimi le timunga yo ale taimi wole nei tau ona i lo le ai ia le ato la ta vale e te uma wai le o la mo ri le tua mo ri fo le fa emo tau ona le ta vale taimi fa pe nei ia ma pepa ta vale tau no fai ma pepa ta vale tau fai le lava e pese atua ia sunga ia su o sangato petelo di malo mal sunga ia tasi telo pokalam o pepa ta vale o vaenga a mese na vale taimi nei Temi nei o Christmas i lela tato wo fa alu tato tu pe me arofa. Ai ngalo el pepa ta vale male World Fitness Registration o vai nga ta wona ona ave fa alu i tu pe temi nei. Ma si vai nga o le ufa malu sia foi. O tu le number plate lo ta vale tua. E tau ona i lo le numero. A wana i pala fo le se tu lo i fulu le tua o vai nga na i lo atu i number plate lo ta vale. Ma ona le mori. Pe au po. Ya, mo fa talo fatu ya Erika Maoe, nai to sustale, ma futa mai espete, ia fa pia foi ia sunga atu i maunga ma whenga wia i sila, ia sunga wia Quincy fa fia leo, ma lo so le malili nei aso tiu. Pe ta fau foi, ma lo Quincy ta fau, le ta hau, ia sa ta fau, ma lo fa tai, leo sa mai ta tu telefon, tala mai sa moa, ala ta tu pese lea, wa foi fa fo mai ma le vai foi le ta hau, so fo manu ia ta tu tunu, ma lo
To e whaatala whātura mai moanga ma le whaafonga fo il tātua tunu ne fo ia so fau la sos fulfal ne o masino te sema ai usi mai al whaafonga o se whao poponga o tātua telefone sa moa. Ua whaamaunia mai al te whono o komiti o pui ngā o whaavlawe tup whaafosei anga whili tō mai manoshem leo ma le whauru lunga mtanga luenga le soifua malo loina le ausa Dr. Takia Naseri e to tasil tanga tol whainga malanga o le waalelele na malanga mei fiti le aso iwa o le masina nei. Ua whaamaunia o lo iaisia mo le COVID-19 fulwiva. O le li ilus fulfata usanga le matua le na malanga ni Hawaii a ngai LA Amerika. Lele nei fiti, ma malanga whaatasi mai ma le au malanga le fiti i le aso iwa o le masina nei. Sau no le ausa? Tauno mai, le aso le tauno mai e sa whai umana ko testin le valeli. Na ele iese sina na fale tono pe ele iese test Maria e Jamina se positive test e negative uma test e na wata mai ya oro ana na fi da sefu ai actually ya tono mai test first day ya to fa idolia I mean tolu was sorry tolu was na fila suwa ya test ko dia test la le tasi le di case na dia ai se di talavo lu su fato sa e nei lo ai posti asa se nei so mai Hawaii na du nga i Asia wai fit ya le wo mai ni sa mo Ta ua leusa e ui ina ua whaamao niasia mo le whaamai o le COVID-19 fruiva i lea televou. Ai olo o iai se tūlanga e le whaapapule ina ailu tātua tunu. Ona ua maea o na whaia uma o na tui pui pui. Mai lea i foi ni a aunga tinga ina o alia e mai ai. O le tūlanga la iai e positive langa test. Sa to sa idi au idi na ua mai tonu le
isolation I tono whai mai. Ia ma wha mauti noi o lai positive. E le ai mani aunga. O whai rai asymptomatic. O ma nosi le ai se fever. Le ai ni aunga wha peti ngare ulu pe vai vai ntino. O tua atu wa atoa lei ona tui. Na umona whai ona tui. Ia lea la tui mine o la wai tono tato isolation. Wa le ngata I tala voule to tasi sa ili lingal soi fomano loina, mol mauti nola saunga le mole ante no umaisi vae ngole pasese, na sauno ai le usa. Lea la tui mine o la wai tono tato isolation. Ana na mai ton se va vai tu la o fai contact tracing. Pasese ai tono valeli. Pa te inga va pe le ro fitu sa ai. E fai tau Rose I lua I lumatu, o Rose I lua I tua mai, whape nai au tafa, pe a whape sai tonu. Nā lau so tai umai mea lo iei pasi se nei mo rātou so. Ia ma whale tani mana o no iei, ai au tūranga ne iei. Ia, e leo iei se me whapole wali nai. O no mana si pēr ne ni au. Nā ho e wherwa ia. O umona whai on tui pui. O man mele le mai tonu isolate mai istangata. Ia mawa ia. E tui nei. Na whamau nia mai whul tau whale usa, o leisi toa se lau tolus fumal tonu le pasese o loo manuia uma, ai ele o mauti no mai le te mile nei, po le a tonu le tu ai ngā siama e whanau mai le COVID-19 furuiva, le ua whamau nia le tala vau. A o tā lia le aso e lau wele whaai ungol whamasi nongo I la ue to lua, ia Joseph Lafaele ma Viliamu Tuinga Mala, o I la ue ina molianga o le whaioni a wana tau whaasese, la te mawai tupe mai tangata, pe o na sila fio I la ue ia le ia ile malanga le na le tau no, na se ile malai valele le silia le to lua se fulu I la tau na fuafue malanga inga luenga whaamai teimi, sa tape nei na I la ue ia, pe tae e tau nuatu e le aise vaalele, mai le ai fo se whainga malanga na fuafua, mo le aso anga ia tunu I fafo. Pe tae o le aso ana nafi, wa toe whaase e toe le isi mata au pue le fionga le whaamasino I a whipulea I Amperosa Roma, I le whaamasino nga whaai tu malo. Ono se isi molianga whaau popo, wa toe molia nei fo I la ua, le na ta ue reporte leo, e ono se lau lima se fulta lana whaamalea I la whaele matuinga mala, se tasio tina mai lea fio anga songi. E se fulmale tolu molianga o le whaio a wana tau whaasese, wa io eina nei e la ue to lua, ma o lea na tā lia lea so e lau ina ai le whaai unga, peitai, wa toe whaau popo atu fo I leisi molianga, e whaasanga I ai la ua. E tō tasi se ta mana malanga malona whalitua sa ili tōng fiti inti e lano por kalame le mano. Le ua whaamaunia mai al teitei whono le komite o pui ngo whaalavilave tu whaafosei, anga Philly Shem leo. E le imanuia sa ili ngā tōng fiti a lea ta maa malona whalitua, e na ua maliu le tina. Pei ta ina ta ue anga Philly. O le ta maa lea ua toe whaafoisia neilo na maa losi, e na ua maua isia mo le whaamai o le COVID-19 furuiva, a o iai to tono intia. Pei tai o lo tau mwhaile māloi se awala e toe whaafo I maiele ta mai Samoa. O no le whaafita au le poloko va lele mawhai ngā malanga mai intia Singapore, le e ui mai fiti, o lo tau fia matapunia le temile nei. Ta ua foe anga Philly, wa se lia le tau sangatalu na poloko le ta mai intia, mai o lo ta lia le mālo se teimi mua mawai se avanoa, e mawhai ona toe fo'i mai le anta mai Samoa, o le awha ia loa ma le whaatuai. E wina o le ua whaamaunia mai o le ofisa le vai tau a Samoa Mulinuu, e iai se a whale ua taamilo nei le Pasifika, pei tae le mai tau o le ofisa, o le a le a whai nai Samoa le taavili ngā le a wha. Pei tae e ui o le tala fia mo le antanu, ai o lo whaamautu pia ma wha waula pta inga, ma pui ngā masani le vai tau le nei o wha, ena ia utangia le antanu, le o lo tu ina mai pēr le ofisa le vai tau I anso uma, a wana saunga le mua le antanu.
Ai mai se lava i tāpenanga mō no whanga sa une ia fianga o ti munga mamafa malolonga, ona o lea ua iai tonu le atunu le vaitau a wha, e whai sina maale ale. Sau nole sui ofisa sili o le vaenga o le va aitau, a wha ese Dr. Lutelu tau ave, o lo wha a waupea o na mata i tu le ofisa le va aitau talo le tau mō le atunu. Mai o lo wha utua i nai le mamalo le atunu. E ase matanga ia ne leitu lau I lunga o pengta whailangi a le ofisa o le va aitau, mō talo le tau mai lea teimi ma lea teimi, maaso tai tasi. O tātou tala fawia mai Samoa, manuel ni yaso le tātou watunu. Whasoi foia. E toi whaatala whātua le whapoponga o talafo ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. E to o se lau ma le tasi lau whainga o tangata whauna whaamaonia le COVID-19 i le atunuu I le asoa na nafi. Sa ta ua le matanga luenga o saifua maloloina e tu samal to ono sful tasi I la ato o lo tawhia I whale mai ma le to o whai poto mo ngā se ngā seti ngā ina. E to o iwa sful fitu I Aukilani, to o tasi Bay of Plenty, to o tasi Taranaki, to o tasi Nele Soni ma Marlborough, ma le to o tasi Canterbury. E whaase lau valu sful tolu lau wha ingo whale talavai. Wofo I nātu lātou te whaatino ina so enga mo le vairusi, le wata o le antigen tests, o ni so enga e vave ona maua, le whaai unga. Le whailona matanga luenga amatatu le solulu, o na maua le avanoa mo so enga le vairusi, le rapid antigen testing, e au no mastutongi tutono whale talavai, mo tangata ele I whaia ni tui pui e ta isfululua tau sanga le mātutua ma le te tolu māsina malunga atu, o le awhiawa I whainga malanga, I le piliota whainga malolonga. O lo ona nati lātou e yeito mai whaapitoa le te konolosi whaapeam pisinisi lanlangi, e tau whiofile whinga tau whaamata o tele le lanlangi, o feso o ta inga whaate konolosi, lea e manatu le lala le Surrey New Zealand, o se ngai o inga o lo o tuputao laola, o le whaingo le vai astalwaina whaalauloa I nai, e yeito langai la matia I se polakalameta o le Lock 4J I whainga whaate konolosi, le o whaamatalaina e whaapea, e mawhaia ni tangata o na tatalaina whaasolto la fono masini komi piu ta isi. E sili atona whaingo fie o na lātou pule ina ni au nanga atoa, I e whaasoa I feso ta inga I komi piu ta po le computer service, na I lo le taimi o watua nai. Ma o lātou tango fia whaamaumaunga, e mawhaia na lātou whaongaina e su e ini o lātou taui, mai I lātou e ona I a whaamaumaunga. Na ta ue Peter Membry, o se inisini e pol kalame komi piuta, o se tasi o whaafitau li sao lātou whaanaunau ina I awane I tupu, ma o se tūlanga whaale tonu tele, o na ole ama whaia isi tangata o na whaia ni ngā yoinga. I lunga o masini, aile o se mana onga leo le tangata e ona le masini, e o lava I le lafonga o se emaili, e ma whaia le ngau na whaaleanga, ma sao I tutono pol kalame o komi piuta, ma ia au nanga whesa o ta inga whaate kono losi. Ini whaamaumaunga whausa whaalauloina le asonga fua mai le World Line, na whaalia ia la ta ile tasi le biliona tāla na whaaluina, I whaataunga matau maftanga I whale ainga le vai astaluai, I te tono le tunu peitai, e te le lava se ngā luenga o lo fia whaief so soni ai pisinisi, ina ia toi whaafo I se tūlanga le leia la tau au nanga, I le tūlanga tau tupe, na ta awe Andrew Truzon o le pule o le Commercial Bay, sa whaate ia tele I lātou I le telo le tupe na whaalu e tangata whaatau. Whato ase fulu aso talo na waayasina sa olotonga o tangata, I lalo le polkalame fau moli I whaailoilo mo le COVID-19, ai o le ua o atu le valu se lau miliona tā la. Na whaaluina e tangata le vai aso taluai I whale o loa, wasili atu le tele na ilo le tausanga taluai, whaapea fo I le tausanga I tua atu. O le tele o tupe na whaaluina I mea whale, ma vaenga mo umia I tutono whale peitai, sa muli mawina fo I le tele o le tupe na whaalu e tangata, I au nanga e teu waifo linga. O vaenga umalawa New Zealand vaanga na Northland, o le anga I le lano moli le polokalame o moli whaailoilo, mo le COVID-19, I le toe tasi le minute le to lais fulma le lua, I le vailuanga o le pole aso tolu se fulu o te sema.
O le a wha wawai bea Northland i le lanu mumu. O na ultulanga lo ia ila lātou whai numero tangata ua mai ato i pui pui. E o mai lea so sa wo o ato le valu tasi pasene le numero tangata ua mai a umatu i pui pui Northland. E o lo ia ila tunu ato i le valu iwa pasene. O au kilani mai tu malo o Taupo Marotorua Lakes o Kawerau, o Whakatane o Potiki i tu malo Gisborne, Wairoa, Rangitikei, Whanganui Marua Peho. O le anga i le lanu moli lea so tolu se fulu o te sema. Na whailoa le tamaita i bali mia Jacinda Ardern lea whaiunga ina ua mai ale fono le kāpeneta i lea soana nafi. O lea susfol malfito Januari le isi loilonga mol pol kalame o moli whailoilo. O le COVID se fuluiva, pea ma le whaafe tangata i fia mo umia tui pui pui, ina ia mawhaio na ausia le iwas fulupasene o tangata i whai tui mua mua. Lea lai na tau fia pea Northland i le lanu mumu, pea na saunua Ardern, ai ei lava le taimianga i Northland i le lanu moli. O le asotolo te sema, na anga i umai si vaenga o le motu i mātu i le lanu moli. Whaapea fo i le motu atua i saute o le lanu moli. E le ini tapula i le numera o ni potopotonga i tutono o ainga mawhafo e te tala vaenga uma pe a whai e iele wha mauninga o tui pui pui po le pasi. E ui e iele vanisi vaenga wha tapula aina al whai numera e fua i le a ieinga o le mita e tasi e wha vāvā mamau ai. E pe ono whanga whai tele i whale tusi ma vai tā ele. Ai a whai ele ma whai na wha aina le pasi i le lanu moli e wha tapula aina numera to 5 se folo iso o se wha tasinga. O le ale te talaina le awala le transmission kali, au le iyo o le kerisimasi, e uisa una ina malosi ele la lau fila wa inga le waka kotahi. Ia kamupa ni o lo o whaakone karate mo le ngaluenga ina ia ausia le taimi. Sa ta ua le te fono le komiti i Sir Brian Roach e langona le whaanoa noa tele li whaatuwai o le ngaluenga. Sa o lato una ina malosi le ngaluenga ina ia mawhaio na te talaina i se taimi la tamai. Masafa amani no to fo ile Wellington Gateway Partnership ma le CBB heb lo lato mana onga ina ia te tala aile ia oile ke visimasi. Talua ile telo fa afitauli ele i mawhai o na whaia ia ini fuafuanga o su enga e te tau na wha amalieina ma isi ngā luenga e au na wha mai aina wa lava lea e loai ele au sia le te talang o le transmission gali au le ia oile ke visimasi. Mai leo wha ingo malienga e whase fulmalima. Sa tatauna o atu la sotolo te sema ua mai a e na ole se fulmale fito ua wha mai a ina. Lua se fuluono o lo wha ngā solo pea. O le so lua se fulfito se te malua fe lua tasi. Sa fofo ina momo e te talaile a wala ina ua mai a se mali lienga mo se teimi wha au popo. Mani tawi e tutongi o nol wha atawayo la ngā luenga talua il COVID sfuluiva ile lua fe lua sfulu. O lo iele whaanaunga ina ia o atu le ese tau tau sanga lua whelua lua ua mai a ona tatala. Watu ina atu le pūlenga o tau si soifo se komiti whaapito e ilo ina ngā yoinga mamionga whaatino ngā luenga. Le mata upe whaatatau i se tau si soifo e Dunedin sa ia whaasalalau ina ilunga o penga ta whailangi ni a mionga tau whaamata o e whaasanga i fō mai. Ma ila tau olo o au fia le whaatinonga o tui pui pui o le COVID-19 fuluiva. Ele tasis wha la potopotonga o lo whaia nei ala tau su enga. Ina ua wa aia lea tailunga o penga ta whailangi o wha asila i lea tau si soifua Dunedin se tau e wha asanga ia i la tau o lo whaia tui pui pui o le COVID-19 fuluiva. Masa ia wha ingoina fo i fō mai ma i la tau soifua maloloina o au wai le whainga o tui pui pui e wha apea o ni fili. Na ia tā awai fo ilo na itali tamaita i pālimia o le minista o tali atu COVID-19 fuluiva ma le whaatonu sili rusai fua maloloina. Ina ia tāwhia le whai o tui pui pui mō tamaita ta i 5 a ngā ile ta isfutasi tau sanga le mātutua. Sa wha maonia le le tio New Zealand whaapea o le tau si soifua o le tamaita i Lauren Bransgrove lea sa awaini whaatasingo le Voices for Freedom wa sila fia le matanga luenga o soifua maloloina le mata upo. Masafa ilo e whaapea wa iei o lātou wātunga lunga i lea tō langa wa no fusila fia fo iei leo o le ACC ma le Nursing Council i lea tō singa. I taalonga, e manatu lupe soli ai Joseph Parker o le ato e whaatepa le lalo langi ia te ia. I le fusuanga lea ua saunia tu iai e to e whaia ilo la vama Derek Chisora i lea sosa. Ina ua le ato o tolu tūlanga le leo lana fusu i si whaipelenga ua mai atu. O le tai mōmole a le ato e fo i Parker i le mai a fuso,
i le whaipelenga ma Chisora, talu mai le masina o mea le fusu ang mōmua, lea na manu malo i paka i whai unga wha masino, peitai, o le mana onga o paka ia manu malo e au noma le fisilingia i no lona malo si, i lea fusu anga, o le isi mafu anga au tu, o le toi whaafo wina o le talitonunga o paka, o na ua ume le taimi sāto leni ai, a o lumana i le whaipelenga, i lea so sā. Tala whauia ma le si ufonga le laumua, mo le nei wahenga o le tae au. Si vevanga walesi ya ma pese Christmasi petele Emma yu fana waili tupu o le tato mo faola luas futasi minuto o te nele tu laiva na o mai alfa pongola na luo tato telefon ma tala mai sa mo ne yaso male nei foi taiao fa pongo ile tao nei ile ulia na nei le tu lai se fulu mali lua e te mai tai tausi mai ile tausi mai pas tausi mai ile lo ile motu isaute e lea fo e lea mai tātu telefone na whai ana tustu singa fo i lunga upinga ta whailangi ma tau wha amatau ia lau whai ngā luenga i lātou fo i olo ngā lue whai ngā tui ma ua fo i wha amai ia pe e matau tia fo i tustu singa le ta mai tai e mai tau atu le sa whai lunga o ta mai tai le sa e lawe sa e au wai le si a vaenga fo i le te e tui pui pui le whai a lātou al fo mai ia o le tau si mai ia o le fo mai
Ia le ua fai ia suenga ma ona tu singa fo le tar fia ngai ile mai tau ile to tele tangata. Ia ona o ia o tau si mai. Ia le vai atu e pe tau la mo ia na ia le te ema ma fai ana tu singa le tar fia ngai ma tau fa mata au au ina i tangata ia o lo so fo malo ina ia fai atu ima ma proclamina vai fa pena. Ole te le o te el te mai ta ina fa lungo tu ia ma le fai tau atu tu langa e pene. E stulanga le mo fa nga malo. Ya la fa fe la ona tonu ine tanga tu langa i le i vai la au nei ma le fa ngo tu e pui ai ma o le tau sol mo ya te ia le. Ya ele o mai lo fo ia po la tu langa tonu le ona po son te tonu nga fa le lotu ia po son te tonu nga fa su nga fa scientisi po tu langa fa pena. Ya a le me pitilio na le ye o le fo le fai ona la fonga fo le fai mai o tangata fo o le fili o fai o le fili ia tangata ia e ngalu rue fai o tui ia e tarsi ia ona i tangata o tau muli ai o lo fai maso o tamai taila e tau muli fo le ia ona i fai tui ia wai le fa pe sa ona la fonga na e pui ai la tau pe au na fiel siapa a fai na mata le program fo le TV tasi le fia sa le sa fa fo mai John Campbell le program na o le special le TV tasi ia mo me fo ina tupu ia ni tau sanga i winga i le fa mai na wa fita tau fa mai ma ai lai le to tele ia fianga o nei tangata fai nga wenga ma nei tangata fo le senso weka ia mai la le fianga ia fo mai ia o tangata ia faia le taula mua o pulenga fa fale mai fa nga luenga o nei tangata fo e fewa i ta vale ale fale mai ia fia va pena ia o securities o vai ma le to tele tangata mai la itala e fo le lafo i tangata o le matua utia o maunga fa matalanga e lafo i tangata i nei tangata e fa pena wingo tangata e tau siringia wai e le fa pe tu sa tangata ai tatu wai e tal no tatu lavanga na mo tatu tangata samo e alo te tonunga le o i tatu le tulanga le awa o le tatu va ia fa mauninga mo tangata o tinga ina le fo mari liu tangata le fa ma le ala si vai nga tu o le asi fa maunga fo ile e fa tatu ina tangata o le lava o ia la to o le pepese le se tu lo fa le ngale tu le o ia la to o ia tatu vai la langi o le e la unga ina tu spaia la vevel sia mor covid lo mali di ia le winga na tala foi de e le va pe a mai ia tatu nunga fa ia foi le pui tatu o le fa ma ia pe ona tala no foi to ina ma fa au tatu lava ngana fa ma ia o mai o tino al me foi le fai fo tu singa ele o atu tangata ia fai tui foi le ile fa misa tu ia lato ele se tu langa tala fenga va ola fai ale ngaluenga ia fo mai lato o lo fai ia tui pui ia o leo ma vai nga malava foi le mo le taula mo vai nga fa pe le fai ngotui ia e pe ola lato fai lato ngaluenga ele o fa pe atu awana e pe foi le tu langa foi le fa misa ia ma ale o mai nei tangata fai tu singa i lungo penga ta fai langi ma tau fa mata o nei tangata e le se tu langa le tau ona uti silo fai le malo ma le leo i tu langa le ya wai pe tu sia o upu la lafo e a fia i tangata tu atele ala fia ngal ma fa ai ana yes tu la fono e fai no moli e tant fa pe o le van moli o moli tu la fono e ta fo nei se tu la fono fa pe e moli e la to nei o le te il fingol tui ia tau nei tu la fono a te il tuilo na winga le ai tui fo ina fo fanga le malu ia e tau na ia wai le na la fonga ma tau muli le to inistanga tele mamlam ia awa ola ina la veve sia mol fa mai o ai la sa fa to fit e to sulu ai fo mai ia e tal sia o le lava e a star fie na le lava wa a ton fo istemi ona au mai fo le li potia al sunga ya patimo au tangaloa mai la to le fa fo tu i tato la la tant pacifica polase tu langa bo il fe no me la tato tant pacifica fionga ya nai va pe fo le fionga ya tangaloa ya ma la to fem tanga luenga la to le so tinga ele mapule malo lo i la to nei
ia e pito I luma I le tau whainga o le tātou pito la au ala vale ingo le tātou tunu. A whai la foi o whaalu whesasi lau whiwhiringa ele I whai alau tui o na ua ele I lopo le ale mea a whai o tustu singa fo I mai upinga te whailangi I o le tala lea whai ati oi. Pau al tangata te maramala mai, o lau fo mai. Ia. Ma ai lau fo mai, ia mai se fo lele se fautuanga, ia ma whaamatala mai ati oi winga o fo lele o tātou peona I tātou wha mai. Au te whalongolongo fua I tala ia mai lea, tala mai lea o tustu singa mai lunga. O ata whaine I lunga upinga te whailangi. O, kani tustu. A whaapela, ana whaapela tate se se ai mo ta o lele I oe iai tustu singa nei. O le matuate lea, alo le whaale tonu. Me foi le wai iai ani se o le tātou tunu sa tātou ngā lurua le nei fo I tausanga le taimi wha mai ma tātou tu a lalo atu, wha manatu atu, ia leo I whaitui. E iai foi ani se lau te iloa. Ia te awai. Ua fo le ua wha malosia ono e whaitui. Ia ono le tātou taulongolongo le tātou tautua. I le aso ma le aso. Ia le me lea wha pia oe na mafua ona ia le whailau tui ona o le taulongolongo atu o le nei fo I tautua le si fonga lau mua ia te oe. Wa mafua ai ona ia le whailau tui. Ma loa whaaftai tele ale amana ia le fo leo le tātou tautua. Ia mai se fo I ale ngā luenga whai pea so whaatasi ma le maftanga whai au. La tau fo ia sa tu malo si fo ia le una ina o tui pui. Se fai mista sau fa alo na si la e fa alo ina tangata ia na le na mafua na e fai tui ona o tātou. So le. La sa wa. Ele se fa alo se leo. Malo. Tele lava. E vai wa mai le finga luenga fai fi au. Wa ngalu lue fa tasi ma. E ma nei o lo fa winga na wa. Wa ngalu lue fa tasi ma fo mai. No winga. O le fo mai o le mai o tino. Ma le fo mai o le mai faleanga. Le o tu fa tas. Ia ona mo rola ia le tong fitol mai le sa. O le fa malu si au mai ale fo mai faleanga. Ia matu watu mal tau au o ngalu wenga fa fo mai o tino. Watu le vai la au ma. Ya ona si vai rola ia le pe au ma fai tui. Ya na. Ya. O lau fa alo lena fa alo nei le fa alo se lona. Se fa alo sta de vole fi ai ko pai o tai au. Ma o tai au ko lai sa ko pai. O fo fa lave nei fa na una o malo moe. Mo le taimi wa fo le le malu lu tai au. Se I fia la to fa to ia pe fai fo se la to ko lai sa nei taimi. Ai te lo e tas. O le whanau ia e no fo fale temine e le tai na le ono tai au le van fiala. E na fiala tamana sa fai lo TV. Tama fo ina ele o toi o la to ainga. O la il falo papa mama. Na. Pisa o le falo to ina malo matua ala mo moelta la moelta mama tina. O mana tu ai lo ia le ole. So no nga tina ia vai. Nan falo ngata al whanau tu ele fas falau a loka I ton kapok. Tu ia pan keke e lo ke corta al caput e fita wele o la matu o manava mai a tu mai le fa fo mo fo ai pan keke o al taimi al nei ole o ko le sa por ko pai tu is fa na o le nei fo I taimi ti munga o le matu a fia o tamiti ile tau mafal na dato tu no ko le sa ko le sa la fa pata mal fa la o tu o so na lu le la to tamiti yo le fia o tamiti me foi na le ele fa masa ne o tato fa na ui toma fa samo tem foi ne le tau nto e fe el timunga ele ta no fa le fale ma futa ma fa na u fa il place wipi ia pe fa foi ni la to ia fa nga le tem foi tu ia fa ni matematenga fa ni matematenga le tama maltina po to ino malo matua matamiti fa po foi ni va foi le nga ia la to fia la to fa le passo ma fa le mu to fa ia ta lo fa le mu ia fa le mu fa le ma se ni fa ta tu samo e longa e toi lo ta longa na e di sa panga tamana mu le mu fo ai le ia ai sa oi fai ni matenga tupua ia oi tamiti le matenga tupua ia pe fai foi mo me foi inga ve fai ia inga ve tono fali pa wan mete ole o filta mai tono volo ka poti ia ai o tamiti la fia no lo la ia le la ai la tuloto ina mo lu la lo mo ngale mai vai Fai antana ngo foi le fia ele fa na le taino la tu wanga wa lo mano lo nga luenga ai ole aso le nei la so nei le fa mai ai nai le fa mai ai nai ya su nga le NCAA
tātou New Zealand nei. Ia, nei whanau o su ele nei tai au, manuia lava o tau suenga, wha manuia le tua, ia ma whai maari, au le nati fo i whainga o lau pepa. Ia, manuia lava suenga whai o tau le NCA nei aso, ia man le fwoi tau sanga. Anaya, manuia tau suenga, ia ma wha moe pēr te taro i le tua. Ia e maua mai ele poto ma le atamai a te o tau e wha mamlama ia tūranga e peo nei e mta upu sa foi le sa tinga ina fai tau. Ia. O wai a tatalo i le tua so ni mai la suenga. Ai le i fai mea onga. I la se aonga. I le mantua le mta upu. Ai a wha peo la ena matu e tō anga e fai mea onga, fai tau le tusi, ia mausta i fai a onga. Pe ia le mea fuan te talo i le tua, wha manatu mai le tua ia te oe ia mea suenga. Toi wha manuia te fōi, ma toi wha malo atu nei whanau sa maua. O le a lawa lau wha ilonga na maua le nei tau sanga, lua hafe, lua se fulma le tasi, ia po lau tusi pasi, po ni awipu, po ni a lava lau wha ilonga na maua le tau sanga. Ia maloa le tau mwhai, maloa le wha malosi, toi wha malosi fōi. A wha pia fōi ele i manuia le nei tau sanga i a onga, ia pele i mosa utulanga ma sau wha ilonga. Ia ele ole muta anga na ole olanga a onga le tama ma le teine, toi wha malosi fōi le tau sanga fōu. E te loa no una tolo pu lo e ele tama itai na interview e Murray ma ana i la por kalame ele tolo tau sanga talwai. Ina ua, oilei, o tau sanga tene, ina ua sauni le a ua avea ma head keo. Ale stasio aonga. Ai te iwa tu tilo tu nei vaiaso, ne whai ngona vaiaso. O le tax mai le aonga le. Ia, atonu te futo e mai e Murray ma ana stai me interview. Ia, ai o tama whanau o tātou, e se mana i o le mole o tamatiti e ustai i au whaatasi ma tapo i ngā mātua. Ia, e ustai umata mai te a whai ele manuia. Awane i sa i tātou mātua. Ia, e se whausanga i le atua. Ia mali pokarame umana ave le atua i ui ele fo le tau whai tamatiti. Ia, so oa si alon na ilona anko. O iso longa? E le tamai. Toi luas fulonu minita na tāla le sfulu. Fia,
tua Safa atali taliai Le afio mai o le Mesia Na whanau mai le apo Ia tatou whaamana tuina Le aso na ia soifuai Le kerisi masi ia whai Le amaso e fia fia
Whawhianga manasunga ia mai tusi lela e loto no inga ne vaenga o le pokalame ma tātou whawhianga to e 10 minuti ona tālea o le tu la e 10 pe ona tā ua le taimu whano o le tu la 10 pokalame le atanua tuai Sabrina Kasiano ima whaltua ia vevesi to ilolo. O le pesel nana e tā ina mai nei o i o nalpese. O le pese sunga ia mai tusi lela e loto no inga ma o le ngole pese o sui whainga ai le suia whaavai. Ia a o le te ia toi fto fa longo le special sunga ia vai tusi le o ve ma pule ma do te mini. Ia. Matsal. Ia o le so le pule na ma do te mini. Ia stasi fo io o le tam fa na o lo tu nei tonu tato lo mo nei Wellington in Porua. Sa fa ia on fo le colise Porua telefo tau sa. Ia. Ia o le e vanga le o le mane fo le mo le anga ia tu le tausanga fou. E o le fa ilo le una piani sila ile amtanga o le nei vai aso le songa fua. O le la fa tau ina pea ia ta alonga la kapi ia kalapu ma onga ile tausanga fou. Tu sala pe o le ala ia fa mai. O le afa nga solo pea ia ta alonga ia a onga ma kalapu tausanga fou. Ai lalo la le inga fo le e te ta alo a yai lau certificate lau ia pe o fa mo na lenta tala ile lan mori le wo yai fa ngal vaccine pass a ia for the stadium ia e fa tau lau ticket le talonga ia to ia malau pasi le tate ele fa lana ia tonu pe fa pete la to fa ia lo tui ia e lo ile foi le lau certificate le pasi le wa to mo e winga na pe o traffic lights le wo yai fata ua le vaccine pass. Ia wai, o le au ngā fo i leo le tūlanga le wa mai le ina pia New Zealand. Mo whana wa o ngā wa o tamaiti o le fia i e laka pi. Ai mese a tupulanga tala, au tu inga tausanga fo ia. O le ang tataio e whaitui. E tau fiu fo le tau ana ue whaitui. A lea la ua, o lea la ua ngā fo i la le vaenga le wa mai nei e ina pia New Zealand. Ina ia wha malo si ai, tamaiti a onga, e a whapea te fia ta alo le first 15 al tau a onga tausanga fo. Faile tui. O yo le vaenga na le tau fa manino mai. Ele ma faina ta alo. Ele ma faina ta alo. Pe ale so tui. Pe ale so tui. Le sau pasi foi lele. Saula. Io. No winga la os furu tau sanga na ilunga le vaenga le first 15, second 15, netball, basketball, la onga le to mai tai volleyball, no winga o ta ua la fai tui fa malusia. Ai o le yun la kapia ya New Zealand ma pe ona la tu mai fo ile amtanga le vaso nei la songa fua. Mo a onga ta longa a onga mo first 15 ma kalapu la kapi fo le fai tu malo tato le ia kalapu fo ia tanu ma manu ele fai no ta alo pe ale sau tui pe ale fai sau tui e lo ala e ta ona fa ali lau certificate fo ile e lo ai wo mai ona fai tui ia fa mana tu hatu pe fai o tam maltine le te ta unha ta le fai lo tui mai muso te le fai lo tui ona tu singa fo le na te e fo le wale lo ai o pe al me fai a fai o te fia ta aro tau sanga fou alo fai lo tui te le yo le sala o vaenga na pe a fa pe e te fa foi le te tu o tonu stanga te foi le fai le tui ia ai te o muliane mo wal fa mai ma su e atu la na ye yo ia nai pe a sfuru lima fe e fa sala ina ia se fa la tonga po ila to mo fai ona futu ia se va no stanga te le fai se tui ia alu tonu le se pas ia vai ia o fa manatu lava mo le nei vai tau le tatu te iai ia ile tulanga pe ona iai el fa mai ai mo o le si vai tau tas a fa ini au malo le a se mai fa a me sa tatu wen tone ma crestet a se mai malo o kilan ia mana ia fa tete le ma fasiling ia po o uma na fai tui ia o mai na to pasi ma tulanga pena ia ma vai mo le si vai fa ai po
po umana fai latou test foi le fitulua i tula. Ia, fai latou so se anga to fai latou test. Ia mauti no ia maua mai test. Ia a maua mai loa le o maua fa mai. Ia no mai loa lea. Ia ole tu tauna e lua vainga tauna wa pe ona tauna si vainga na ole felwa I malau vaccine pass. Ia po ole e foi fa mo fo le lawo ole fitulua I tula ia e tele I fai lo tui. Wa alu te o tu fa fo se I mai o malo le Christmas. Ai, e mo moi fa fo. Pea. E le tala I le fali. Pea te o tu fa fo se I mai le lo ngoma ia. Ai pea mai o lau fai tui, o mun fai tui. E te tau ona fa manino le vaenga ni. Vaenga na a mai ala tu alu le tavale su le po. Ia wa le fai no la tala ye pea fa ai te tau no mai. O fea ia to fa mo o mo to su enga le tolu aso. O fea I to vaccine pass. En fai no le ia te lo. O lo la I le vai le camping area le peto teo vai se hotel to teo ye. Pea fai le fai tu. Pea fai ia I se fa mo tu leo tona to e vale pe lua ni aso to fai lole o mai lola ia le. Ia man tauria foi ola o mai ia fa pe ola o man fai tu mai ia man la to vaccine pass foi le tu telefone. O le tu ta ua le tau fai toitas. O le longo moi o ma to le fi atu Christmas. Oi o le longo mai. A le vai la le o le e langa e le tau sa tanga television tu. Ai a longo mai ia tau ni un ia o le fa ta atu. Ia, me sili o whanongo mai tau ai sili lai. Ia, matu hale mana o a sili lai e to e sausi se o tau nei I lon whale I Wellingtone. A wao ngā fo I pokala me atal tau. I lau whale a tuel whiringa sili lai mona inga. Ia, e le mana o e vai sisi. Le wala. E sili pui alo tau fitia. O te lo poto e alo mai lisi pito. Mol mel tongi atu lisi pito le o le pupu whai a tamo e ma lisi pito le pupu whai tongi mai. Alo, nei nau nei tala fui tantari e ai ma. Ai mau alma ftanga fia foi fai ngon tausanga pe a fai ua fai lo tui pui. Nei. Ja, pe nei vai na. Ia o te tonu tase le foi ua sauri uni mai le sport kalami. Ia. Mo. Ia o tatu tonu ia manuia le ia tulanga e pe nei ye le fanga sola ia o tatu tonu fanga fa tau. Ia o foi mai taita pe ala tu faloloa e tuai kiu. Ia a fai fa lei ma vai le me alo fa foi le umi ai lo se me alo fa foi fe la fi mai ai o mai foi verso mo Christmas o malepe e fai ai o fa tau a pe o foi le o nei atu no e kisi masiasa uma oi kisi masiasa uma ia e fai ai o fa tau ele ia foi si ai nga pe a ia pula o to a fai le to wanga na ole fai nga me alo fa ma nei a telefone na vai Wai o fa tulo tale mato. Ala me alo fale fa tato. Ala me alo fale ota. No to America mo to tu sile le e o ro fa nga tu o la ia le si o le tu. Le se tu pele se me alo fa na o ro fa anga le vetu. E le to mo fia o fa punga le fetu. Me alo fa sile na. Ia le se me wa masani ana i tanga tana masani a via family anga le ia sa me alo fa fa si tau sala. Wala val tu si wala vo na me alo malo. Ya le lei. Ele wa sa me tato programe o le tu la se fulu. Le ala tata tu pese le manisi na fa fianga ia moliatu le fa malo tato. Tu fa tele lava le mafta mai le nei tau tu le nei tai au. Tato we vai va po i se tari lua i le fiana nei le uliana nei temi fo ia ona sui mai fo le ole Sabrina ma ana stemi o le auli ma le tai au ia wa fo fa wino tatu tu le nei aso ia ma lo lava ia fai mali fo le nei aso i nga luenga ma vai sa ngale mo lunga wala si fonga le mua to 20 minuti ona ta le ole tu la se fulu
masi tuai e Yesu no na mamalu ile nani ai afia mai oia sana me ai
Ia o te whaatalo whaatu fo i nei vaenga o tae au, malo lava le soifua, i le mamalo le au whaafonga lo un mawhai o na maua mai, ia le whaasala launga maasani, ma le tautua al tato le tio le si ufonga le laumua i Wellington nei. Taimine u whaaptoa fo i mo au nanga le soifua malo loina, pe on tato ngā lue whaatase fo i ia ma le pūlenga whaafalma i e lua, ma i le Hutt Valley o Wellington ma Porirua, ia i asolua o vai aso taitasi. Ngai la tae au, ia le foi ua mātou lua atu, ia malesunga ia vevesi le lua toi lolo, ia ole a whaatauta ia foi nisi o vaenga, whaalau lua atili la lātou foi tautua, i le soifua maloloina, ma au nanga wha Pasifika o lo i ele taiminei. Malo lava soifua vevesi. Malo lava soifua Savalina, ia whaatalo whaatu foi i le pa ia mali malu sa mo lo whaafonga mai le neitu la i le susu e sunga i whaawhiangainga ma o tau whale tua la le lei. Ia, o le pa ia fo i mali maawe ese o tupu mai e sa moa, nei ta mama nei tina mātutua. Ia o lo o talo sia ma tapua ia fe au manga luenga ma sani ai. Ia me se fo i o le au tala vau ma alo sile nuu, ia manai whana witi. Fia lava se me o lo e whaafonga mai nei polo kalame ia. Malo lava le soifua, whaaftai le alofa malanga leo le tua, tato lia mai nei aso. Malo lava fia lau fo wawa ai ato tato toi ftau i fo. Usa tato whailoa ai tuinga i sa whaila sa, ia le fo toi wawa ai ato. Malo lava le on sai. Ia man tō fo tato tau tua o lo awina ato le ngātai lunga le tasi, ono te simal tasi wha mo, ia e whaapea fo i lunga le tato app, i le ngātai lea o le YouTube, ia ma le Facebook Live, a le Samoa Capital Radio, ia polisi o fonga lau mua. Sa tatou tano fo i isi vaenga po kalame lava le nei o lo e iai vevesi, e mai se fo le naku e nei tamariki, o lo o tō ngā lue whaatasi e fo i, e malpulenga a male Pacific Health Service i le Hutt Valley, e mai se po kalame o le Anofale. Ia mana i fo i ai, o iai sau noanga i le nei tae au, i le tūlanga i whaalau tele atili. Ia mai se fo ini po kalame o fufuaina mo le tau sanga lua afe lua. Io e whawhitai Savelina. A pei o le sila fia o le naku e ne tamariki o le polo kalame lea ua levana ia i le Hutt Valley. E ngā lulue mo a inga. Ia e mese lava nei whanau lalo le 5 tau sanga. Ia e pei o na sila fia i le whaamalamalama ina fo ina utala noa fo inisi o po kalame. O lea ua maua mai le mātou tupe mai le Hutt Valley DHB. Ia mātou te whaangai o ia ia le Anofale, o le Anofale, o le polo kalame whapitoa mo tina o lo moal maitanga, whai lele, manai a lātou pepe fau pe o le aunga lava, o le vava ai lea, i le soifua mā lolo ina, o nei tina. A wai ai alta tonunga fo lea, soifua mā lolo ina tina, le taimi lea, e o altai me le imaul maitanga. Ia aso i fua malolo ina mai nai o altai me maitanga ai, maola le pepe. E iai tatonunga, e so i fua malolo ina fo le pepe. Pe o le winga na o le polkalame ne Anofale, ia lewa to e maua mai le matou tupe, wa pe o tau sanga le nei. Ma tau sanga lente pe sa trial ai sa fa ipe ia e pe tai o fai atu e sele mana ia e mana ia fo ile tali mai ana tina le tunu ia fa tasi mal pulenga ale Hutt Valley DHB ia male Wellington ile vava ai mai o se pol kalame mua lea o fai ai tonu tele lopo New Zealand a Wellington mo tina Pasifika lava ia. So o miana lewa wa pewa o whaasanga mai ia le THP e lango ona o lea e vava ai matau lai anga ile soifua malolo ina o tina ile taimi o maitanga. Malo mana ia e moni lava le fo isa tal no fo i ispo kala melua i o tona iato whaalau tele ngāti leo vahenga ia ai pe o le fo i whanongolongo atu e tau po kala me o fo i nei le whaanga solonga le whaatinonga lau le fufuang tele le la whaanga solo i lua lua. Ia, o le wa uman whataatia mātou po kalame mo lua lua wape o na sila fia fo ia o le whai ungol tau sanga e tauna umal tau sanga
wa vava ai pe a mai le pokalame o le tausanga ia ana to plan lea mo le tausanga fo ia ole sa fai lava si fa lave lave o tausanga nei ona ole lockdown wa le mafai ai ona fai mata pokalame fo le o mai tina fai mata o onga fafsanga ia a le ala o to fai le plan e to fua masauni ne i te wa ia sei si me tupu ia le wa ready mato o aso lulu la o vai aso taitasi e a mata ia February le aso lulu mua February ia le a mata ile anu fale ile afos full tasi ile afos full lua ile Pacific Health Service in night le numero tasi Ua Crescent ia ile meolo o sua fo ile sunga pola fionga fo ia na nai mua au malana au whainga ruenga o ina le ala fatau nuua ia le matou anu fale ile afos full tasi anga le afos full lua ia so lulu taitasi ile tausanga fo a mata ile aso lulu mua o February ia ole taimi po ole whaangaio ia ole anu fale e whaia lea ile taimi lea ea onga taimi lea fua ilea whapea o naitina la ia lato whanau a onga ia umalona ready tamaiti wa ave tamaiti lea onga ia ona saulole o tina ma mele pepe ile ia po tina foi le mol maitanga ia au fo di taimi ua tu ua ia onga ia o malolo fo ilea ia wa fingatana sautina ia ma maiti ia pe fingata fo ona langa mai ma finale vavena alam tapena ona fua lava tu fa pena awana ise me fa pole valina ile ma fa tina ai saunga le mu ma ia le fo fuanga la inga ia pela o au ia o a le project coordinator po a le o va ia le projects le polo keti le ia fatasi malango ale mato team ia le mato tamatai fo mai e so faia lole ia o fia ngai fo ia o fai lele se tulo ia foto amo fulani ia pepe ia ia inicio tamatai fo mai to tono Pacific Health Service lo ia tamatai ia fonga ia pe o lato ia fai ona so soani mai le taimi anu fali pe ani ia ini fesili ia tamatai o moni fai fo o ia ole tamatai fo mai pasi fatosanga ile Hat Valley i o ia lea e sosoania tiau ia fatasi e maltamaita o Hannah Eldersley ia o ia lea ole nutritionist ia pe o lato ia fatasi e malmatu timi totonu ole nako ene tamariki wa ia fo ile mato fo mai fapitoa soifua malolo ino le mafau po le psychologist o lato tangata wa pasi fo ile fo ivaenga pe o lato ia mai sosoani a wale soifua malolo ina ona i tato tina malo faftai ia e vava ia tue le faingofia ma le te le lava tau ngalwenga no inga si tamaitai me o la auto malolo fo i le kirisimasi io na nga ile fa atino tau fuafuanga te le leo le atapena iai mo le tau sanga a sau o le birth plan e mawhai o na nga i sau noanga e mwhaintoi fo i mai nisi vaenga i le whaatawanga lava o le anu fale. Em whaona o i se vaenga e whaamatala ai le winga fo i o le fofanga le tinale o le alu nei e whanau. Wai pi e tā ua uma vaenga i e peona e tā ua i lau saunonga le pi whaamamawhala vai nei tina ma la tau pepe. E whaataua te le mātou ia le ai mesata tina Pasifika pe o na tala noa mua atu o le nei polo kalame. Ele se polo kalame fo ele a whapena nofo a te iwa tato ua whaita tu polo kalame le ai tu sai e fua i lunga e whau mai lunga o se suenga o se suenga na whaia fitus full tina i le Hat Valley na whaatala noa mai loa ai e to atelo tina ia lato tele isila fia po o ata penanga e te tauna ta pena il tina ile taimi aile i mawal maitanga ma le taimi o mawal maitanga ia ma le taimi o umaina whanau le pepe e tele whamatalanga ile o sila fia o tato tina Pasifika ia ai pe o tele o tina whatala noa tato tina Samoa le ala na whau mai e loa leo le po kalame nei o le birth plan la tu sa o lau fuafuanga lea e whaailoa mai ai o i au sauninga ma tāpenpenanga i le taimi o e sauni e lewa e maitanga ia lewa e latu fo mai whapea mai fo mai ia o lewa o e maitanga ia o le
me mua e tauna sa ili sa fo mai fato sanga ia wa ni si fa pe ai su e lau family doctor ai le ai tu sa e ma fa na va to le family doctor ia le lisi fo mai fato sanga ia na e va ai le ai po fe fo mai no fo le po rua le te ia fe fo mai po rua fe fo mai Wellington ia fe fo mai le Hunt Valley ia a fa pe fo ile le ma fa na mo sa fo mai private ia community midwives o lo nga lulu i tono fa mai e ma fai ona la tu o fatu la onanga pe a fai wa ele mo se fo mai fatu sanga lo tenga lulu ia o le birth plan la o nisi taimi e a fa pelo le wa e ale va ile fo mai fatu sanga o nisi taimi fa ilo atu ya te o fo mai fatu sanga le birth plan o nisi taimi ia a pisia wa o le nisi taimi wa te la tu se tu lo sia kilo manava sia ti le toto matulang fa pena ia a fa pela ngalo lava la le birth plan ia o lo nuinga wa misi fo ini fa matalanga o le birth plan la eta wa tele o lo o ia me faina tatala no ai I me o lo i te tono birth plan Mana ia o le ale sao o le tu pao tamai tu tono le tapena hamal fofuanga lea le whana ungo le pepe tina. E te le sao peia le no tala noa fo I se pokala me fai I sile tio o le e tā ua te lele lango ale tamā po le pāanga po le wōtama ia ai o te talitono iai fo ina tina ele o iai se tamā ia mai tā ua le lango ale ainga atoa mai e masani no whapea o le e ile upu whapea tānia it takes a village to raise a child. O le nuu atoa la tu te tausia ina le pepe ia na eva aile o ailo nuu ia o lo ainga o matua o lo tamamlo tina o le tamā o le pepe ia po le pāanga o le sao la se toi fo le fasili a whapea o le wa alu tina e whailana appointment le va aile fo ma I whatosanga e sele mana ia atonu le tala no atu tina ini si taimi ai sele fanga e tiolo talo to fa pe maltama tate o la appointment ya la me tu na me mana ia eva ai mel fo ma ila lu watu tama maltina e loa ina o ostama e te amana ia ia lo dia tina ai me se ai ortina le to aveina le lua pepe o ia le to avena le mamafa ai selmani vai mai ia le walu o vai le fo mai e te nofo ala sia kile el fo mai irtina mata o te lalu ia le te vava ai mai e lo ai po o a me ai o lo fenga i maltina e sia kile pepe e esele atono o I le ma fana le maftanga ta mama ta metitile le fana e a mata to le tamile mai tanga tinga alu va aile fo ma I o maltina fa longo le tata le fatu le pepe va ai atu le taimi fa le ultrasound scan va ai atu lungo le screen I le pepe la wai tutono manava o ista mai feta ngisi ile va ai atu e mo ia le fame o la wa mai tanga tina ai le ma faina I loa le moni se vanga na o to a lua maltina vai fo mai taimi uma va ai le screen ma ai atu ta tia mal pepe la minoi mai fa mai ui o le ala me mai o le vail na o le limal na o le tua civil na ia o le fatul na pepe o lo na ulo na mata e tei ia fa mai fa o la ngona na ia o le tama ia o ina fo le tama ina ia malama I la ngona ma winga o tina ele taimile ma o maitanga o taimile ma o tina maitanga e suia atoa fa ngona o lo na tino e suia atoa ia luna mafaufa mo na winga ona o le tangata le o tupu tonu o le tina e la taimi o le fifia tina pe ita pe faali ina I mea la iti lava e tataula il tama ona malama I tūlanga na ona o le ele ngata ina matou vava ai I le afianga o le tino o le tina lea ua tupu o le tangata tonu ai vava ai fo I le soifua maloloina o lona mafaufau wa a le malama le ainga po le tama fo I le mea le tupu tina ia te ia ua misa pe te ua fasi se tulo ma fa o lima ai ia fa pe te ia fa ali fa pe mai tsaile ai te tauna malama o le swinga o le tino o le tina e a fia yo na langona mona mafafa mana ia atono le ufafonga mai tama e te le lava lo latou sao
Po la lātou matawhai ui e te tauna whaatino pe a whaapea mai tanga tina i le whai to tasin ngā luenga o alta mai titi lea o la wa uma. Mana ia tele le vaenga ia e wa e sauno ia i vesi. Ia ai o anisi vaenga e whaalau tele ati le lava le birth plan ia polfofuanga le whana ngon tina o e fia whaasoa ai. I le birth plan o lo o iai le whasiri whaapea o le o ai te mana o e avea maupa anga le taimilea e te whana wai. Tu solta sina vaenga a whapea o lea wa sa uni la e whana. O mea tusi lalo. E alan ta ua tusi savalinga. A wai o lo le taimi e duluti au tinga. E te ia o atu tolu whale mai wa watu le auntie o le uncle, le sister, o te ia o atu is tangata te tonu. Ai lo tangata nana e mana wai E ia tina na matala noa e o lo le taimi e o lai. Na le pau le tangata e fia va ai a le olon tina. Olon to o lua. Ia is tangata whaina o atu le in loa ma... Ai mana o yele. Ai le mana o ai. E le whaapea o feita ia te oe. Ai le i le taimi lea. Paua leo tangata lai mana o iei il tina leo la whanau. Ia whaamona mole, ia ma whaaloalo. I la ngona. A wa o nisi tina tala noa mai, wa whewhewhe, lela ele i whanau. A wha mai, o tele mana o iei lo in loa i totonu ma o aunties, e o mai o te ngia uma. O winga whapena. Ia o whatu lea, tusi lalo lau plan. Tusi lalo. Whaire lo to lua paua i o tangata iai. Ia i loa fo ela fo mai whato sanga. A o le taimi te whanau e o atu. Wala au le security a me But o le winga ia amana ia la ngona o tangata. O na peon whanatara no atu. O le matu te wawa ai i le soifua malolo ino le mafau whautina. Tūlanga na le ngatai lea. O whea te mana o te ola ai. E te tauna i lalo lau plan. E iai au fifilinga. E mawhai ona e whanau se tulo i le fale. E mawhai ona e whanau le fale. E mawhai ona e whanau a whapea o le fōma i whatou sanga iai ase lātou clinic. E mawhai ona e o lai. Wa iai nia lātou mea whainga ruenga muenga mea whapena. Ia e mawhai launa e o lai pe a whapea o laua ready ma lātou i mea tauna na o lai. Ia le pepe martina. Ia po le whale mai telefoi. So o mea umana e le aise te tongi e free uma lava na mea uma tu sa o le wha mua na malo e se tato mai se tunu o lea ua a mai le malo i a tupe po resources e fiso soani ai mo le soifua malo lo ina o tina ma le pepe le taimi o le maitanga Mana e tele vaenga le we ta ua i le fuafuanga ma le mana onga o le tina ia te tau na whaatawa ina ia ma whaalo ngia fo pela le vaenga le mana o ia i lona tina ma lona to o lua po lana paanga fo le taimi o la whaafanaua ia le ua tumu atu ia wai e le mawhaiona alo fia le anga o tātou ia tātou te fia I poto e asia tātou tangata pe amama. Ia le lau atu moatu. Ia e le o mia e le tina taimi. Ato no lopo le si mafuanga na e a tili. Tinga ina i tina pe a tinga. E le tinga, ona fa tinga, e pe tinga, le loto vai atu pisa mai la. Awa e moni lau saunuanga sa vilina. O lau pepe mua lava. Lau tama mua na whanau la sa sfuli mo Januari. Ia, o le family reunion matoainga na whaila sa mua Januari. Ia, la wo aru fale mai wai lolo matoainga le wo aru fale mai o auntie mo uncles na mai Samoa. Wo atu uma. Ia wa ala le potu. Ia ole nei te whaatinga lo ta manawa se tulo. Ale alu tadi e mawhaila to tala mali. Ia o whae atu i se tolua. Whaita to ainga i whafua. E whaata māloa e talea mai whamai. Oi, e lea mai e ta puai le. Ia whaata le fō mai. Ia le potu i le whanau room. E whainau e tala noa. Se i ola le pepe. Ia na o mai rola. Ia lea Ia o tūlanga la whapena. E pe wata ua tele na le vaenga le. E mo ia tau te whaata atamtai e sele mana i malama i le ainga atoa. I tūlanga ma puipuinga ia mai seo le soifua malolo ina o le mawhauwhau o tina lea. O le a whaatinga. Ia. O tu sa tūlanga na o le e tusi i lalo lau fofuanga. O ai te mana o e iai tutonu. O le taimi e o lai. O le sitala noanga e whaailoa atu, e whaailoa le taimi o le maitanga, taimi te olai, e iai ia tonga fiti e mawhai o na, pe te ua
ia se fa le tonu pepe a fa pe wa overdue le pepe ia me fa tala no mai fo mai fa pe te mana fa le induced induced to say if a ngale foala a wina if atinga ai ia tu so miana tu si lalo ia pete yo ia pele ai pe fa pe wo over le va yaso po le lua va yaso onistina fa pele ai o te mana o se ilonga tinga lo manava fa to a fa na ia onistina yo me fa pe ia a over mali lua va yaso ia wo mana o lo e fa na ia onisitina fa onisi fo fuanga va ai a fa pe le tulang fa le tau se la pe wa liu le pepe wa tu sa pe o le ono masina wa tauna na matua seti le lele se tu lo le ulo le pepe wa sa uni fa na o le ulo mo mai ai a fa pe o tu tai muri a wa u la lo vai o le pepe o tulanga langa finga ta e ma faila na matua ti o le fifilinga pe mana o e fo ma e sa fo na ta ma fa e turn pe fa di liu le pepe ia pe fa mata te mana o a fa pele ai wa failo le ta tonga the C-section. Ia tu sa o mea nai wawa ai e pete mana o e fofo le pepe, fofo mana wa ina e liu le pepe. Ia pe mana o e whaile ta o tonga ina ia se itulu e whaafana. So sa tu langa la na e tala noa ia ili ta mama tina, ia pole a inga foi. Ma le fo mai, ma wawa ai, o ai tu le lei, a o ai tu e le lei. O atu langa a wale soifua malolo ina, e le ngata ile tina, ia o le pepe, ma le a inga atoa. Yo isi taime a whapea se tulo wa whanau le tina a wa whaingatana sa o le pepe. Ia ona fasili mai lea e te mana o e whaongale mea o le forceps pe se ia ofi. Ia pe whaongale mea na pe se tulo lava lo ngutuma le afi e ile mea fo ilea le se tulo le whaongai e unblocka ia le bathroom, le toilet, o le peta whapenga, e ila le mea whainga winga na aila ititi, ia e mawhai e whape o le vacuum, e mawhai ona tu itu tonu fa maule le uro pepe ai toso mai fafo toso me fa pe na tala noa ai o feo me na e te mana fa nga pe a fa pe ia se fa le tonu ia a fa pe le sa birth plan e tele sila fia fo ina me e ola le time of maluluti pe fa fitauli ia ai vai atu ele e sila fia na tu langa ai toso me na ele fa pe fa fe feltina ai le mala mo ta mama tina pole ainga ai ai ni me tu polo fa pe ia lena mato tala noe e whaongal mea lea, pe whaongal mea lea, o le wa umana mato i oe mai, na i oe matina. So tūlanga na, e o fore taimi lewa luluti e tinga o le tina, whapea, te mana e whaise tui, ina ia whaate ai tinga, o isi o le tui o le vai, o isi o le tui le pātua. Ia o mea na tala noa ai, o le ale a fianga o le tina, pe a whaile tui le pātua, ia pe whaile tui le vai, ia pe mana o e leise tui, wa whina o istina mana o natural birth, e leise vai la, ia whanau sa o lava polealiti ngā laua, wa mawhai ona ia iloa au wala, ina ia whaate ailiti ngā, pe tatali ailiti ngā, awa ia to mai po o skiers, e mawhai ona o ina mortina, ina i mawhai ona ia tatalia ia liti ngā, i le taime whanau wai. O le matua te lea o tape na ngai whai au tina. Ai, e maua fo ilo nā wanoa e whesili ai vaenga ta i tasi uma ia po wheo o vaenga i o le a ia filifilina e pito sili atu o na saunga le momo ia. Ia. Tu sa mea umalava o awala ia lewa saunia o lewa available. Ai o tina e ta ua lo fisili me na ta le o maltama pe o maseisi tala noa fisili e o le si fisili ma sana fisili ai e ia ni tina na la to fa ia mo me le e ia ni la to fa matalanga e ia ni la to feedback alulunga le online va ai kango e kukol uma ia ne tulanga uma pe ia ni tina la o le telo tangata la wo lunga le online fa matala mai tulanga na o ia po o atulanga na pe na mafatia pe na lelei pe lelei ia na fa longo le ia ia na fa ia lo fisili anga fo mai fa fia pe ate o ese me tupu ai o le tulanga le o mana o ai ia o ai ka vaina o ai tulanga fa pena pe fa fia pe ate o ese me tupu le pepe o lale me tupu o ai e fa ia so soani so e au mai ma fa matalanga ia na tusi le lalo ai e tele isaini ma e malie o tulanga le la avea Ma lo whaftai, ia, vivesi se e vai foi o tata nonga i ona to e whaawawele al vai ngalo na lua. Ma lo whaftai.
Ia e toi whaatala whatu fo i nei vaenga o le Pol Kalame, o le vaenga lona lua le nei o tātou anga ia toi le tātou Pol Kalame le nei fo i tae au. Ia pei ona mā to lua toi fo i, ia ma le songa ia vevesi le lua toi lolo, o le naku e nei tamariki, ia pei ona o tau whaafonga o lo whaamtala fo i vaenga tāu le ngata o le anu fale, whaatupu ola, ia e whaapena fo i le tāpena ngali tina, ia pe a sauni o le anga e whaatino ia lana pe whanau, ia e umana ngā luenga whai whaatasi ale ainga. E ili si vaenga tāua leo te wawai atu ia ili pe pasai au mai a vivesi. O le healthy mama, healthy pepe. No ingo le soifo maloloi no tina, a whapea fo e maloloi nai fo ili pepe. O ani me whai e tina e whaatou mawina tili e pea le leo lona soifo maloloi nai le taimi lea. Whawhitai Savelina, o le e lema whai ona e malamalama e winga i le o langa. E se o langa po se o la fo wa tupu tutonu ia te oe. Se ivana nā wa tupu e tala noa le tina wa maua le maitanga malato whana wina se pepe. Ia pe fo o loa uia tu langa le taimina o maitanga ai. Ai o tele i maitanga, o tele i malamalama i le tu langa lea le winga whaatina. Ma le tūlanga i le maua le maitanga, ma le whāna wina o pepe. Ta tele i malamalama ai, nā lo tawai atua tangata le maua le maitanga, ia, o isi taimi o whai e tala ula, ma whinga whapea o koe kōfo, whapea boi, o koe whanga o matua, upu whapea ngā, isi taimi so ngā lafo a upu, ai le ima stato mawhauwhau, o laia a fia, ai le soifua maloloi no tinai, ia, ai, o le maitanga, o se tūlanga sili lea ona tā ua, i le soifuanga po o le stage po le vaenga o ia tina ona o se tangata ua tupu i totonu ma lo whamatalanga po le ala vartulanga se tu lofo i waieni stein waieni maitanga e tau whainale e le i fuafuaina ai o te vava ai o le mea lofa le atu tu i totonu te oe ia e tā ua ia mai ta tauwhi ate i tātou ona tātou lango ma fisosoani e le tina o lo mor maitanga. Ia healthy mama, healthy pepe, o tasina autu no o saunia, e vava ai, ile soifua malolo ina tina, a soifua malolo ina tina, soifua malolo ina fo ile pepe, ia e vava ai la, awane i wha apopole vale ina,
ia le tina. Ai mese fo ina i whanau la iti, a whapea ua maitanga le tēnei titi lai le titi. Ia ele eise me mawhaina toe whaafo i aitua. Ele mawhaina toe fo i tua. Pau le me tauna whai tātou le ainga mamatua, wa aianga i luma. E whape whea ona lango le tēnei titi lea, po le tēnei talavou, lewa maua le maitanga. Ia e iai au wala pe on tala no atu, o le toi fua malolo ino le mawhau o le tamaititi, o le tina e sili ona tā ua. Whawhia, tala noa ia. Ele se me o iai, ia ai tātou wawa ai po le ase, po ani au wala e mauti noa ai e saunga le mu, ia le tina lea, po le ali matua, po le ala i titi, o le saunga le mu, ia o mea mua le wawa ai, ia mautinoa ia lava se taimi fo ile exercise fa malo stino o ni sitina se tulo ai mesal taimi mua e tele aina no fale fale wa pe wa mai se tulo o le mfaina fa wa ia ai fa malo au alu fa fo alu savali ia mo le e fo ia ai lenga taile o le susulo le la stasile me va ai ina ia mo le ma fana ia male ole la ia male e fo wa e mana vale e fo ia e aru tso se tulo lo ma fau ia fa penana la ngona ile fa malo au lo tino ia ele ngata le ole to inga me fo ile ata to se tulo e maua loa fa pe a mesa le tina le taimi mua le ia wa watu le malana fautuanga alu watu le malana wa tele fautuanga wa le loa sitina le maitanga po ai a fa longo ia ai o le tina lava ia o oe lava e fai al filfilinga po ai ai watu fo ele o isi vaenga wa leva na maua maitanga ia pa wale me tala no e wale le ia la fa fetai mo fautuanga o oe te fai al filfilinga ia mai fasili foi sili na istina sa maitanga mua po andas fautuanga ia wa se uma tatou tino ia le simea o na tina fo ia lea e whainga luenga e si taimi pe o le telo taimi o maitanga no whainga luenga fta o maloloa fa pe o le vai asole ia le vai asole o lai ia e a fo o le si la me e a popoa ai fai mai malolo fai mai malolo langa a maua maitanga pe wa suia atole tino o nisi taimi o fula o vai fula o tapu vai fula me nga oi me o tino fai mai malolo fai mai arte exercise to sole simiana e lava ia exercise fo ie wa umana saunia mo tina exercise e talafia ngai mo tina le yoga ia masa ia wa isi ole yoga o isi e fa pe fina le meditation is it meditates ia finga le penga le nyofo ma fili mo ma fau ia o tele fa ia nga ia exercise wa le siva enga na le se tulo le wato o le mato anu fale e ia mato exercise e fai ia so lulu muli masina e fai le gym e ia le mato tene Michael personal trainer fa pitoa o ia la nga te whainga mako exercise mo tina maitanga. Ia mawhai lele mala tau pepe fo. So ia la exercise te mwhaina e tangova ai lunga le Facebook po le online. Ia poa exercise te talawhia ngai mo tina. Ia po le savali fo. Ai savali. Wana isi tina. Umolon whanau le pepe. Whainga tauna tau whaafo i le tino mai le mamafa ma le si mamafa lau whaapopo ilo na tino e au ngai fo ila mo whai lele i pena e sauna. Ia, mawhai, whina le ina ia mawhai ona toe fo i le tino le mea saia, i le malosi, whina le mafuanga nea le ina na whai exercise awai e o le taimi le maitanga i o whaapopo ia le mamafa, ia ono o le tūlanga le suinga le tino, ia o le au ngana o le exercise, ia e sosoani e fo ina e toe whaafo i sia le malosi i le tino le tina. Ia o le isi tūlanga fo i lea e wawa ai ai mātou, ia o a mea talawhia ngai, o a mea ai ma vai inu talawhia ngai mo le tina. Ia o le tele a o whautuanga, e le tau fia le tele o mea tau mawhalanga o le taimi o le maitanga. E Filip e se ina le e le tulanga le
te la pula se upu fasa moa. Wa e nau lava i se mea ai, e crave, wa e nau lava mai mo i se mea ai. Ai ili tai mea au mai ili mea ai le wa e mana o ai, au wa ele mana o ai. So son mea nai ton mamala malta maa. E vinha atu tina o mna os faalifu ma se suaia ia wa e alu nei fai mai le faatau fai le kuka e umae o matualu lu mai o le uro tina se tulo wa fau po fia fasuati le manongi ala mana oi ia o nista mai feita fa mai vai nga o alu ngai vadua po su e male McDonald por Kentucky se falai mo po se me fa pena mana o tina ai te o sau e fa mai o le fia ai wa le mana oi so tulanga na ai e foi o mea ai lava e te whautuaina tina ina ia awane i tango fia te mai tanga o mea ai ota o mea ai mata a whape e kuka se moa po se steak a whai o tina sa fia foi le steak e afa kuka e le vela ia e whautuaina ia kuka le lei ono o mea ai mata ono o iai e istaimi e iai ni siama e ma whai ona a fia ia le pepe ia maltina o mea ai mese foi o mea ai sami ia e whautuaina awane i o taina ia mea ai sami pe o ia ia o paua o maso tui me whapena e moni tate mana na o i tero taimi ia e whautuaina ia pe ona talanoa atu e tatau ona matua whaavela lelei a whapea fo ni mea aina tu aisa lela atu e whaavela ia mautinoa ia matua vevela lelei ona fato atau mawhai lea, ia ona ia awane ia afia ia tina i lon soifua malolo ina ini siama ono iai. E tā ua te nene tūlanga ne wa e sauno iai o tau mawha. Wana istina e sao le lei be e na nau lava e wha nau lava le loto i matai ai fo i e fifia iai tai pe o tau mawha sami. Ia e pe la le mana i fol whaalongolongo atu i lau saunoanga vesi. O vaenga o mai e le tatau ona. E tau na wha e te i ele tina mai tang. Mai tau fo nei loa uma le ai ngai fua ia le tapenanga o tau mawhai. Mawhasosoni e fo i tau longolongo mwha amana atu le. Tina le uma i tanga i le tatau na tango fia i e to inga mea ai. O le tūlanga fo e whaaloalo a whapete sila fia o la ele tau mawhatina i mea na whamamole a wete sau tau mawhalau maso e o tau Polau paua. Polau paua. Ia wa peo se whaososonga na. Ia walanga iei tina maitanga. Na Lucia lato pepe na miscarriage. O ili tau mawhaina o mea ai ota ma mea ai sami. Na whaata malwhale o loa. Ia na afia e peo tūlanga na. Ia wa e iais tina tau mawhaile afia ai. Ia iais tina tau mawhatu ia ai le talwhea ngai. Ia peo tūlanga na, ia wawa ai fo i tūlanga i mea tau wainu. O le taimi lea e mawatina i maitanga, manatua lewa suia le tino, e ma whai o na mawatina i le maisuka. Pe a whapea i te le whaitete, i au mea tau mawha, mau mea inu. Ia ai mea mea sumalie, lole o vai inu sumalie. Ia whaitete ai, awa ma whai o na mawai oe i le maisuka. E lais taimi ua uma le maitanga, awa toe fo i alo suka i le mea tuai, e te le suka. Ai ai le taimi e inistina, e uma le maitanga, ia awa suka mo ia ia. Wale ma whaina toe, ia peo tūlanga na e tauna whaitete ai. E whautua ina fo i o se mea o tai tono sila fia lava tina uma lava malu la tunu. Ia ai o tatonga luanga faitele o le ava o ona mai o le mea lea e whaina le tate mawhawhau iei o le telo tina se tulo foi. E ia tina e le mawhauna tau fia le inu i le vai le ava o ona. Mawhang maa losi mea whapena. Pe o maa sani ai. Tu sapo sina ipo wainala i titi? Zero. Zero e o lava ele ai se meta whapia o ele a whaina tasile ipu luai ele se meta o le a whaina le tasile ipu po le lua ipu po o le waina e lua pasene pe tol pasene pe wha pasene o le ava ona e whautuaina awane i tango fia ia o telo tina ia pe yo o le tem final le o fai party me fa pena ia lo fa ia ele a fainga ska ma mitia ai mana tua
o le mea ai te tau mawhaina, e alu te tono lo tino, e alu te tono le pepe. Le so ta inga na, lai tau mawha lava le pepe, mea umai e alua te tonu ia te oe. Ia, a whai o lewa e ona, te iloa. Ia o laua fiti si mea pia laua moe, a wā o lewa lua tune mea ai e le tala whiangai. E o tūlanga le tapaa, ma tūlanga vai la au whasaina, ia a whai te alofa i le tangata le tono lo manawa. Ia, whapena fuona e mawa aile lei. Ia, po se mea tau mawhai tauna e tau mawhaina, po se mea inu e tauna e tau na e inuina. Ngats fo lea mate wawa ai fo i tele fo ne vai taimi o fianga. Ia, e mesea nei tina tala vau fo i po tina fo ina pe la aile popo le almele tupu ai. Ia e so na oso al ta avali va peta ta wo ta whauti i e va ai po se tūlanga te tauna e alu ai. Mana tua ele na o oele te alu. O le te alu ma avel tangata ilo manawa. Pe te un tangata e o pāti o na nala vel ta avali. E a whaina tuai. E mesa nei vai taimi pe o tūlanga nei whautua ina i tina. Ina ia vava ai totoa. Wa esel tūlanga le te iai. O lewa el tūlanga wa maua le maitanga. Wa avea oi matina. O nei ainga fo ia tau le nisi a pena o le tina mal tamal tina le o maitanga. Ai te le o me whaatino o isi o tato ainga fo i. Te ilava utu fo se ia se singa i ainga. Ia a la le routine po o le pol kalamel tina e tatauna muli i ai tina maitanga. I le aso. Pe mana i fo i se fautuanga e toi wha malu si awi a inga wai. O ngā luenga whai whaatasi. Ina ia ngā luenga whaatasi wala a misi la le siaki al tina le alu vai. Ona o le tau whai atu ia isi vaenga i tono le hainga. O le taime mo le tina maitanga, tu se fulu ana siake tauna whai. Tu se fulu ana siake tauna whai. Mai ale taime whatoa maua le maitanga. E o ale taime whana wai. O le sfulu tolu vai yaso, lua sfulu vai yaso, whaso solo la ia le tai masina o le ono po le fitu masina anga le valu. Ia o tai dua lo vai yaso. Lona winga, e te tau ona a whapea o le te fia siasi lau tama se tu lo po lo ainga e sila fia o le tina maitanga. Fesili ai. E tala fea ngai le matua siasi atu. Ia o nisi fo itina maitanga se tu lo peye ele manana o fo ele a whaina ma fau tangata le ainga. La e wale tali sao iai e mali e wale o mai o la appointment. Ia alawa i o lava iai. Ia ona popole vale le whapea wa misi lo appointment. Ata whai atu. Ala mena ele whai sao iai a whamist. Te musi whai iai lan whapea ai. Fato le ai. Mesa in-laws. Ia i oi. Fato whai sao iai. E whai lau appointment. E te alu le whale mai. Ia ai o mai le taimi lea. Ia ele ngata i tina maitanga. Ia ona i whai lele foi. Tasi nā vaenga e se le tāua. O le wheso tai i le tina maitanga po le whai lele. Pe tala whea ngai leo atu. Ia waso tala noa la le tūlanga le tina whai lele. Pe tolu aso wha aso le leipa, le whati ngai nisi. Ia la sa matua ma whatia lava, e le moe. Mai le ono masina, iwa masina o lole te no whana wai, lulutiti ngā. Ai pe whana wana po, ai malamla tae, watu la ai ngai vai pepe. Au le nei ele i lam, ele la sa pe sa ti ngā ina, i le whanau, pe sa ta oto foi. O mana o mia le malolonga, ia le ota whai tumtum wat, o atu le kalesia, o atu maftanga tina, o atu la uta la vau, o atu la onga sa. Ai nei ele mawhaina pula matas tina, ele le i al whafso o tai. I le tama maltina, e tala whea ngai lea siasi atu. Alona, whaatale se e o le whale. Ia, pe o le stūlanga na e tā ua tele. Sa o lei wau le sia, pe o le stūlanga e pokala misa i fo malolo ina, pe o la tau e ngā lue whalmai. Pe o le taulongolongo masani fo na o le whai isi pokala me i tātou tangata. Mo me o asia singa. Ia wai, o le isi wā tu umaloa la mata maiti. Ia na whaino leo tūlinga ta maiti tono. Ia la fo i fia maua se malolonga stangata ne ngā se ngās. Nena e whetau i lei male i tūle wa e sau noi ves. E moni o pe o tūlanga nai tau e wawa ai i ai. A wale soi fua malolo ina. Pe ana tala no atu. Halfi mama, halfi pepe. A soi fua malolo ina le tina. Soi fua malolo ina foi le pepe. Mo ene
pe o le tūlanga na, e la le tūlanga le ale mato anu fale o le pe a whape mo se taimi Savelina. E alta taimi? Ia, am whai e te fia sau no i eile i nei minute i e tutoi o le tata noanga, ia, am whai ana whaanga solo eile. O le tūlanga lea wa whaatawa ina le mato pokalame le anu fale, o le whaasusuina o tamaiti. Pe o le tūlanga lea wa leva lava na whaatawa o le sua susu lava o le tina, e sili ona tāua. O le sua susu o tina, e sili ona tāua. Ia ai le whaapea la atu uai, pe a whaapea wai eise mafuaanga, ua le mawhai ai ona whaasusu e le tina la na tama. Ai o le tele o nisi taimi, ua le mawhai ona whaasusu, ona pe o tinga ina le tina, se tulo i le tupua, ona e mafua mai, ele o maua le tina, ia le awa onga tonu, po le tomai, ina ia mawhai ona whaasusu ia le pepe. Tele a matutina e talanoa mai, tinga ina tele tūlanga le whaasusu ina le pepe. Sau whapea fo ia uia, ai ele o se tūlanga whengatana, ia ai mana tua e fou umana mea ia tātou se wangnawa e o iai, whatu ai lua fo ile. So le tasila nā tūlanga lewa whaapopo i le matou anu fale, ia o le sosoani le o le breastfeeding peer support, counselling, ia na avea whapitoa le matou organisation po le matou vaenga, ia e whaatasi ai male lango fo mai whaatosanga Pasifika i nei Wellington, ia nei lolo leo whaile anu fale, ma latou loa fo i leo tea o ngai le fo mai whaatosanga, whai mai loa mai vesi, sawe alo e whaile kos lea, e fesosoani, wa lango le tele fo mai whaatosanga, ma nurses, lato tele o sila fia fo i tūlanga lea, se vanga na wea tea o ngai, ia ona whatoa ai loa fo i leo le tūlanga, ia o fia o roa o ngai. Ia, o matou organisation la le nako e ne tamariki, a o la matou tene whainga ruenga ngā lulue o latou social workers, ia ai whelua e min whailele whapea mai, o la ti ngā ina, o ne fie maur sosoani whaasusuina pepe, ia no mai lole avea, mai vesi le mana o mia oe, e matou o lona ia lea, ia sino le ima whailea onga, e winga le whaasusuina pepe, stama e tasia pe ruani mea tau ne whaasino, ele whaingata, a peo tūlanga na, te fia foi whailo atu, a whapeo i se tina, o lo o mawhatia, se tūlou foi la tūlanga le fula susu se tūlou, a wale mawhaina whawhanga le pepe, e mawhai ona o alu atu, e whaasino atu, ia mawhailo atu la awala e whaasusu ai, ina ia fia oe, fia foi le pepe. Wana istina o ina whainga luenga tūlou foi pe e pamole e swasoso anga i tono le whangu na tu le whanga i tama i titi i le whale pe a pe a whainga luenga. E o awala umalawana e mawhai na whai, e mawhai ona whaonga le pamu e mawhai na haia le pamu, ia ina ia te ua le suasusu, ia mo le pepe, ua isi taimi e o le suasusu o le tina, e le ngataina mawafua, ia ano o iai mei to tonu tā ua, mai le tino tina, pasi atu le pepe, soani fo le soifua malolo ina le pepe, ia ele whapea, ia maso se taimi te le whapea tau tūrunga, whai le whangu pe fulu le whangu susu, le ai o lewa umana saunia le atua, ia o tātou tino, ia awa tātou pepe, ai mana o mia lea o ina, ina ia soani ai, pe whapea whiona whasusu le pepe, ina ia awa ina ima whatia le tina, a ia maua pe tina le fia ma, wala savalinga na walu, le ainga se tulo o le saina si ainga, o le pepe mua, whai mai watonu vai aso le pepe, wa vai atu le fō mai le anu te vai le pepe, e le o tupu le pepe, pe o lea, e le o tupu le mamafo le pepe, ia saulo leo le matou teine le mak social worker whai vesi, no o whai ia tangata le matou ngaruenga, whaina ala tu fsosoani maolo, ia e sau le tina, e whaatau mai whapea, ia le tino, e te ilo atu le lava, le tina, tamai le momoe, tangi le pepe fia ai, le lava le tina, le moe le tama, ia whatu whawhena pepe, ia whasusu o whasiro mai, ta si ala o titilo whatu vai, e le o sa o le
afisina o le pepe le o sa o le position ia ma le tuunga se turo le susu le nguto le pepe ia o lae e miti le pepe le mata susu ai le o alu se susu ia na lo tango fasino ia no fale vai watali e lo ngali ma fia wa saina te le lo po ala tala la fai ia o kope am fa mai e fa matamalo ia matua fia o le tseni mo le o fa susu le pepe wa le la ngona tinatinga a te fa longo atu finga pe o le alo le pepale la mi miti le pepe le susu la o matua alu le susu ia na o alu le sona mo tangi mo fafitai le atua i nei to mai pe te manatu mama ia ai la matua tinga ina ia le stangata e mana o mia le sosoani na ia te ola fo ile matua o le pepe e le to fa sosolontina e mfai an fa soso o le lua tau sanga ia ai tolu e fua lava tina ia afai ana lava e okay ia ele se me ia e mafai ona ai le pepe i mea ai ano ia ma fa susu ai o le fautuanga wa le telo tina no va ai lunga Facebook la tal no mai o le matua o le pepe tatau ai ona fafanga i mea ai malo po solid o le ono vai aso o le telo ni stina fa mai o tolu masina po le ono vai aso sorry o le ono masina le ono masina a le telo tina te va atu Facebook o le foto tasi pe tolu masina even weeks alo fa mai wo fia ai le pepe le ma ona le susu ala mana a le solid le ai o le ono masina so sa lo a matana na ready le manava le pepe e digest ia me ai malo ia pa wale me fa malu le manava le pepe le taimi le fa na wai o le susu a se sia me ma fia atu le ai se io o le tolu masina la ititi tele e ia apa mea ai fa tau mai fale o loa te va ai o le fa masina 5 masina wa too early tell me na le na maul mana vol pepe mama wa isi mai ona ele o mafai el mana vol pepe ona fa malu pe digest ole te va ai tu lang foi le la mo altino be tai ready fa malu me ai tu o lava se io o ale tai mi lava wa tu amalo sile le ai pepe le manava ia ona ai lole ia wa foi ele está to ina ele foi mo le pepe ala o pe o sile tulon wa manga sile tulon ai lo ai me ia ele ole ai o to ole i fo tu ai au mai mo to langa le matua o le pepe te tauna fafanga i me ai malo ia pe tu langa e ni si vaenga mo na minute ta no fafitai Savelina pe o tu langa le ole ile matu ano fale ia ole wato e ole amaya se pamphlet ona ole wa ye swing or matu proclame to sanga fo ia ole e matu pamphlets here wa le wa print a walto sanga fo ina ia fa lo ai fo ile matu polokalame ile ngata fo ile lo ia ile matu Facebook ole ano fale fa tu pola Pacific o le Facebook na le wa ia ia ma fai ona e commenta tu ai pe mana am Yesef Soswani le ngata foi le ia le fai foi le mata Facebook page mo le breastfeeding o le breastfeeding e tala no sa o mai lava e winga e le soifua malolo ina o le tina ma le pepe e mea tau breastfeeding a wa o le breastfeeding organization e te le foi e tono New Zealand ia e le organization tau le la leak pe o la tona e ta mua i le whaasusuina o pepe. Ia le alawa o iai nalo ia mawhaiona mai lato whamatalanga. Ia matuwha atu fo i le mamalo le tunu. Ai o le lau whamatalanga muli o te whaasoa toi tina e iai susu enga ua umona whaia ma ua mauti noa ai e saunga le mu le whai o le tui pui o le vaccination mo tina maitanga whai lele mandato pe before. O su enga e sababa ai New Zealand ia tunu i whafo tau sanga mawai tele tina maitanga na mali liu. Ona o le le wheo la tutui ona sa popole ia fo mai tanta whapitoa whape te ua awhia ia tina i le tui. O isi la tina maitanga wa vava ai atu o laua whioti ia tina lai maitanga le ini tui. O isi la tina na o awhai la tui.
wau fefefe pe a le tuia woti a tui pe oti po le ia ai maua e le ai la o tina ia na o tui a lai mai tanga e le se a faina ia pe o mena le o sa o tala mai loa ia fa lo e mon mai tanga tala no lo fo mai fa to sanga tala no lo family doctor ma ai lunga le website tala so fo malo lo ina New Zealand ma le COVID-19 o lo ia ma fa matalanga o le New Zealand o le Met New Zealand ia po le health navigator tu sa o website na New Zealand official website e maua mai fa matalanga e winga so fo malo lo ina tina mai tanga fai lele pe fo Malo, mana ia le fautuanga whai, una mon toi wha manatu nai, tina o lai pole te ua whewhen tui. Ia, malo lava whawhtai lava vesi mol po kalame i le nei fo i aso. Ia le ngata fo i o isi po kalame utuana i atu. Ia tatonu fo i o leo le alo atu. Wa le tau te le malo lope, whai sina malo lo la solo fulfa, ia peña ale tasia pe lua vai aso ia toe. Ona o la whai asipisi e sosuani fo ina jato a inga ne vai taimi o whianga i maso malo lo. A malo lola e tapuni ale ofisa e fa fepe a yese tina o fia mo ngese so ma fai ana so ta e tupe el telefoni po le website o la numera o le olua lua tasi valu tolu lua lima tasi lima ia po lunga le Facebook wa so e tua vesi le lua toi lolo ia lato le message ia e mo le tula whawhtai te le lava Savelina i le tau ofisa fo i le sunga ia te alu i le pule ia me se fo i o tau au whainga luenga ia mo nei fo i tau tua matanga o fie ma whai ona whai loa le matau polo kalame i lunga o le liti o ia wafo i le pa ia ma le malo Samoa ia e mo le fo i lau whawhtai i le pule o le CCDHP ma le Hutt Valley DHP mo le ava notu ina mai ate i mātou le naku e ne tamariki ia mātou te ngā lue whaatasi ai a wale whaalau loina o mātou tautua a wale soifua malo loina o tangata o si o tātou atunu ia manuia te le lava fuafuanga ai me se foi whai unga tausanga manuia le Krisimasi ma tausanga fau ia tō wha soifua Samoa ia manuia fo ile Krisimasi ma tausanga fau vesi le ngata mo lau sunga mal tau au nanga ia whape fo i male ainga ia ton tātou toi wheilua i le tau sanga i le ola mal manuia mai le tua ia ai o tātou po kalame nā mol neia so se fua maloloina toi mau fo i se isi wha upoponga le vai a sofo e mol taimi nei wha asoi fua ia Siwa abeo chala ile lanu nani oh wachumanga lanu la apa masio sami elanu tio ata osia wanganu ole faalo alo te alo faiso se tangata Samoa le atu alo tampa vai Mata ue le tua tane ai mai olio ai puleo sala fai so ia le fa fifi le mu ai ni talo sana ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na na
i ole ato o wala ta ona Samoa Samoa lo tumalo Pepe, le afila wa mo mai le light. Tamata ue, le tua tane, fai mai ule upu. Fai pule o sala fai, soia le fa fifi le mu. Fai ni talo sanga, ile mala ua tupu. Ai aua, aua la vale fatala tu. Na o fa noa, ile mala wai Samoa. E pongai mai lo o mea fato fotofo Savai i ole ato o uala taona Samoa Samoa lo tomalo Whaaseresilanga, mawhtanga le uru moenga. Mapuane ia I vaosa o le li seu le pa ia o le mauta wa o lea ua au iluma le pona o lau afa whaasolo, le ua mata I nei I mano. E o te tautala ai lo uawa tele ma le whaanoalo e whaatolo wa tuai, I au pa ia mo mamalu sa moa e lau whaafonga anga tā puai. O te whaasila tuai o le au suia le fono mamalu o le neia fio anga o le uru moenga. O le pa ia I le toa iwa le whetalenga I le matua na tongi I le toa whaia alipia. A fio so o e malelangi, maalo o tu ia ana ta malelangi, o tu yoti, matau alo whai. Whapea ila ua na whai ngā, ma le mamalu tele ia te oe le tu mua. Le pa ia lava lea a wā a inga e whā na tausi e oe le urumoenga, ma la au na whausia le usonga ma ana na sā ese, ma le nofo a to'o whapea oe le urua I tu mua le urumoenga. Urua I tu mua le urumoenga. O le awha taunu ina le tātou whono whai o le nei tausanga le maota o le whionga le taitai whono. Fast fulu Arahura Crescent I porirua I le lima I le afiafi. Wha moi o le tātou mafuta whaatasi I le aso ua atau whaina o na o le tātou whono whai o le nei tausanga. Mana tua mai le taitai a le ainga. Whaafitai tele o le laulaua whono ma le mafutanga li I mawhaipule o le urumoenga. Sainia whailau tusi al mafutanga le urumoenga. Time.
fia tanata, ai te leino ina, o si o nei suafa, oi fili funga, i se fa i pula, po se moli pula, po se mali ula. Maua e te va ai mai, i si o tino vai vai, ona e fa pea ai lea, so atuali i tala kumasia mano, oi ai o te whaiate, e si ala umanatu, i se alu alu, po se fasitamu. Avani ai oe ole no se, mana utine fu, lomo fatasi. Ele ai sonda pa umasi, na ona ti e ile ta amane afi. O te ata, isio fieta nata, ai te leina ina, o se lei suafa, o fili fuma, i se fa i pula, o se moli pula, o se meli ula. Aua e te va ai mai, i si a utino vai vai. Ona e whapea ai lea, so atuali i tala whamasia mano, oi ai o te whaiate, e silia lau manate, i se alu alu, po se fasitamu. Avane ai oe ole gause, mana o teine fu, so fatasi. Ele ai o sona pa umasi, na ona ti e ile ta amale afi. Oila
Eso solo y mauna ele tutele aeta fele fele tu pua o maiana o mata
toi whaatala whātua le whaapoponga o talafou ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O whaalia Bernard Hickey o se tasi e whaia tustusinga e whaatatau mata upu ese. Pe ona ia tusi e sona whinangalo whaalia i le kaka newsletter. E whaapeo le talia ni usila mo le tamao ainga, ona o le COVID-19, o se tasi o tali pito sile ona whaale tono i le lano langi, pe a fwoi le atili whaaupopai ona tala o le vao tangata mau oloa, ma tangata maatitiva, ma ua whaamau mau e fo i le whaonganga o tupe lau whaila fonga, pe ona lipatia i le TV tasi. O whaatustusa hiki e whaapea, o polisi o sa tutongia toiti no i tupe mo pisinisi o whiangai matulanga whaingata o le whaamai. O le whaatupenga o tutongia o tangata whaingaluenga i sa whaasau ina i tupe lau whai pisinisi. O le siitia o tau o a seta mawhale. Wa atini mau oloai i lātou e tele a lātou tupe, mai lata i le tasi le turiliona tā la. Na whaopopo i nai o lātou ta mau ainga, wātili o umi laina o tangata i tutu i no whanga o lo tuwha i nai pusa o tau mawha. Ma whiso soani mō taimi whaanati nati. Wa maafua na whaatuptele ina na ta mau ainga o le au mau oloa, o no olsilia ma le 5% le ua siitia i le tau whale i le lua tau sanga watua nai. Talo nā mata pipisi le whaamai. Na tā ua fo i hiki, e whaapea na tui nātu le malo se tupe 20 biliona tā lai pisinisi, ma i lātou e iei a seta, ma sa whaapopo ina lātou tau ngā tupe, ma i le 5 biliona tā la, i le tolu se lau se fuluiva biliona tā la, talo mai le tau sanga i lua fis fuluiva, sa whaalia i le malo. O ana polisi mo le tamau ainga e whaatitaulia mo le whaamai o se tasi o mafuanga ua matua mawala loili whai numero o tangata e lea ini ngā luenga i le atunu i le tolu te sima le whaapa sene. I tutono masina e tolu e o mai a se tema pe ta ina sauno hiki o le whaafitauli o le lea i o se iloilonga pe o mo o mia pea episinisi se fesoa soani o le pipisia i o le delta na wa aiele tutongi atu le malo o le silia ma le 5 biliona tala mo le whaatupenga o tutongi o tangata whainga alwenga whaapopoilunga o le 10 biliona tala le sa tutongi atu i le tausanga taluai. Ua whaititia le whai numero tamaitia o ngai sue i le NCEA sa whaia le sue ngo le numera le mata laifa i tutoa mo i lātou a wāni ngā luenga whaasaya nisi. Maolo pito sile o nā awhiai i lātou i tutono a onga ia o whaatulanga ina o Lode Science Schools iso enga se tasi le investo Victoria na mawai. O le vao le tau sanga luafes fultolu ma le luafes fulwiva na whaititi ele whai numero tamaiti i kolisi e a o awina le algebra ma le calculus i le NCEA level 1 ma le level 2. O le algebra e peo se whaitito mo leanga i atol tau mawhaingal tamaititi i le numera ma a lea i le tomai lea e le mawhai e tamaiti o na amata la tau wa o onga maululunga. I e whaalangolango i tomai tele mo le numera po le matematika na ta wele saili linga e whaapea. Talwayo na le to ititi o whana ulo o awina ma whaamai aina le algebra i le NCEA o le level tasi ma le lua e ono whaititi ai le lumanai o tamaitia o ngai New Zealand maua ni ngā luenga i mata upu whaasai e nisi. I whawhata New Zealand, e to tasi le tangata ua maliu i Peritani le swinga fōua le virusi o le corona, le Omicron, pe ona whaalia le palemia Boris Johnson i le asoana nafi. Ma o le tangata mua mole u whaalau loa i le lalulangi ua whaamaunia lona maliu i le Omicron, talo na maua tangata i le Omicron i Peritani i le asolua sulfito Novema. Na toe whaia i le palemia ni to unga mamafa ma sa wha mamafa i fo i le tūlanga, o le ono le mawhai e tui e lua na puipuia pe te tālia le malosi o lea variant o le whaamai. E le i whaalia ni au i ilinga o le tangata ua maliu, pe ua mai ani o na tui puipui, pe i fo inisi o na ngase tō mau, a tōnolo i inisi ua mali leo le Omicron. I si atunu o peitai, e le i whaamau ni aina whaalawa i tele i whawhato Britania, e tu Saima Reporti. E to se lau male tasi lau wha ingo tangata whauna wha maoni ale COVID-19 i le atunuu i le asoana nafi. Sa ta ua le matanga luenga o saifua maloloina e to samal to onos ful tasi i la ato o lo tauwhi e whale mai ma le to o whai poto mo ngā se ngā se ti ngā ina. E to o iwas fulfitu i Aukilani, to o tasi Bay of Plenty, to o tasi Taranaki, to o tasi Nelesoni ma Marlborough, ma le to o tasi Canterbury. E wha se lau valus ful tolu lau wha ingo whale talawai.
Wofoina atu lātou te whaatinoina suenga mo le vairusi, le wata o le antigen tests, o ni suenga e vave ona maua le whaai unga. Na whailona matanga luenga a matatu la solulu o na maua le avanoa mo suenga le vairusi, le rapid antigen testing, e au no mastutongi tutono whalitalawai, mo tangata ele i whaia ni tui pui pui e ta isfululua tau sanga le mātutua ma le te tolu māsin na malunga atu o le awhiawa i whainga malanga i le piliota o whainga malo longa. Olo ona nati lātou e yeito mai whaapitoa le te konolosi whaapeam pisinisi lanulangi e tau tau whiofile whinga tau whaamata o tele le lanulangi o feso o ta inga wha te konolosi, lea e manatu le la le Surrey New Zealand, o se ngai o ingolo o tuputao laola. O le whai ungole vai asatalwai na wha laulo i nai. E yeitu langa i la matia i se pola kalameta o le Lock4j i whainga wha te konolosi. Le uwha matalaina e wha pea, e mawhaia ni tangata o na tatalaina wha asolitola fono masini komi piu ta isi. E sili atona whaingo fie o na lātou pule ina ni au nanga atoa i e whaasoa i feso ta inga i komi piuta po le computer service na i lo le taimi o watua nai. Ma o lātou tango fia whaamaumonga e mawhaio na lātou whaongaina e su e ini o lātou taui mai e lātou e ona i a whaamaumonga na ta oe Peter Membry o se inisini e pol kalame komi piuta o se tasio whaafitau li sao lātou whaanaunau ina i awane i tupu ma o se tūlanga whaale tonu tele o na ole ama whaia isi tangata o na whaia ni ngā yoinga. I lunga o masini, aile o se mana onga leo le tangata i ona le masini, e o lava i le la fonga o se e-maili, e ma whaia le ngau i na whaaleanga, ma sao i te tono pol kalame o komi piuta, ma ia au nanga whisa o ta inga whaate kono losi. E ta alonga, e te tau i tangata lakapi i ka lapu makolisi, o na iai ni alato whaamaoni ngō tui pui pui po vaccine passes, e mawhaia i ona ta alo i tau vanga amatatu le tau sanga a sau. O lea whaatonunga po o le polo a inga na whaasila ina i le iuni la kapia New Zealand i le asoana nafi. I lalo le polo kalame whaatatia le maa loo ma ta alonga New Zealand. Mo le puipuinga mai le COVID-19 o whaatasinga i lalo o mo li whaailoi le lanu mumu e le mawhaiona whaongaina i le pasi mo tui puipui mai whaatapula aina leo whainga o tangata i le to luas 15 i lalo le lanu mumu e le mawhaiona whaatino i ta alonga au ta i to as 15 ona i le whaongaina i le pasi o tui puipui o le COVID o se whai unga ua langalango ina i uni whaitu malo e lua se 15 i le atunu o nisi ta iala mo le COVID-19 o le awha alaulo a tele iuni la kapia New Zealand i le amatanga o tau sanga a sau. E au fieita alonga au laiti matama matene e mai le 5 tau sanga anga i le ta isa tasi tau sanga le mātutua. Tala fawia mai le si ufongo le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. To e whaatala whātura mai moanga ma le whaafonga fo il tātua tunu ne fo iaso fau la sos fulfal neol masino te sema ai usi mai al whaafonga o se whao poponga o tātua telefone sa moa. Ua whaamaunia mai al te whono o komiti o pui ngō whaavlave tup whaafosei anga whili tō mai manoshem leo ma le whauru lunga mtanga luenga le soifua malo loina le ausa Dr. Takia Naseri e to tasil tangata o le whainga malanga o le waalelele na malanga mei fiti le aso iwa o le masina nei. Ua whaamaunia o lo iai siama o le COVID-19 o le li ilus fulfata usanga le matua le na malanga ni Hawaii a ngai LA Amerika lele nei fiti ma malanga whaatasi mai ma le au malanga le fiti i le aso iwa o le masina nei. Sau no le ausa? Tau no mai, le aso le tau no mai e sa whai umana ko testin le valeli. Na ele iese sina na fale tono pe ele iese test Maria e Jamina se positive test e negative uma test e na wata mai ya olo ana na fi da sefu ai actually I don't know my test first day yam to fai dolia I mean tolu was sorry tolu was na fila suwa ya test ko dia test la le tasile ni
case nā ria e ai. Se di talavou, lusu whātau sata. E le nei roa e pasti. Pau se se nei, oso mai Hawaii, nā rureanga i eisa wai fit. Ia le ua mai ni sa mo. Ta ua leusa, e ui ina ua wha mao niasia mo le wha mai o le COVID-19 fruiva i lea talavou. Ai olo o iai se tūlanga e le wha pule ina ailu tātua tunu. Ona ua maea o na whaia uma o na tui pui pui. Mai lea i fwoi ni a aunga tinga ina o alia e mai ai. O le tūranga la iai, e positive langa test. Sa to sa idi au idi na ua mai tonu le isolation i tonu o whai mai. Ia ma wha mauti noi o la e positive. E le ai mani a unga. O whai e asymptomatic. O ma nosi le ai se fever. Le ai ni a unga wha peti ngare ulu pe vai vaintino. O tua atu wa atua leo na tui. Na umona whai o na tui. Ia le lan tui mine o la wai tono tato isolation. Wale ngata i talavou le to tasi sa ili lingal soi fomano loina. Mol mauti no le saunga le mo le antunu uma isi vae ngole pasese. Na sauno ai le usa. Le lan tui mine o la wai tono tato isolation. Ana na mai ton se va vai tu la fu fa il contact tracing. Pase se ai tu tono valele. Pa te tinga va pe le ro fitu sa ai. E fai tau ro si lua i lumatu. O ro si lua i tu mai. Fa pe nai au tafa pe afa pe sa i tono valele. Na lau so tai u mai meo lo e pase se nei mo rato so. Ia ma fale tani mana o lo iai. Ai o tūranga le iai. Ia, e leo iai se me whapole wali nai. O lo mano si pēr le ini au. Na ho e whelwa ia. O umona whai on tui pui pui. O ngan me le mai tunu isolate mai istangata. Ia ma wawa ia. Le tui nei. Na whamau nia mai whul tau whaleusa, o leisi toa se lau tōrus fumal tonu le pasese o loo manuia uma. Ai ele o mauti no mai le te mile nei, po le a tonu le tu ai ngā siama e whanau mai le COVID-19 fruiva, le ua whaamau nie le talavou. A o tā lia le aso e lau wele whaai ungo le whaamasi nongo i la ue to lua, ia Joseph Lafaele ma Viliamu Tuinga Mala, o i la ue ina mōlia i mōlianga o le whaioni a wana tau whaasese, la te mauai tupe mai tangata, pei o na sila fio i la ue le ia i le malanga le na le tau no, na se le malai valele le silia le to lua se fulu i la tau na fuafue malanga i ngaluenga whaamai teimi, sa tape nei nei la ua ia, pei tae e tau nuatu e le aise valele, mai le ai fo i se whainga malanga na fuafua, mo le aso anga ia tunu i fafo. Pei tae o le aso ana nafi, wa toe whaase e toe le isi mata au pue le fionga le whaamasino i a whipulea i Amperosa Roma, i le whaamasino ngā whaai tu malo. Ono se isi mōlianga whaau popo, wa toi mōlia nei fo i la ua, le na ta ue reporte leo leo, e ono se lau limas fulta lana whaamalea i la whaele matuinga mala, se tasi o tina mai lea fio anga songi. E se fulma le tolu mōlianga o le whaio a wana tau whaasese, wa i o eina nei e la ue to lua, ma o lea na ta lia lea so e lau ina i le whaai unga, peitai, wa toe whaau popo atu fo i leisi mōlianga e whaasanga i aila ua. E tō tasi se ta mana malanga malona whalitua sa ili tōng fiti inti e lano por kalame le mano. Le ua whaamaunia mai al teitei whono le komite o pui pui ngō whaalavilave tu whaafosei anga Philly Shem leo. E le i manuia sa ili ngā tōng fiti a lea ta māmalona whalitua e na ua maliu le tina. Pei ta ina ta ue anga Philly. O le tamale ua toe whaafoisia neilo na mālosi, ina ua maua isia mo le whaamai o le COVID-19 fruiva, a o iai to tono intia. Peitai o lo tau mawhai le māloi se awala e toe whaafo i maiele ta mai Samoa, o no le whaafitau le poloko wa lele mawhai ngā malanga mai intia e Singapore, le e ui mai fiti, o lo tau fia matapunia le temile nei. Ta ua foe anga Philly, wa se lia le tau sanga talu na polokal ta mai intia,
Mai o lo tālia le malo se teimi mua mo wai se awanoa, e mawhai ona toi fo I mei le mai Samoa, o le awhai loa ma le whaatuai. E ui no le ua wha amaune mai o le ofisa le wa ai tau a Samoa muli nuu, e iai se a whale ua ta amilo nei le Pasifika, pei tai le mai tau le ofisa, o le ale a whai nai Samoa le ta avilinga le a wha. Pei tai e ui o le tala fia mo le antanu, ai o lo wha amautu pia ma wha a waula ta inga, ma pui nga masani le vai tau le nei o wha, ena ia utangia le antanu, le o lo tu ina mai pia le ofisa le vai tau I anso uma, a wala saunga le mua le antanu. Ai maise la vai ta penanga mo no whanga saune ia fianga o ti munga mamafa ma lo longa, ona o le ua iai tonu le antanu le vai tau a wha, e whai sina maale ale. Sau nole sui ofisa sili o le vaenga o le vai tau, a whaese Dr. Lutelu tau ave, o lo wha a waupea o na mata I tua le ofisa le vai tau talo le tau mo le antanu. Mai o lo whau tua ina le mamalo le antanu. E asiasi matanga ia ne leitu lau I lunga o pengta whailangi a le ofisa o le vai tau, mo talo le tau mai lea teimi ma lea teimi, ma so tai taksi. O tātou tala fawia mai Samoa, manuel ni yaso le tātou watanu. Whasoi foia. Tell my little more, il est falesa. Hallelujah.
Whaaseresilanga, mawhitanga le ulu moenga. Mapuane ia I vaosa o le aliseu le pa ia o le maota wa o lea ua au iluma le pona o lau afa whaasolo. Le ua mata I nei I mano. O te tautala ai lo uawa tele ma le whaanoalo e whaatolo ua tuai. I au pa ia mo mamalu sa moa I lau whaafonga anga tā puai. O te whaasila tuai o le au suia le fono mamalu o le neia fio anga o le ulu moenga. O le pa ia I le toa iwa le whetalenga I le matua na tongi I le toa whaia alipia. A fio so o e malelangi, maalo o tu ia ana ta malelangi, o tu yoti, matau alo whai. Whapea ila ua na whai ngā, ma le mamalu tele ia te oe le tu mua. Le pa ia lava lea a wā a inga, e whā, na tausi e oe le urumoenga, ma la au na whausia, le usonga ma ana, na sa ese, ma le nofo a to o whapea oe le urua I tu mua le urumoenga. O le a whātau no ina le tātou whono whai o le nei tausanga le maota o le whionga le taitai whono. Fast fulu a Rahura Crescent I porirua I le lima I le afiafi. Wha moi o le a tātou mafuta whaatasi I le aso ua atau whaina o na o tātou whono whai ule nei o le nei tausanga. Mana tua mai le taitai a le ainga. Whaaftai tele o le laulau a whono ma le mafutanga li I mawhai pule o le urumoenga. Sainia whailau tusi a le mafutanga le urumoenga. Toi whatara whātu ia I le ni maenga o le awa uli I le tautua le siufonga lau mua ia I Wellington nei lono ofisa whasa lau porua nei. Ia toi whatara whātu pa ia male manu le fwoi wama whaatasi atu male uso ia Savelina ia le fwoi sana whamtatu talafo ia whaawa wina le tautua le nei I tu la malo soi fua Savelina. Ia malo talo whaana malo lavalo nsa ia ole nei fwoi ua tātou au lia mail nei vai yaso. Ia e me se foi tātou te māsani aso lua. Ia toi whaafiloa, ia toi foi. Ia toi whaatalo whaatoi foi. Le malu lau whaafonga. I le nei taimi o le vai yaso. Malo lava lon sai whaafitai. Lava langolango le tautua. E alai la o tau. E alai lo o tau whaafonga mai pia le tātou tautua. I aso taitas. Malo lava. Malo lava mana ia o lea lava to oru lava timunga I porua nei ia ne mai taulia ia I C2 o Wellington ia malo foi mo telefon ai sa ia e te lea tala ia o le foi e tau wa ia tu ia le foi la tata no nis tala ia sa tala no foi ia tasi masilia la e nis tala down leila ia al tau longo lava tato atu no malau fa fonga ia o vaenga lo tupu le nei foi vai tau e mai selanga ia tu ki simas moni le ia o tatu te masani lava po tatu tu masani asolua long pui ali foi le malo la tun o ia ini tala foi le o mafai ona umona wina tu tala fo ale vai atu Savelina o tai ao se e fam talaina foi tai ao la vai ngale la o kilani I winga foi le mo li foi traffic lights le sa tala no ina foi a foi tau le te tala ia tua o o kilani le lam foi ona malanga ese tangata o kilani malanga tu foi tangata Wellington po ni si vai ngole tunu I tonu o kilani ia wa foi la sa le mafaiona feo sa poloka ia le tua o ile o kilani le mfaina na feo I mai fafo ia no tulanga fa ma ia au le la tala tau an ma le la va ia tui I bookings po olato tangata fo o man fa atu mo va no tongi pase se feo ia I fe malanga ia tu so tangata la o kilani o ese mai ma malanga isi ba ia le va atu pe fitu a fe lima se lau tangata wa mai ona ona te tongi ola to pase se e New Zealand e tu uai au kilani I le aso a tae au pe a tatala ia tua o o kilani le aso se fulu malilima o te sema. Ale foi vavai atu le sawai lava manu mira e latai le lua tasi afe ia tata foi o mona pok. Ale vavai atu o ai po pitonu ia anga ia na ia tata o kilani o Wellington ia o Wellington le fa mai e pe amale afe valu se lau tangata le amalanga mai au kilani Wellington ia o kalai stete kalai stete nai pe afe fitu se lau fo tangata au kilani nai e malanga atu kalai stete tai au
ia ma Queenstown. E pe e awhelua se lau tangata e tūlau ele Queenstown mai au kilani i le aso a tai Altaimi e tatala i e tua oi. Ia, paulawa mea o le tapa e la tau ia se wha maoninga ua mae a umatui pui e lua po le vaccine pass, ia po le pasi fo i leo whaingofi e tātou. Ia po se wha maoninga fo i, ua mai ale suenga po le test o le COVID-19 ma ua iloa ele o a afia ele wha mai i tu tonu le fitus fulu i tu la ia aile i tu ua ia au kilani e malanga mai Wellington ia po nisi fo i vaenga o le atunu. I ta ua fo i so upua i o le awa aia fo i lale tumu male kiu tangata le malai vale le aso a taio. A me se la vai le malai vale le fo i le i manukau domestika au kilani o a tangata le malanga ese. Na male si vaenga le mai le fautuanga a whape oile la e malanga ia a whape lua i tū lao le te whape ai te mataina e malanga nga il malai vale le te alua i a mo lau whainga malanga. O le fautuanga le mai i whaupopo i masesi tū la whaatolo i la i tū la ona o le tumu ma le pisi leo le ai le aso atai au. Te alua tu fius o sau paka. Ia au kilani ia te lo foi le o misi la whawhonga mai ia au kilani ia. Manuia tau whainga malanga mai Wellington e whai tūtui pui. Ioi mana ia. Ia hoi mana ia au kilani la uma mawalunga la tau whai numera. Ai pulenga whawhal mai umai e tolu le. Ia lau maulunga la tau numera tangata umai on whai tui pui. Ia ai ale ai whai lau test. Tono le fitus fulu ai tū la ai te le malanga. Ioi asa velina tutoloa uma ia Pasifika whainga tui fo ele Pasifika pe ole whainga tui muni lava len whata unuina ila so sa ma wats fo inu mera se lau ono sfultangata na tui i tai i le tuinga le sa whai ele Ekalisia Katoliko li luata si valu High Street te lele anu mera to tele ale mali foi to sele i taina le lua wa o le lua le na amatai e walaina tangata i luma o tele yo nei tamama nei tina matua papalangi to so tu le ta vale fo ia sa olele mana ia tele ia afa pe fo e fa fonga mai e fa so tui o la tala lau fo mai ia matatu no fonga i la lore senta fa ile tui pui mana ia la vatusta fa fifianga Kirisimasi mai a Vilieru lo fatu po kalame. Kirisimasi, uwapisia ipeano pa ole tasi ile
tasi. Aua ngano ai Yesu, o ia e ona lea ka whanau. E mana o ia tau, langa ina ne ima imau. Sa moa tātou fia fia ia tātasi. Ua ia mai, nei leke risi maasi. Tuai, e Yesu no nama malu i le rangi. Ai a fia mai, o ia o se la mea i. Manu ia le kirisi masi, ia ai mau matai tasi, mane tasa ka fota koa ia whaatasi. Maamalo o mi whaale tonu, paina ka ole lei o lava, toi tima ia le upena mole na tausana. Samoa kato pia pia ia whaatasi, ua ia mai, nei le kirisi masi. Ai, e Yesu no nama malu i le rangi. Ai hapi o mai, o ia o se la mea i.
Ia, malo lava le whaafongfong mai tonu foi o lo whea ngai matau mawhitanga o le au le nei aso. Mai maua mai fo tato tau tu ilunga le tasi ono te si matasi wha mo. Ia whapea fo ilunga le tato app. Ai le ngata i lea o le tato YouTube. Ia ma le Facebook Live. Subscribe pe a whapea e te anga ilunga le tato Facebook. Ilunga le tato YouTube. Ia ale Samoa Capital Radio. Ia po le siu fonga lau mua. Ana ia o taimi fo inei wana o taimi o pese kirisi masi wa pene ia vaso le la sau. Ia wana o tato ia na o le la walo. Sa o le le. Te ro foi to tele foi whawhainga luenga le walo mlam whai u foi. E nisi le wha umala tu whamaela tunga luenga vai aso nei. Nisi umale vai aso lea. Whamaloa tuala unga lue. O tato ia le uma. O tato e. E whaau pia. Ai la vai se malolo ai si e o mai whainga benga. Ia o non tato tau tu ele mwhai ona tu. Ai vai time foi nei ana. Tele i o tau mafa. E tele mea ai. Tele mea ai to toi pusa aisa. E vo i time i o so ona whai. E tato mea ai a meise mea o papa kiu. Wha mai mau foi. Ia na. Ia ai o te loi e isi na isi ai ngai whatangofi tu uilungo. O penga ta whailangi ia po o hini nei tangata. Wa pe o nei tau pito nu ule tele ina. Io e ole eile matou lava ia Facebook page ale a poirua. Tele na posti ai matou ai lunga tu singa tangata fa ai lo foi le po ai inisio o mana o mia lian me tau mafai le aso ma le aso. Fa mai o tele matou la tau me ai. E te vela sa velina pele umia li ato se 2 minutos tu ilunga ai tau fai ko meni fo tangata foi lea e mana o mia i oe mai malato mana ia wala le foi le awai nei mai mau mana ia ole anga lei foi lea nei si ai nga lai mo ia le tau fa so nei si ai nga lei o se taimi fai se kuka ia luato lola sa maria nga lei le wa tu fa tu longo Facebook e sele le wa tartona to tele vo inisita to ainga sa mo nei por nuo nai fa yale na fo ingal benga le mana ngal benga lofa moni le vai taimi fo ini savilino vai taimi o fa nga me alofa la pai pe pa a fifi me alofa vo la wa ia le tele fo yo le to ta male la pisi ole me fo ile ole tele ole pe pai fa nga ai a wala ia au mai e nisi au nanga e tato ele ngata e tau te e whaala i te tele tupe whaalu ia ai sefe fo le se o manga sa male climate change swing on tau le whaale ngai nai le lalolangi ono masui el tau o lalolangi ono tele o lapisi le tato te whai ai vai taimine o kirisimasi wai o le tele o mea alofa pena e ta ua e yeila vaenga na e peona mai fautuanga ia nisi foi ia e tau whai ti ai le telo la pisi. E ala i le toi whaonga a whapeo le pepa le sa fifi e lau mea lo whal tau sanga nei. A whapeo se pepa vo i lai le leia. Whantoi tau whanle. Toi a fifi e fo i le o le mea lo whai lesi fo i tau sanga lesi fo i kirisimas. I ai fo i la mai si ai ki ai a mai e mwhaiona sui ai le pepa fifi mea lo wha. Wha mai wa ai ia po solo fo i lea solo whano le whaongaina le i le umkuka ia po le planki ke foi o tama i planki ke foi e foi ona whaongaina e a fifi ai mea lofa e pe mana ia na e uma mai ta tu i teu e le o i se la pisi foi le sa o le e sa mana ia whamai o le fifi al mea lofa na nai tono le ato ia pe a fifi foi lai le solo lima le na e ta ua ana ia pol palani keke e sa o le ia ia lango tatou tamana o inga te vai falling on tangata ai ta tala le mea lofa va ia tu ia e fa te ia mara fifi o tangata le o lai pe e fa ofo i le mele tono la fifi mal pepa ia ai o vai ngole au mai e so soni e fa ti tiel la bisi ai le foi mai a fa pe fifi me lo fa na witi mai fa hala to ofo foi le o le toi ofi ia fifi ia te lo esa velina ai longa isi tamai titi fi mana ai sana me lo fa vai to le fifi e matua le mana e tangi o isa mai se e tangi le fa pe o le me tu wai le mele le ngolo na ofu tu wai na la na te lo
Sa ole nei. Ia na ai mana ia nei. Mana ia tele le lopo. Ta wala sa vilina langa o mana fifita me alof. Ia. Ta sanga fo. Amata lonta. Na o le si vaenga mo me o la au ke visi masi. O isi ainga e fifi la au fo ile ta mai la au le fa tau la au fo ie o la au mo ia. Ia na mai le fa nga ia le au mai fo ila tof so swani a fa pe la au na le te fa nga ina. Ia me fa yo na fa mango le la pe o mal ke visi masi. Ia fa nga fo ia ta fo fa fie o le mo le tau malulu. Sa ole o isi tangata fie fa tau mai le la au mai fa le o loa. Ia e ani si foi le fie e la e tofu al tau sanga man la au. Ia ele mana ia fai mai mana ia le toi fa nga pe awa ta wasa velina lai pe tolu e tala au le tua le tonol tatua mi ma toi teu le ia toi fa nga le tau sanga. E uma tau sanga e tatu e nei lo fisa nei o la e fa nga. Pai le fa pe e na o tasial masina fa nga ai. Ia na mana ia tele o le siva ainga sa velina o me tau sami. Ia. Le tele o ia lenta penta ta ua. Ai le fa mai vai ia meat. Ia po e mawhaiona tele at whainga e whai ai pe fa pe wato toi. Sa olele. Ta si le vaenga le pe i te tonu pu sa isa tato. Ia wa a saka tu lofo i saka le faspo masima. Ia na le umale. Ia ua pei ua o te fo ile seaso, ua le fia ai e fia ai fo ile faspoa ia pole. Ia vaenga la na le au mai, mana ia e toi teu fa ale pe tu fo ila lol fulisa, isi vaenga na. Ia toi langa mai le toi fai le ile si toi ngā kuka e manongi em whaiona. Ona whaonga. Se fea le tu ule aisa. Se fea le tu ule aisa. E mai se fo ila ole, mora saunga le mo tau mafa, jaimini o tau mafa whana. Ia e pe o e tele fo ina i fautuanga fo ilea awane i umina tu ua i whafolmol meo le a anol manfasi. Ia e wawentu i tono aisa ina ia. Pui mai tātou i to i ngā ma ia o le food poison po le o ona o tau mafa ua leanga. Ia o whaalenga ina i tātou tō tong. Moni le. Ia la vatu sta whawhianga ia e alo whātou i fo ila tunu o lo mafuta mai.
Ja, malo o lea ua toi walu minute i ona. Masa toi walu minute on talo le to la e tasi. Ja, malo lava le whafonga mai. E fo i le siwaenga ta ua lea pe ona wawa ia toi fo i o mo mātua. E tele o mātua i ua tu ina to la to wale wa ta ua nei fo i o le whanga solo fo ia pe o la smulmuli nei o suenga le NCA Peo nei le na su nei tamaitia le levo tu o le tatu Samoa, o na tatu Samoa. Ai peo le i si wha mamonga wha peo le matua i si itia mawalunga le numero o talo sanga fo ilea mātua e tu ina tolu matanga luenga wa onga. Ia. I mana o ia o e whaia onga lato whanau i tono lato a inga. No inga le toi abelea onga ai whaia lato ha onga no winga o e mātua ia po ni sipo o tangata e whaia onga lato whanau i tono lato a inga. Masalo po le tulanga le sa iai na ua. Ia loka ua tunu ua. Loka lo le tunu ia ua pe ua masani fo alata mai tile. Ile nono fo ile fale maa onga mai ile fale. Fa mai o mai la sovalo te se maua. Tolu afe lua sa lau lua lima ia talo sanga ua. Ole matua tele a. Oka, toa tele a. Ia o telo fo ile langlango ina i la tu ie e nafa ma onga tono a inga. Ia. Ai mai se lava ia ai o kilani. Ia. No wingol tūlanga ese a. Tūlanga ia la yellow mana e. Talo el wha ma. O ma ua toa no whaltang taia o ngai luna a inga. Tui pe o no ufo i tua le no foi fatoanga ma whaia to la fumanua. E whaia la toa. Sa o lele. Ia ona o le whainga alwha mai ia le ua. Ia malisi meo vai atu i Beretania le ua tasi tangata o maleo mai le Omicron. Ia. Ai whainga le Omicron. Na, wasa wai luma ia mena e longlongo atu i pele atu no tato tui pui. Ia. Ia ona tata i misa velina toi 5 minute o na tale o le tasi. Wha amuta fo ile o le tato tualu o le tasi ono tesi ma tasi wha Ia malo whaftai lava le mafuta mai le taon le la se ia pa ia mal nei tai mo le aso malo lava lango e ala ila o tou tapua inga ia matatalo ia o alwhaiva fo il tato tautua i le nei fo iaso toi mau fo ile whaupoponga o le tato po kalame ia po o le tato tiu te masani il tau le to lai fitu i lunga le tasi ono tesi matasi whamo e o le whaawau pia tato tautua masani lunga le app, Facebook Live ia male YouTube i le nei aso se ia uliele i to lai lua. Taftai.
le launua. Ua la lau nei o le whanga I pau. Ua iloa ai e atatou mana. E sa ili malona I matua. E ai le siufofonga le launua. O le tai o le tole le nei. Walai o le tatou penei. Ia so e pongisa o mea umana whaingata. O nei tā sanga ua tatou au lia mai. I nei manui a ua tatou maua mai. Toi whaatala whātua le whaapoponga o talafou ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O whaalia Bernard Hickey o se tasi e whaiatus to senga e whaatatau mata upo ese. Pe ona iatus i aisona finangalo whaalia i le kaka newsletter. E whaapeo le talia ni usila mo le tamao ainga ona o le COVID-19 o se tasi o tali pitosile ona whaale tono i le lanolangi. Pe a foi le atili whaau popoi o na tala o le vao tangata mau o loa ma tangata mātitiva. Ma ua wha mau ai fo i le whaau nganga o tupe lau whaila fonga pe o na lipotia i le TV tasi. O wha atustusa ngā hiki e wha apea o polisi o sa tutongi e toi tino I tupe mo pisinisi o whia ngai matulanga whaingata o le wha mai. O le wha atupenga o tutongi o tangata whaingaluenga I sa wha asau ina I tupe lau whai pisinisi. O le sitia o tau a seta mawhale. Wa atili mau oloai I lātou e tele a lātou tupe, mai lata I le tasi le turiliona tā la. Na whaopopo I nai o lātou ta mau ainga, wa atili o umi laina o tangata I tutu I no whanga o lo tufa I nai pusa o tau mawha. Ma whisosoani mō taimi whaanati nati. Wa maafua na whaatuptele ina ta mau ainga o le au mau oloa, o no ulsilia ma le 5% le ua sitia I le tau fale I le lua tau sanga watua nai. Talo nā mata pipisi le wha mai, na tā ua fo I hiki, e wha apena tu inatu le malo se tupe 20 biliona tā lai pisinisi, ma I lātou e iei a seta, ma sa wha apopo ina lātou tau ngā tupe, ma I le wha 5 biliona tā la, I le tolu se lau se fuluiva biliona tā la, talo mai le tau sanga I lua fis fuluiva, sa wha alia le malo. O ana polisi mo le tamau ainga e whaatitaulia mo le wha mai o se tasi o mafuanga ua matua mawala loili whai numero o tangata e lea ini ngā luenga I lea tunu I le tolu te sima le whaapa sene I te tono masina e tolu e o mai a se tema pe ta ina sauno hiki o le whaafitauli o le lea I o se iloilonga pe o mo o mia pea episinisi se fesoa soani o le pipisia I o le delta na wa aiele te tongi atu le malo o le silia ma le 5 biliona tala mo le whaatupenga o totongi o tangata whainga luenga whaapopoilunga o le 10 biliona tala le sa totongi atu I le tausanga taluai. Ua whaititia le whai numero tamaitia o ngai sue I le NCEA sa whaia le suenga o le numera le mata laifai tutoa mo I lātou a wāni ngā luenga whaasaya nisi. Maolo pito silo na afiai I lātou I tutono a onga ia o whaatulanga ina o Lode Science Schools iso suenga se tasi le investo Victoria na mawai o le vao le tau sanga luafes fultolu ma le luafes fulwiva na whaititia le whai numero tamaiti I kolisi ea o awina le algebra ma le calculus I le NCEA level 1 ma le level 2 o le algebra e peo se whaitutoa mo le anga I atol tau mawhaingal tamaititi I le numera ma a lea I le tomai lea
e le mawhai e tamaiti o na amata la tau wa awa o ngā maululunga. I e whaalangolango i tō mai te tele mole numera po le matematika na ta awele saili linga e whaapea. Talwai o na le to i titi o whana ulo o awa awina, ma wha mai aina le algebra i le NCEA o le level tasi ma le lua, e ono wha i titi ai le lumanai o tamaitia o ngai New Zealand maua ni ngā luenga i mata upu wha asai e nisi. I whawhata New Zealand, e to o tasi le tangata ua maliu i Peritani e le swinga fōu le vairusi o le corona, le Omicron, pe ona whaalia le pālemia Boris Johnson i le asoana nafi. Ma o le tangata mua mole u whaalau loa i le lalulangi ua whaamaonia lona maliu i le Omicron, talona maua tangata i le Omicron i Peritani i le asolua sulfito Novema, na toe whaia i le pālemia ni to unga mamafa ma sa wha mamafa i fo i le tūlanga, o le ono le mawhai e tu i e lua na pui a pe te tālia le malosi o lea variant o le whaamai. E le i whaalia ni au i ilinga o le tangata ua maliu, pe ua mai ani o na tui pui. Pe i fo inisi o na ngase tō mau, a tono lo i inisi ua mali leo le Omicron. I si a tunu u peitai, e le i whaamau ni aina whaalawa i tele i whafuato Peritania, e tu sai ma ripoti. E to se lauma le tasi leo wha ingo tangata whauna whaamau ni le COVID-19 i le atunu i le asoana nafi. Sa ta ua le matanga luenga o seifua maloloina, e tu samal to ono sful tasi ila ato o lo tawhia i whale mai, ma le to o whai poto mo ngase ti ngā aina. E to o iwa sful fitu i Aukilani, to o tasi Bay of Plenty, to o tasi Taranaki, to o tasi Nelesoni ma Marlborough, ma le to o tasi Canterbury. E whaase lau valu sful tolu leo wha ingo o whale talawai, wofo i nātu lātou te whaatino ina soenga mo le vairusi, le wata o le antigen tests, o ni soenga e vave o na maua, le whaai unga. Na whailona matanga luenga a matatu i la solulu, o na maua le avanoa mo soenga o le vairusi, le rapid antigen testing, e o no mas tutongi tutono whale talawai, mo o tangata ile i whaia ni tui pui, e ta isfululua tau sanga le mātutua, ma le ta itolu māsin na malunga atu, o le awhiawa i whainga malanga, i le piliota o whainga malolonga. O lo ona nati la tau e yeito mai whaapitoa le te konolosi whaapea mpisinisi le lalulangi, e tau tau whiofile whainga tau whaamata o tele le lalulangi, o feso o ta inga wha te konolosi, lea e manatu le la le Soy New Zealand, o se ngai o inga o loo tūpu taho laola. O le wha ingo le vai asatalwaina wha alaulua i nai, e yei tūlanga i la matia i sepola kalameta o le Lock4j i whainga wha te konolosi. Le uwha amatalaina i wha pea, e mawhaia ni tangata, ona tatalaina wha asolutula whono masini komi piu ta isi. E sile atona whaingo fie ona la tau pule ina ni au nanga atoa, i e wha asoa i feso o ta inga i komi piu ta po le computer service, na i lo le taimi o watua nai. Ma o la tau tango fia wha amaumaunga, e mawhaiona la tau wha o ngaina e su e ini o la tau taui, mai e la tau e ona i a wha amaumaunga. Na ta ue Peter Membry, o se inisini e pol kalame komi piuta, o se tasi o wha awhitau li sao la tau wha anau ina i awane i tupu, ma o se tūlanga whaale tonu tele, o na ole ama whaia isi tangata o na whaia ni ngā yoinga. I lunga o masini, aile o se mana onga leo le tangata i ona le masini, e o lava i le la fonga o se emaili, e ma whaia le ngau na whaaleanga, ma sao i tutono pol kalame o komi piuta, ma ia au nanga fesa o ta inga whaate kono losi. E ta alonga, e te tau i tangata lakapi i ka lapu makolisi, o na iai ni ala tau whaamaoni ngō tui pui po vaccine passes. E mawhai ai ona ta alo i tau vanga amatatu le tau sanga a sau. O lea whaatonunga po o le polo a inga, na whaasila ina i le iuni lakapia New Zealand i le asoana nafi. I lalo le polo kalame whaatatia le maa loo ma ta alonga New Zealand. Mo le puipuinga mai le COVID-19, o whaatasinga i lalo o moli whaailoi le lanu mumu, e le mawhaiona whaongaina i le pasi mo tui puipui, mai whaatapula aina leo whainga o tangata, i le to luas 15, i lalo le lanu mumu, e le mawhaiona whaatino i ta alonga auta i to as 15, ona i le whaongaina i le pasi o tui puipui o le COVID, o se whaiunga ua langalango i nei uni whaitu malo e lua se 10 i le atunu, o nisi ta iala mo le COVID-19, o la whaalaulo a tole iuni la kapia New Zealand i le amatanga o tau sanga a sau, e au fieita alonga au laiti matama matene, e mai le 5 tau sanga nga i le ta isa tasi tau sanga le mātutua. Tala whauia mai le si ufongo le laumua, mo le nei vaenga o le awa uli.
Toi whaatala whātura mai moanga ma le whaafonga fo il tātua tunu nei fo ia so fau la sos fulfal neo le masino te sema ai usi mai al whaafonga o se whao poponga o tātua telefone sa moa. Ua whaamaunia mai el te whono le komiti o pui pui ngā whaavlawe tup whaafosei anga whili tō mai manoshem leo ma le whauru lunga le mtanga luenga le soifua maro loina le ausa Dr. Takia Naseri e tō tasi le tangata o le whainga malanga o le waalelele na malanga mei fiti le aso iwa o le masina nei. Ua whaamaunia o lo iai siama o le COVID-19 fulwiva. O le li ilus fulwhātau sanga le matua le na malanga ni Hawaii a ngai LA Amerika. Lele nei fiti, ma malanga whaatasi mai ma le au malanga le fiti i le aso iwa o le masina nei. Sau no le ausa? Tau no mai, le aso le tau no mai, e sa whai umana ko testi le valili. Na ele ia se sina na fale tono pe ele ia se test Maria e Gemina se positive test e negative uma test e na wata mai ya oro ana na fi da se fu ai shili ya tono mai test first day ya mto fai dole I mean tolu was sorry tolu was na fila suwa ya test ko dia test la le tasi le di case na dia ai se di telavo lu su fato sa ya le nai lo ai positive asa se nei so mai Hawaii na du le nga ia e sa wai fit ya le wo mai ni sa mo Ta ua leusa e ui ina ua whaamao niasia ma le whaamai o le COVID-19 fruiva i lea televou. Ai o lo iai se tūlanga e le whaapupule ina ailu tātua tunu. O na ua maea o na whaia uma o na tui pui pui. Mai lea i foi ni a aunga tinga ina o alia e mai ai. O le tūlanga la iai e positive langa test. Sa to sa idi au idi na ua mai tonu le isolation i tonu whaimai. Ya ma fa mauti noi la positive ele ai man ya un o fa e symptomatic o ma no si le ai se fever le ai ni a un fa pe ngare u lu pe vai vai intino o tua tu wa a to le ona tui na una fa ona tui ia na tui mine o la wai tono tato e solisi. Wale ngata i televou le to tasi sa ili lingal soi formalo loina, mol mauti no le saunga le mo le antinu umaisi vaeng o le pasese, na sauno ai le usa. Na tui mine o la wai tono tato e solisi. Ana na mai ton se va vai tu la fu fe contact tracing. Pasese ai tono valeli. Pa te tinga va pe le ro fitu sa ai. E fai tau rose i lua i lumatu, o rose i lua i tua mai, whape nai au tafa, pēa whape sa i tonu lehi. Nā nau sotai u mai mea lo iei pasi se nei mo rātou so. Ia ma whale tari mana o no iei, ai au tūranga le le iei. Ia e leo iei se me whapole wali nai. O no mana si pēa le ni au. Nā ho e whelwa ia. O mo na fai on tui pui pui. O nan mele le mai tonu isolate mai istangat. Ia ma wa ia. Na whamau nia mai whul tau whaleusa, o leisi toa se lau tolus fumal tonu le pase se o loo manuia uma, ai ele o mauti no mai le te mile nei, po le a tonu le tu ai ngā siama e whanau mai le COVID-19 fruiva, le ua whamau nia le televou. A o tālia le aso e lau wele whaai ungo le whaamasi nongo i la ue to lua, ia Joseph Lafaele ma Viliamu Tuinga Mala, o i la ue ina mōlia i mōlianga o le whaioni a wala tau whaase se, la te mauai tupe mai tangata, pei o na sila whio i la ue le ia i le malanga le na le tau no, na se i le malai valele le silia le to lua se fulo i la tau na fuafue malanga i ngaluenga whaamai teimi, sa tape nei na i la ue ia, pei tae e tau nuatu e le aise valele, mai le ai foi se whainga malanga na fuafua, mo le aso anga ia tunu i fafo. Pei tae o le aso ana nafi,
Wa toe whaase e toe le isi mata au poe le fionga le whaamasino i a whipulea i Amperosa Roma, i le whaamasino ngā wha ai tu malo. Ono se isi mōlia ngā wha au popo, wa toe mōlia e nei fo i la ua, le na ta ua i reporte leo, e ono se lau lima se fulta lana wha amalea i la wha ele matui ngā mala, se tasio tina mai lea fio anga o songi. E se fulma le tolu mōlia ngā le whaio au wana tau wha se, wa io ina nei e la ua e to lua, ma o lea na ta lia lea so e lau ina ai le wha ai unga, peitai, wa toe wha au popo atu fo i leisi mōlia ngā, e wha sanga i ai la ua. E tō tasi se ta mana malanga malona whalitua sa ili tōng fiti inti e lano por kalame le mano. Le ua wha mauni e mai al teitei whono le komite o pui pui ngō wha lawe lawe tu wha fosei, anga Philly Shem leo. E le i manuia sa ili ngā tōng fiti e lea ta maa malona whalitua, e na ua maliu le tina. Pei ta ina ta ue anga Philly. O le ta maa lea ua toe wha foisia neilo na maa losi, e na ua maua isia mo le wha mai o le COVID-19 fruiva, a o iai to tono intia. Peitai o lo tau mwhaile malo i se awala e toe whaafo i maiele ta mai Samoa. O no le whaafitau le poloko wa lele mawhai ngā malanga mai intia i Singapore, le e ui mai fiti, o lo tau fia matapunia le temile nei. Ta ua foe anga Philly, wa silia le tau sangatalu na poloko le ta mai intia, mai o lo ta lia le malo se teimi mua mua mawai se avanoa, e mawhai ona toe fo i meile anta mai Samoa, o le awha ia loa malele whaatuai. E ui no o le ua wha amaune mai o le ofisa le wa ai taua Samoa i Molinuu, e iai se a wha le ua ta amilo nei le Pasifika, pei tai le mai taua le ofisa, o le a le a wha i nai Samoa le ta avili ngā le a wha. Pei tai e ui o le tala fia mo le antanu, ai o lo wha amautu pia ma wha a waula pta inga, ma pui ngā masani le vai tau le nei o wha, ena ia utangia le antanu, le o lo tu ina mai pēr le ofisa le vai tau i ansa uma, a wala saunga le mua le antanu. Ai maise la vai tā penanga mono whanga sa une ia fianga o ti munga mamafa malolonga, ona o le ua iai tonu le antanu le vai tau a wha, e whai sina maa le ale. Sau nole sui ofisa sili o le vaenga o le vai tau, a wha ese Dr. Lutelu tau ave, o lo wha a wau pēr o na mata i tue le ofisa le vai tau talo le tau mo le antanu. Mai o lo whau tua ina i le mamalo le antanu. E asi matanga ia ne leitu lau i lunga o pengta whailangi a le ofisa o le vai tau, mo talo le tau mai lea teimi ma lea teimi, maa so tai tasi. O tātou tala whauia mai Samoa, manuel ni yaso le tātou watanu. Whasoi foia. Fia,
e whamalo atu ia i lau whafunga ia lau mai maonga mai foi. I le nefoi vaenga o le tatou Polokalame i le tautua sifonga lau mua. Ua 25 minute te aile i tu lai tasi. Ta foi le lua ia whaamuta foi le tatou tautua i longo le Facebook Live ma le YouTube. Ia alo manga lua tau lua tupea ma le usea Savelina whaawa wina le tautua. Savelina le wa mata o natu ua ia nai tatou whana wa onga. Wai nei tamaitia wai le fale ia a tau no fo i wa fetu na ifo i taimi o mātua wan e nei si mātua i le umala to ngadwenga. Befta mai alvas fo ia loa mai a ia nei tamaiti nei vai aso na isi tamaiti. Au nei whana fo i e tele lava i child care ma onga ama tai tele lava i tuwai lava na tu uona i fua i ngadwenga nei mātua. Sa o le lei. Awai le o toi tau ngofi te tongi no holiday Freelea Polokalame foi a vi whanau. E a vi whanau. Pe toi titi a se lau mon tupu tami titi to atasi le aso. Ko. Pe a wha pele mo moli, pe mo moli le fitu tai au ai piki le lima. E le afi afi. Ia, e le whai ngofie. Luna winga sawa le tutongi o le tamapol tina alu atoa ia ia. Ia whau popolo ia ma le tutongi ngolo mo kesi ia po le nofo mautongi. Ia wale ai ma se mea e mai maua a. Ia mai se le tau ngatao no whan no whamautongi nei vai taua. Si i lawa ilunga. Pe o loto anai mātua e tu unga ruenga ai no nofo malato whanau. Ia ono vaenga lea le tangata. Le peo Samoa a Savelina. Ia. E tatalu atua tele ia. Pui a inga fui au tawhai. E alu atua mai vai. Vai na o te ia. Mai vai mai tata mai tia leanga e. O leu te albatu o le te whaatau, te ala tuia pia la o whi aua e vai mai ta mai tia whamon. E vai te. Ai posta mai titi la i titi a. Ai ne ia e loka e leo pe atu una o ta mai tini whai. Nā la, sa o le lei. I o le se senga nā wa Samoa. Ia o le vai taimi fo i nei. Wa tā puni fo i whale o a inga wa. O whai fo i pā inga i Samoa a. E loka mai luma lau pā na lo watuai tonu loka mai lau pā wale wa tau le mau wala se mea nā o le vai mai whāna wane a inga se matu atu le pe au. Moni le. Ia, mā nei a le tau mawhai ngā stene i titi le maua e fo i a. Peisana polo keti na whai lea onga. Ai pe o le taimi nei, ia le ua pei ua umani lava o se pisi nisi ua matua pisi a. Le tala le na e au mai e nei tatala noa. Alta mai tai sifuru iwa tau sanga. E malanga mai i Cambodia. Ele i lewa na mai masiona ainga mai Cambodia o mai lua fesifulu. O i tolu tau sanga taluai. Le na amatali ai ona tango foilea pi whatai tai ona whaatauanga. Pini ti. Pini lau ti. Ia la tau ia la tu no. Amatan whaatau foilea le wa umai fuwa. Wale o male bloke te wa ave pisinisi. Wa pisia ya la a. A pena ista mai tai na moana le swafa. Na ina tena ngalanga lulu e faatasi. Tama fai mai le pisinisi. Ma na ia pele wa vai atu ana amata tu sala wa mola na ia lo na ia no mana ia le umale. Ma na ia tele ia o le afo i o le songa. Mana ia tele. Ia le tele na ngau si pisinisi taimel COVID. Ia le manu ia pisinisi a sia tupulanga talavo. Ia le ufa atasi lo awai ai fo i malona uso. Malona uso e fisosoani na pisinisi. Ma wai fo i la tau. Ia ma fo i la tupe malea. Lo mana i fo i. Mana ia tele ia la vaenga ia ave pasi i fea wai kato a. Mana ia le fai ungal pule nganu fai tu malo wai kato. Ave ia le bonesi ia tu sai lua se la wafeta la atoa le afo i le tupe au fai o bonesi. Le la ave fa soa anga i la to ave pasi ia no winga fa mai pe tu sama le afeta la le tupe mawai le. Tangata foilea. Ia, tangata la pasi foilea i full time. Le whainga luenga tō mau. Ia, o pei o lai whaata wela tō ngā luenga le na whai jaimina tāpuni ai le tō malo COVID. Ia. Mana ia awata fia. O ka sole. E malolo o matangata ia e whainga luenga. Ia nei ave pasi. Ia ia so malolo. Sa o lelei. Ia se vai le mana i o tau ia mana i o ponesi o koka e se tele o ponesi. Ta ia fetala. Ta ia fetala e fa foi no mira.
Ya. Tu sala le wata fa soanga tu fa soa ina fa tang fita fa so le fita le fita la pasile pola na Mana pola fa ye. Mana ia le pasi foi le fai lo na inga mala na fa mana yo na alo a. Ai o mau lava le tupe fa la tu Christmas ia. Ka e tongi fo ia vaenga fo ia taun fa mua. Iwe. Ia o le si vaenga Savelina ia o le suka voi man tua le foi sa tata la no foi vai asa le o te ai. I suka foi le na mai au tala fo le spina mawaini. Poni vai la au ona. Ia. Ia le wa matauna le vaenga foi le fie foi le baking. Nai na tai tu lau fa. Ia. Ia le wa sioki le tau su e la le suka ina. Ia o mantu. Ia mantu foi suka ena le fai fo ia fa ausi le niu fa ausi. No winga lai le o fai ngofi fo mo nei tangata ia tato wa ia le fai fa ausi ma kuka fa pena e. Ia man sempo. Tamale va tamana lava tamana in weli puti o vai luanga o le Christmas. Ia ona foi la le sa tue vala au lau fai nei so enga i pola le mea wale o le sa vala au e tue fa foi au fa leina tue ave tue fa tawa tu ale fa fana na tue fa foi le suka ile lo pola le mafuanga leina fai ma tue o ile i fa tau fa le lo ne o countdown le fa tawa le suka na ia ona ia tu langa o le sa le mo so fo malo loina mai le suka ena taimi nei ia ala ia no fo tai fo il tato atu wa rai taimi nei de tele fai a keke ta olele tele meso mali hen so fo malo loina na ia la vai foi Savelina ia vivi inga o le afio anga fale la tai Fofonga se io rupese ma fai loa o te lefa tu fua o se tana aya ona na fomala malama tangata masio na fa asino manga ole ai ngatawa andale matua moepo malona ai ngatoa fitu otama afio mai la ia o ngafa no so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tafaifa ala mai la ia I matau a sila mafa atatau ia ui mai ia mafaingata afionga e mamala ainga tawana se maia Tafa, ole aufia, ola utamalena, la uita faifa, I amapana wailoa, aisamoa, Samoa usile fa afofonga, se io pese mafa ailoa, te lefa tu o setana aya ona na fomala malama tangata masio na fa asino maga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu otama afio mai la ia o ngafa ua so o tino so o papa ai nga o tupu o papa ainga o tafaifa ala mai la ia I matau a sila mafa atatau ia ui mai ia mafaingata afionga e mamala ainga tawana se maia ai fa atapatafa ole aufia la uita faifa I amapana wai
Ia ana se ko fale moe ma fa fianga tu ua le masaninga fa awa toi pel tau tu al si fongo la mua mo toi sfuma le minute ona tale o le lua fa mo tai foi tatu tau tu Savelina se ia vato enta tolo fa anga nei tatu woe ma futa mai ia le tinai Erika ma oe o a pelu e nesi alo fatu po kala me a Hillary Oliver finga ia Sila ia soia ma le siva Manuelo asfa nau ma lesi Manuelo asoifua Amelia fa moana mai la tofu o le mafuta mai lungo tatou app ai Savelina pe ona fa no atu na wa stato talalata mai winga fo I cases po tangata fa maunia le yaso tu sai to valus ful tangata fo ia o fa maunia fo le yaso e tu sai male fa laulanga le tanga winga so fo maloloina valus ful tangata fo e mo mai tono New Zealand ia o le e to alua ia tangata fo ia I tono no fo fa no fo se tangata I tau no mai fafo a ole fo ila sa il fam talanga ile fam talanga o pepa fam talanga le tanga wengon so fo maloloina le li poti ai fa pea e yeni tangata io se au fainga lunga fo ise va lele o le wailo nei sala talata I se tangata u fa maonia ile Omicron pole Omicron variant I tono Australia ia o tangata whainga luenga la ia au waa ia na taunu o mai New Zealand I le pō na pō ia o lo wha anu fo isi ala I tono se whale fo ile wha anu fo isi tangata I se MIQ facility tu sai fo I matu unga o tangata I whainga luenga I lungo waa lele whiwa I wha wao malo ia pe o le tūlanga na ele I wha pia mai waisisi ua maua le Omicron I tono New Zealand a o tangata ia o waa ia whainga luenga waa lele o le sala talata I le na a fia I tono Australia. Yes, I tātou talia pia. Ai, o tu so tangata whaula I o maua, to lima sfutasi au Kilani, to lua sfutasi Waikato, to ofito I Bay of Plenty, ia man to tasi taupo. Ele I o mai asisi nei Wellington. Ia o tai au le tala I le poda le au Kilani. Ia, na tātou lua lo le ia ina. O tai au le silia ma le afe, lima se lau mo tupu ia tangata le la malanga mai fitu afi fitara afi fitu ia fatu e tangata I malanga le tangata I tu ua au Kilani e o bitonu ese ia male au whaingala na le la mai Wellington ia e pe o le lapta inga po o le fautuanga lava ia masani
A whaapea lawa te whaalongo ua le manuia, whaile test, pe whailau su engal vairusi. Ia ai alu se no whanga, scan le QR code pe le stala. Ia ma whailau tali puponi o whonga, ma lau vaccine pass whaali. Awane ingalo le vaccine pass. Awane ingalo. O le maali o le sifale o loa ia mātou, whale ainga ia mātou i porua, Savelina i le vai aso nei. Eina whamatala fo i le si tina e whaingal wengai. Nā watu le tangata, o le tangata nā watu e tausami ei. E la tua e whai le teine le tūru whai tutoa. Whaali le vaccine pass. Aita. Oi, zoni. Sauloa le ali i le i whafo. Spray uma ia. E spray fo ia le vadi. Spray paint. Oi, spray fo inga. Sauloa spray uma ia whafo or whale ainga. Oi, so. Uma na tango spray. Tango loa ia toi vidi a leo ia ngai ia. Oi, so. Tango toi vidi ai i whailan whase ai. Tanu mai leo. Tanu mai wale ises. Oi, so. O whai atu lau teine le whatu. Tanu siero se samo. Pela nei lua ala ile muso eta. Ai mana ia manatu le vaccine pass. Sa ole. A wat fa misa pe a Wa pe le tele na o le o isi tangata ia e fa pena fo ilai o i falsai o no lo fa ngale vaccine pass. E pe o le nei tangata la ia tele i fa ni tu i le se pasi ia po se fa maringa fo iloi ua mai atu i pui. Ia watu nei ia o la fo ia fi fa tau tu fo ia i fai au ma ia ai e tau fai e fai lo a fo ile tau sila fia o e kali se muli la vai i polo inga ia ma fa atu langanga fo ima tu la fo no le al malo ia tau fo ina muli tai e kali sia ia o ia tatou i tatou ofisa a Savelina wa le wa matalia fo i tatou. Ia ona scan tangata pe fa pe o mai i tatou ofisa. Sa o le talia ina fo i tangata fo i le ile o fai ile o isana vaccine pass. Na ma nei fo na toi fa amna to atu ia fai o ile fai lo tu ia ele ma fai na o mai tono tatou ofisa o no lo fa malu fo ile vaccine pass. Ia po le pasi ai lo ai i wa mai au tui pui. E tu sa foi pe o mana fai tui pui e lua Savelina. Ai ale ai a se vaccine pass e fa ali fa au ni ai o mai. I le tali ai na pe te sawa e fina mai o mana fai tui e lua. Ia e le tali ai na se longa e fa ali le. Pe o ta o nga foi le fa le foi le McDonald's Thailand ta ia. Ila sa Ia tu faali ma vaccine. E tā pā o malau pasi le ina ia i loa ua whai o tui. E mā nei man tua lau whala inga nei te tele. O le te sau whai e tele lo po ini tangata ia lela e te loa le te sau whai te mau ti loa. O mana whai tui pui o tangata i tono whala inga ia. Mana ia. Wha manatu pe alvaenga nā wa tele ia. E mai se fo ila i tūlanga ta alonga, na filen fa san lawa i le uni la kapia New Zealand. Ia. Tangata la kapi uma tama ma le tupa o li ima tuma i tai. O la ta uma lava la le ta alo i tono kalapu. Fa apea fo ila ma onga ia maulunga po o kolisi. Ia o tutau sanga le wa uma ia tui pui e lue fa onga le vaccine pass. Ona fo ila a fai ta alonga ia au ta ito asfulu lima. Mantua la kapi supa. Ia mantua le fa onga ina le pass. Ia ena ole eile tupe o eile numero fa tapula o tangata e iai. Pe lus fulu lima. Ia. Ia pole ioi. Po lima sfulu. Ona winga. Ai mantua lao o lao fa ingo au lakpia ta ito asfulu lima. Ia tolu sfulu tangata lai lunga o malai taimi na. Ia fa atasela ma officials po lenga au ta itasi. Ia luna winga wa o vatu no mera. Pe o le si fa po langa na le. Iuni la kapile sa fa ia it's tau na winga la nai fa nau e a fo i le la kapi ia it's tau ona faile toi pui te ua wa atu tau sanga le wale mfainta alo wai le ia mala to fo le ta alo tono kala isa au le ia mana ia te le famani nunga o le vaenga le Savelina e le fo i e tu le e fo i pe una ia e fo i tupulanga tala voa e le ia si tamititi lenta to fatala no nei tai fai ngā tui le aso sa le na pi sa titi e lava no na finangalo le tui ia ina wa tu so sana ngaluenga ia wale mfai na sue ala ia wa ia fo ia
ia le vaenga na o le form po le pepa le mai. It's tau wā na whaatumu, whaile tui. Ia le nana watu ia na nafi e whailon, o ila sosa e whailon tui mua. Mana ia tele, ia. O la wailoa wa tele a vaenga, e poloka mai ei. Ia, a whainga taina su el ngā luenga, ia. O samaiti leo, samaiti Nigeria. Ia we, masamai Nigeria ma Afrika. Ia. Ia, vai foi vivi inga la fio anga toa mua, ia mai a whaaiu Pettibone. Salam
e whamalo atu ia. Ua tu lata fo i si ua tatou tautua i le nei aso. Whamalo atu. Sabrina pea nei e te telinti mo i tai a outu. Foi lana. Lei, o le vaenga pito i lalo ato o Wellington ea, le motu i mātu le. O vai ato le e mamawhati munga e iei awala o tāponia o na o le watatafe vai. Ia i le vaenga pito i lalo o le motu le nei e tātou. Ia o le i le vaenga lea i tawhatafa o le malaiva le Wellington e. Ia le fofa apea wa onos full tolu ia whai ngā malanga ia i le vā. Whai ngā malanga i malaiva le Wellington e. O lea wa e o i whai le afors fululua ana nei. I le aulia nei. Ia wa tolo po fo i lea pe le wha taunu wina. Ia ona o le tūlanga wha le tonu o le tau. Ma le te tele o te munga. Pawa ia tu isi vaenga ia o Paraparaumu, ia wa tāpuni isi lato awala ia i le Kapiti Coast. Ia ona o le lolo vai o awala. Ia oi sole. O le ute vai fo i le mātou vai tawhele. Mātou vai tawhele o whea o le fo i o le Hart City River, Riverbank. O i le ua vai atua tāpuni ia fo i le pulenga anu o le Hart City. Ia po o le tu malona, ia le paka fo i nale Lena lolo vai e ta vale sai lena i Samaria nga lena alu stama o Jeffrey. O Jeffrey to filau foi fai. E alu e toso e se ta vale. Ia le foi lau te vato le o te ta puni fo i le pulenga no o alehat. Ia ona ua amatan si le magulunga le vai tafe la valea. Ia i le Heart River. Ia ona o timunga ia le lopeto ia fo Samaria nga lena toso ta vale on polokai. Taro fai asa velina le la moi por wala. E talo fai le man. Ia Savelina vai taimi foi nei fia foi ia tato ia pe amana ia mai aso e o ta fanga ma wat foi I telefon foi fai ngor vai aso ia. I foi si tamai titile fa pe sa malemo Ia. Ia mana foi vat fa fotuanga foi ia tato nana I tato fa na. Sa ole. Awale watu lata Christmas. E man so o taimi nei ale lei fo ia nai mato wai fifia e oi. E le va inga o tamaiti ne wa o tamaiti fo so le na o le sama I taimi ai se po ile va ai fo ile pe ia ai e se le va ve le tau vetu le tamaiti. E fiu fo e fai ai ia tala fai na ia matua o fai fa no lata Christmas. Na ia ole puipuinga lava ma le saunga le mui nei fo vai tau. Ia, ai ona tā taimi Savelina o toi 5 minute o talo li lua mana ia e whaista whato wha ia I lungo nei tato ngō ia ono mafuta mai. Ia, malo lava whaftai te le lava ia tu uto umalawa o lo mwhena mafuta mai le ngata I lungo le tato app ai whaapea fo I lungo le tato Facebook live ia malunga le YouTube malo lava whaftai le langolango e alai lo uto whaafonga mai. Ia maki mai fo ia uto so ta inga nei whaona po nei whai ona maua tuai al tato tautua ile nei fo ia sonua. Ia ai toi a mata fo il tato wha sala launga ile tai masani le to lai fito ile tai au a tai au ai taimi nei mai lava I lau whai ngā luenga le tai au nei lasa ia pa ia mai I ma ua nei male uso ia ana nei fo ia so ia whaaftai tele lava ia wha soifua ia manuia lava ngā luenga o tatoi o le nei aso. Yes,
sa o mea umana whaingata o nei tā sanga ua tato au lea mai I nei manui a ua tato maua mai Isa